Tameṭṭut tesɛa-d yiwen n mmi-s d awḥid ɛziz fell-as am tiṭ-is. Lemmi tḥuss iwweḍ lajel-is, tessuter deg urgaz-is ad tt-iɛahed ur isɛedda mmi-s lḥif deffir-s. Lemmi temmut iɛawed zzwaǧ d tayeḍ, ɣas akken iṭṭef deg lɛahd n tmezwarut, lameɛna tameṭṭut tis snat txulef. Amek i s-teḍra i ugujil-nni meskin, amek i yeqqel ɣer taggara? D aya ara tfehmem ma twalam la vidéo s lekmal-is. Tamɛayt neɣ tamacahut, bu twenza wureɣ. Azul fell-awen ayetma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Ad d-smektiɣ kan belli ḥkiɣ-d yiwet n tmacahut am ta deg les vidéos iɛeddan. Gar-asent akka kra n lxilaf, akken ttemxalafent tmucuha n Leqbayel deg temnaḍt ɣer tayeḍ. Ta wwiɣ-tt-id deg udlis n Mass Babu Muḥend, imi isemma Ddren wid i d-ttadren, ma d tamezwarut-nni, wwiɣ-tt-id deg udlis n Mass Buɛlam Ǧuhri, imi isemma Timucuha n Leqbayel. Amacahu, wi d-innan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d ɣef zik-nni asmi ttmeslayen leḥwal akked lḥiwan, llan iwaɣezniwen akked tteryulat. Dɣa imir tudert n umdan tewɛer mačči d kra. Ttneɛtaben nezzeh bac ad d-awin lqut i tudert-nsen, lixṣaṣ illa deg yal amkan. Maca am tura kra yellan yewjed iheyya. Ɣef waya qqaren wat zik deg lemtel, ceqqreɣ-ak a llaẓ awi-d kan yiwen wemṭiq. Ihi deg tegnit icban ta, yiwet n twacult sɛan-d aqcic izyen mačči d kra. Inewwer-it Rebbi am wayyur, udem-is d acebḥan, allen-is d timeqqranin d tiberkanin, ma d tawenza-s tecɛel am iṭij. D ayen i ǧǧan semman-as bu twenza wureɣ, ureɣ d ddheb. Akken kan i yebda ileḥḥu s lqewwa mi yettawi iman-is ɣer berra, yemma-s iṭṭef-itt waṭṭan. Aṭṭan-nni yettzid yettnernu fell-as deg wass ɣer wass. Mi twala lajel-is iqerreb-d ur tesɛi ara ṭṭmeɛ ad teḥlu, tendeh-as-d i urgaz-is. Tenna-yas: "Ay argaz, aql-i ɛaceɣ yid-k acḥal d aseggas, ma d tura d lawan ad nemfaraq. Ad iyi-tɛahdeḍ s Rebbi armi awḥid i d-sɛiɣ ur iɛedda fell-as lḥif deg tudert-ik." Argaz-is irra-yas-d, nni-as: "Ah, a tameṭṭut, ur sfilil ara ɣer wayen n diri. Ncallah ad teḥluḍ, ad teqqleḍ am zik. Ma d mmi-m ad d-yimɣur, ad s-tḥedreḍ i lferḥ-is am ass-a." Tin tenna-yas: "Aha kan, ala nekk d Rebbi i yeẓran d acu i yi-yuɣen. Efk-iyi kan lemɛahda a Rebbi ur teǧǧiḍ mmi ad iɛeddi fell-as lḥif." Argaz-is irra-yas-d, nni-as: "Ihi imi akka, ɛuhdeɣ-kem rniɣ Rebbi, mmi-m ur iɛedda fell-as lḥif deg tudert-iw." Ɛeddan akka kra wussan kan, tameṭṭut tewweḍ leɛfu n Rebbi. Yeggra-d imir urgaz iman-is akked uqcic d lṭufan ɣer yiri-s. Imir i yebda yettqelqil d uxxam n ddunit, iɛreq-as ccedd i uyeddid. Axxam mebla tameṭṭut ɣer ṭṭiɛ kan i iteddu. Awah, yufa d lekdeb. Iḥettem lḥal fell-as ad iɛawed zzwaǧ, ad d-yawi tameṭṭut ara s-iɛemren axxam. Ikker fell-as izweǧ, iwwi-d tameṭṭut, icreṭ fell-as ad terr arbib-is am mmi-s, ɣas ass azekka ad tesɛu tarwa ur tettferriq ara gar-asen. Tin imir tefka-yas lemɛahda Rebbi ar tili amzun d yemma-s, ar terr-it amzun d mmi-s. Dɣa akken i yella lḥal, asmi tedda ɣer uxxam-is, tbedd ɣer urbib-nni-ines tettṛebbi-t amzun d mmi-s. Tefka-yas leḥnana, tṛebba-t s lmeɛna. Xersum tbedd ɣur-s akken ilaq, d ayen i ǧǧan argaz-nni yekkes ɣef iman-is aɣbel ugujil. Lameɛna akken i iɛedda kra useggas kan akka mi tedda tmeṭṭut-nni, teǧǧa-d ula d nettat aqcic, tekkes-it teffer-it amzun d gma-s, yettemcabah ɣur-s swaswa amzun d snat n tmiqwa n waman. Dɣa ttuṛebban-d lwaḥi, ur yelli lfiraq gar-asen. Ma d argaz-nni, baba-tsen, ifṛeḥ d aya kan, arrac ttimɣuren-d, iɣeblan ulac. Ma d tameṭṭut-nni-ines beddunt keččment tismin, awah tufa d mmi-s ara yilin axir n werbib-is. D acu kan, imi tefka lemɛahda n Rebbi ur texdim lferq gar-asen, tuggad ad txalef. Xersum yakan imi mazal deg tudert n wergaz-is. Ihi ttɛeddayen iseggasen, arrac ttimɣuren, wwḍen d ilemẓiyen. Ṣṣifa, lqedd, tizmert d ayen ur yesɛi yiwen deg tezziwin-nsen, akken qqaren ur ten-icbi yiwen. Almi d yiwen wass, baba-tsen yuṭan iṭṭef-it wusu, isɛedda-d akken kra n wussan kan iwweḍ leɛfu Rebbi. Ih, tura tessufeɣ ticciwin, tufa abrid amek ara tefreq gar mmi-s akked urbib-is. Awah, meɛna ur ten-tɛeqqel ara aniwi d mmi-s aniwi d arbib-is. Akken i d-nenna deg tazwara, ifka-yasen-d Rebbi yiwet n ṣṣifa. Tuɣal imir ur ithenna ara lxaṭer-is. Ilaq ad taf ttawil amek ara teɛqel anwa d mmi-s. Amek ara texdem? Tekker truḥ ɣer umɣar azemni ad tesseqsi-t. Tenna-yas: "Anɛam a sidi, ɣur-i mmi d urbib-iw ur ttferriqeɣ ara wa gar-asen, ttemcabahen am snat tmiqwa deg waman. Aql-i tura usiɣ-d ɣur-k, bɣiɣ ad yi-d-tiniḍ amek ara xedmeɣ ad ɛeqleɣ aniwi d mmi, aniwi d arbib-iw." Amɣar azemni irra-yas-d, nni-as: "Wayi d ayen fessusen, d ayen isehlen." Nni-as: "Ruḥ zlu tayaziḍt, semtu-tt s lijeɣdan-nni, jmeɛ-iten deg kra iceṭṭiḍen. Tameddit mi ara d-qqlen deg lexla deg teksawt, akken ara d-ndehn i tsita-nsen qbel ad d-kecmen, in-asen: Ruḥet a tarwa ad tekksem arkasen-nwen ad tessirdem, d nekk ara iqqnen tisita-yi. Kemm imir mi ara tɛeddiḍ ad teqqneḍ tisita-nni, ddem-d ijeɣdan n tyaziḍt-nni teẓliḍ akken, semtuttel-iten i yicciw n yiwet deg tfunasin-nni tɛeyyḍeḍ. Ini-asen a tarwa teftek-iyi tfunast. Kemm imir ad tferrzeḍ, ma d mmi-m ad d-yazzel ḥafi, ma d arbib-im alma yelsa-d arkasen s wamek ara d-yas. Mi ara d-yas imir mmi-m, ɛelleq-as yiwet n tmenguct deg yiwen umeẓẓuɣ, s wakken ara tɛeqqleḍ dima. Tuɣal-d tmeṭṭut s axxam, tettraǧu tarwa-s aweqt ara d-qqlen deg teksawt. Akken kan i tesli ṣṣut-nsen deffir tewwurt merra tteddun ad kecmen, tin tekker fell-as. Tuɣ teẓla tayaziḍt tekkes-d ijeɣdan-nni s tjemɛit-ten. Tuzzel temmuger-iten ɣer tewwurt, tenna-yasen lɛeslama-nwen a tarwa. Ruḥet ad tekksem arkasen-nwen ad tessirdem iṭarren-nwen, ma d tisita neɣ tifunasin d nekk ara tent-iqqnen ass-a. Tedda-d tsita-nni alma d addaynin, tekkes-d imir ijeɣdan-nni n tyaziḍt, tessemtuttel-as-ten i wacciwen n yiwet n tfunasin deg-sent. Taswiɛt kan tṣaḥ, tɛeyyeḍ: A tarwa teftek-iyi tfunast! A tarwa teftek-iyi tfunast! Mmi-s-nni yettarew akken deg tɛebbuḍt-is ata yaxeyyes-d swaswa akken i s-d-inna umɣar azemni, yuzzel-d ḥafi. Yemma-s imir s temɣawla tger ɣer tmenguct teddem-itt-id tɛelleq-as-tt deg yiwen umeẓẓuɣ. Deg wass-n d asawen teɛqel imir anwa i d mmi-s. Akka tura tufa amek ara tferreq wagar-asen. Tuɣal tmeṭṭut tettḥizi-yas lmakla lɛali i mmi-s asmi ara ffɣen ad ṭwin ad ksen lmal. Ma d mmi-s teggar-as aɣrum n yirden d aḥmayan ɣer usyers-is. Ma d arbib-is tettak-as aɣrum d aquran ugercal neɣ unexxal. Yal ass akken i sen-txeddem. Iḥun Rebbi mmi-s n tmeṭṭut-nni ur yelli ara d amedɣul. Dima mi ara awḍen ɣer lexla beṭṭun lmakla-nni f sin, am uɣrum n yirden lɛali i s-tefka yemma-s, am uɣrum n ugercal neɣ unexxal i s-tefka gma-s. Lameɛna bu twenza-nni n wureɣ irra lwelha, iɣaḍ-it lḥal mi tɛelli yemma-s lḥif tferreq wagar-asen. Lemmi d yiwen wass mi wwḍen waytmaten-agi ɣer lexla deg-sen, bu twenza-nni n wureɣ inna-yas i gma-s. Inna-yas: Nniɣ-ak a gma, iyya ad nṭeyyer iɣerman-agi ɣer tala ad nẓer aniwa ara izedren deg-sen, ma d aɣrum-iw neɣ d aɣrum-inek. Ma d gma-s-nni iqqim iwhem, ur ifhim ara acuɣer. Inna-yas: Acuɣer a gma? Irra-yas-d bu twenza-nni n wureɣ. Inna-yas: Win umi yezder weɣrum-is deg waman, akken i yezder deg wul n yemma-s. Ma d win imi d-yufrar, akken daɣen i d-yufrar deg wul n yemma-s. Gma-s-nni irra-yas-d. Inna-yas: Ah a gma, ttxil-k ur tt-ttqasas ara. Ɣas yemma texdem lḥif tferreq wagar-aneɣ, meɛna mi ara d-naweḍ ɣer lexla yak lwaḥi ntett ayen aɣ-d-tefka. Twalaḍ yeg leɛmert ur ččiɣ iman-iw, ayen illan nbeṭṭu-t d azgen. Mi d-wwḍen ɣer tala, bu twenza-nni n wureɣ iṭṭef deg wawal-is, inna-yas: Dayen, nniɣ-ak ass-a ilaq ad s-nebru i weɣrum-nneɣ ɣer waman-agi, ilaq ad nwali. Ihi bran i yiɣerman-nsen ɣer waman, tuɣ iban lḥal amek. Aɣrum n bu twenza-nni n wureɣ, imi ugercal neɣ unexxal d afsusan d axfifan yufrar-d ɣef waman. Ma d aɣrum n gma-s, imi n yirden d aẓayan yezder ɣer lqaɛ. Inna-yas: Twalaḍ a gma, akken i yezder uɣrum-inna-inek deg waman, akken i tzedreḍ deg wul n yemma-k. Ma d nekki, ufrareɣ-d ɣef wul-is akken i d-yufrar uɣrum-iw ɣef waman. Ihi nekk a gma tura dayen ad ruḥeɣ. Gma-s-nni rwaḥ-lel deg-s ad iqqim igguma, dayen inna-tt-id s tidet. Inna-yas: Ala rrwaḥ ara ruḥeɣ. Aql-in atan ad ẓẓuɣ sin igeṭman neɣ sin ixulaf n ṛṛemman deffir uxxam, kečč i ttɛedday ɣur-sen sfiqid-asen. Ma yella tufiḍ-ten zegzawit, ḥṣu belli mazal-iyi ddreɣ. Ma yella tufiḍ-ten qquren, ḥṣu belli dayen mmuteɣ. Iṭṭef abrid-is iruḥ, am netta am gma-s ḥeznen, mačči drus. Meɛna imi akka i d-tusa teswiɛt, ur yuksan yiwen i t-yuɣen. Iṭṭef abrid-is iteddu, ileḥḥu, iǧǧa lḥif n tmeṭṭut n baba-s deffir-s, issaram ad tbeddel fell-as teswiɛt ɣer zdat. D acu kan, lɣayb deg ufus n Ṛebbi, yiwen ur yeẓri d acu i d-iteddun. Iteddu, ileḥḥu, iteddu, armi yewweḍ ɣer yiwen n leɛzib d ameqqran. Yufa dinna yiwen umeksa yesɛa taqeṭɛit n wulli annect-ilatt, d leɛǧeb akken yixfawen n lmal. Lameɛna iceyyeɛ-as-d Ṛebbi yiwen n wuccen d ameqqran d amcum, itett-as ulli-ines yiwen yiwen, ur s-zmiren yeqjan-is, ur t-ittwali mi ara d-yas. D lewhayem, d ayen ur ittamen umdan. Acḥal d abrid ittɛassa, lameɛna ur d-ittawi ara s lexber alamma yewwi-yas yiwen n yixef, ikerri neɣ tixsi, alamma d ayen kan yufa-t issufeɣ ṛṛuḥ. Ihi ɣef annect-a i s-d-icetki umeksa-nni i bu twenza n wureɣ d acu i t-yuɣen. Inna-yas: Awah, ay tenɣeḍ uccen-ayi, ɛuhdeɣ kan ma fkiɣ-ak-d yiwet n texsi. Bu twenza n wureɣ irra-yas-d. Inna-yas: Kkes aɣbel, wayi d ayen isehlen. Dɣa bu twenza n wureɣ ifka-yas-d Ṛebbi tizmert d tfekka annect-ilatt, irna xfif uqerruy-is, iḥrec ifhem deg yinni. Ihi azekka-ya tameddit mi d-rran lmal s axxam, ččan imensi, qqimen qeṣṣren akka kra n cwiṭ, ssin akken kecmen ɣer wusu ad ṭṭsen. Meɛna bu twenza n wureɣ ur iṭṭis ara. Akka i yensa yettraǧu uccen-nni lweqt ara d-yaweḍ ad d-isteqsi ɣer lmal-nni. Werḍin neɣ taswiɛt kan isla-d i wulli-nni inferfeɛ isbeɛbuɛ. Bab n lmal-nni yesxerxur iwwi-t yiṭes, ma d netta ifaq belli d uccen-nni d-iwwḍen. Iẓra-t-id mi d-iteddu f lebɛid s wallen-is akken ceɛɛlent. Kra, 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 iddem-d yiwen uqezzul neɣ yiwen uɛeẓẓay annect-ilat, iffer-as deg yiwet n teɣmert zdat lmal-nni. Iǧǧa-t kan lammi d-iqerreb ɣur-s, ixdeɛ-it-id, ifka-yas yiwet n tiyita annect-ilat s uɛeẓẓay ɣer uqerruy, din din i yeɣli ɣer lqaɛa, iberrek issalqef lammi issufeɣ ṛṛuḥ. Iqqel imir ɣer wusu ikemmel iṭṭes-is. Lammi d taṣebḥit n wazekka-ya, mi d-ukin, mi d-kkren, ufan-d uccen annect utebbiw iẓẓel deg tlemmast n wawnes n wexxam. Bab n wexxam-nni imir ifreḥ, mačči drus, isnemmer bu twenza n wureɣ, iɛreḍ-it imir ččan tanalt. Bu twenza n wureɣ inna-yas i umeksa-nni, inna-yas: "Yak tura aɣbel-ik yekkes, ihi nekk tura d lawan ad kkreɣ ad ruḥeɣ." Irra-yas-d umeksa-nni, inna-yas: "Teqqimeḍ ad nexdem ad necrek lwaḥi. Lxir illa, tamurt tella, ayɣer ara truḥeḍ?" Irra-yas-d bu twenza n wureɣ, inna-yas: "Tura aɣbel-ik ikkes, nekk ad ruḥeɣ." Inna-yas umeksa-nni: "Ihi fren-d tixsi i k-ihwan awi-tt." Inna-yas: "Anef-as ar d-zziɣ ad d-qqleɣ." Iruḥ, ileḥḥu, ileḥḥu, iteddu, armi yewweḍ ɣer yiwen umkan, d azaɣar neɣ d luṭa annect-ilat d tameqqrant, bab-is ittṛebbi dinna tisita neɣ tifunasin. Dɣa ddunit Ṛebbi wessiɛet, tisita rennun-tt-id kan fettint. D acu kan, illa yiwen n yizem deg temnaḍt-nni, deg sya ɣer da kan ad d-iɛeddi ad s-yawi yiwet n tfunast. Ma d tiyiḍ-nni ad tent-isserwet akk, ad tent-isseddac, tayeḍ teɣli, tayeḍ ad terreẓ, yal yiwet amek. Ulac d acu s-ixdim ara, meɛna igguma ad t-ineɣ. Ihi bu twenza n wureɣ-ayi yerza-d ɣur-s ass-nni, isserḥeb s-yes, iɛreḍ-it ɣer imensi. Xerṣum iḍ kamel nutni d tameslayt, wa yeḥka-d i wayeḍ iɣeblan-is. Iɛedda inna-yas bab n tmurt-nni i bu twenza n wureɣ, inna-yas: "Awah, telliḍ ay tenɣeḍ izem-ayi, ay tekkseḍ aɣbel-is, ad k-fkeɣ tafunast." Irra-yas-d bu twenza n wureɣ, inna-yas: "Kkes aɣbel. Izem-ayi, ḥseb-it deg tura dayen yemmut. D tamsalt n kra n wussan kan." Iqqim imir ittɛassa-t ass d yiḍ. Lammi d tameddit yiwen wass, d lawan ad iɣli yiṭij, ameksa inehher-d tisita-ines ad yuɣal axxam. Taswiɛt kan iwlalef-d yizem-nni iṭṭafar-itent-id. Iǧǧa-t almi yeyra ɣer yiwet n tfunast kan win ickent-t zzi-s, iwet-it s uɛbar, iṭelq-it, ixbeṭ-it din i yemmut. Lammi d taṣebḥit n wazekka-ya, ikker-d ad iruḥ. Iluɛa-t-id bab lmal-nni. Ini-as: "Akka ɛad i tekkseḍ aɣbel ameqqran, ɛeddi fren, xtir tafunast i k-yehwan, awi-tt." Win inna-yas: "Anef-as ar d-zziɣ, ar d-uɣaleɣ." Iruḥ ikemmel abrid-is. Ilḥa, idda, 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 yal amkan d acu i yettmagar. Imlal d bu tɣeṭṭen akken, bu tegmarin akken. S kra wayen iɛedda d win i yemlal ad s-d-issuter deg-s lemɛawna, imi bu twenza n wureɣ d amdan illan iǧhed, izmer nezzeh nezzeh, irna yeḥrec aṭas. Lḥaṣun d kra win imlal i yemmuger issuter-d deg-s lemɛawna, iɛawen-it, ikkes-as aɣbel i t-iḍurren. Ɣer taggara, iwweḍ ɣer yiwet n tala deg yiwet n taddart, yufa dinna taqcict tettru, zdat-s aṭebsi n seksu. Ikker isteqsa-tt, inna-yas: "D acu-kem a lxelq-agi, d acu i kem-yuɣen?" Tin terra-yas-d, tenna-yas: "Tella yiwet n tlefsa deg tala-yini tesɛa sebɛa iqerruyen. Yal aseggas ad s-nefk taqcict d asfel, ad s-nernu aṭebsi n seksu, ma ulac ad ɣ-teḥbes aman. Ass-ayi d nnuba-w nekki, d ddala-w, atan usiɣ-d ad yi-tečč." Bu twenza n wureɣ-nni inna-yas: "D aya kan? Ihi kkes aɣbel, wayi d ayen isehlen. Awi-d akka i d aɣ-d-taṭebsi-nni n seksu ad t-ččeɣ nekki, ssin akkin ur kem-ikcim ara unezgum." Tefka-yas-t-id, ičča-t, inna-yas: "Nekk aql-i tura ad ṭṭseɣ kra n ciṭṭuḥ, meɛna mi ara tesleḍ i tlefsa-nni tesbeqbuq kan deg waman, saki-yi-d, sker-iyi-d deg yiṭes." Iɣli-yasent imir s yiṭes, imi acḥal aya netta d tikli iɛya nezzeh. Isɛedda-d kra n tnafa. Werḍin kan akka tebda tlefsa-nni tettali-d, aman bdan sbeqbuqen, taqcict-nni iffeɣ-itt leɛqel, terwel deffir bu twenza-nni n wureɣ, terra-tt i imeṭṭi. Tuggad ur s-iqqim kra. Taswiɛt kan teɣli-d tiqqit imeṭṭi-ines ɣef lḥenk n bu twenza n wureɣ. Win imir idduqqes innexṭaf, yuki-d deg yiṭes amzun iffeɣ-it leɛqel. Inna-yas: "Ad kem-ixdeɛ Rebbi, tilaq tečča-kem teyliḍ yes-i. Iḥun Rebbi ur ɛad ur teffiɣ s lekmal-is." Iddem-d imir ssif neɣ asekkin, ibedd-d deg umkan iwulmen amek ara tt-id-iẓer akken iwata. Ciṭṭuḥ kan akka tessufeɣ-d aqerruy-is amezwaru, amzun d azrem d ameqqran, tesɛa ccuca deg ujeḥlum-is neɣ deg uzeḥḥaf-is alma d aqerruy-is, terna tesɛa sin wacciwen d iqeṭɛanen am lemwas. Win imir irfed ssif-is-nni i uqerruy-is, iwet-att s yiwet n tiyita kan, izem-as-t-id am tkermust. Taswiɛt kan tessuli-d aqerruy nnaṭnin, tenna-yas: "Mačči d win i d aqerruy-iw." Ula d netta daɣen issen amek ara s-d-irr, inna-yas: "Ula d nekk mačči d win i d lǧehd-iw." Irfed daɣen ssif-is, ifka-yas yiwet n tiyita, izem-as-t-id, terna tessuli-d daɣen wayeḍ, igzem-as-t-id. Akken, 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 almi d aqerruy aneggaru. Tenna-yas: "Ha-t-aya d wayi d aqerruy-iw." Iwesseɛ fell-as imir, iwet-as wayen illan deg-s, inna-yas: "Ha-t-aya d wayi d lǧehd-iw." Dɣa tiyita tamezwarut kan ibṭa-yas aqerruy-is f sin. Irna-yas tiyita tis snat, izdem-as-tt-id ɣef wansa qqlent tuyat-is, teɣli-d imir tfekka-s ɣer lqaɛa akken d agerrum. Deg wass-nni kfan iseflan n lerwaḥ ɣef wat taddart. Ma d taqcict-nni tuzzel ɣer uxxam, tɛawed anda ara tessers lferḥ-is. Tettazzal kan tettɛeyyiḍ, teqqar-as: "Talefsa temmut! Talefsa temmut!" Iffeɣ-d baba-s, immuger-itt-id ɣer tewwurt, ittɣil d tarewla i s-terwel. Nni-as: "Acuɣer a yelli trewleḍ?" Dɣa lɣaci slan-d akk i yisuɣan-nni neɣ i leɛyaḍ n teqcict-nni, uzzlen-d merra, zzin-as-d ɣer tewwurt-nsen, steqsayen-tt ma d tidet temmut tlefsa-nni. Lmi i sen-tenna d argaz i tt-inɣan, steqsayen-tt amek iga-t wergaz ay yessawḍen inɣa-tt, am wakken ur uminen ara. Tenna-yasen: "Ma d talefsa d tidet temmut, ma la d win i t-inɣan ǧǧiɣ-t atan din deg tala." Ruḥen hwan neɣ ṣubben ɣer din ɣer tala, ufan dinna yiwen wergaz deg wasmi d-cfan ur t-ẓrin. Wehmen d acu d lqedd-nni, d acu d ṣṣifa-nni, d acu d tizmert-nni i s-ifka Rebbi. Ufan-t izdew neɣ isenned ɣer ttejra yellan din zdat tala, sebɛa iqerray n tnefsa akked umeslux-is deg lqaɛa. At taddart-nni qqimen wehmen, ttɣilen amzun d targit, ur uminen ara ad yili urgaz ara issiwḍen ad ineɣ tanefsa i sen-ittawin yal aseggas yiwet deg teqcicin-nsen. Iɛedda imir baba-s n teqcict-nni, dɣa d netta akk i d amerkanti deg taddart-nni, isteqsa bu twenza-nni uwraɣ d acu i t-id-iwwin ɣer taddart-nsen. Dɣa win imir yemla-yas-d akk d acu iḍran yid-s, deg tazwara almi d taggara, deg temẓi-ines almi d ass-nni. Nni-as: "Ihi imi tekkseḍ fell-aɣ lhemm n tlefsa, terniḍ tsellkeḍ-d yelli deg lmut, qqim ihi ad tiliḍ da ɣur-neɣ deg taddart. Ad tzedɣeḍ ɣur-i, ad rnuɣ ad k-fkeɣ illa i tsellkeḍ akka deg lmut ad taɣeḍ, ma tebɣiḍ, ma yebɣa Rebbi." Bu twenza uwraɣ imir iqbel, imken issawḍ ɣer wayen fac ittnadi. Ɛellen imir tameɣra deg taddart annect-ilatt, lferḥ ɣef berdayen, ɣef zzwaǧ n teqcict i d-yuɣalen deg lmut nettat akked bu twenza uwraɣ, akked tnefsa immuten thennan deg-s at taddart. Dɣa tameɣra-nni d ayen ur d-nelli uqbel, tgerrez mačči d kra. Lḥaṣun akken tɛedda tmeɣra s kra n wussan kan, bu twenza uwraɣ ifka-yas uṭeggal-is aɛudiw, tamekḥelt, kra n wayen ilaqen, yerna yessken-as akk tamurt-is d imukan d wanda ara yettṣeyyiḍ. Nni-as: "Ɣur-k tura ay aṭeggal, ṣeyyed-d akk deg imudaɣ-ihinna neɣ deg leɣwab-ihinna, ala amadaɣ-ihin neɣ lɣab-ihin ur d-tettṣeyyiḍ ara deg-s." Lḥaṣun iɛac yid-sen am sseɛd Rebbi, ixeddem, ittṣeyyiḍ, gerrzen akk lecɣal. Ssin akkin d asawen, segmi yesṭuqqet ṣṣyada deg teẓgi-nni neɣ deg imudaɣ-nni i s-issken akken uṭeggal-is, ifrax, iwtal, d kra yellan iɣersiwen i d-ittṣeyyiḍ, regglen merra ɣer teẓgi-nni ɣef wacu i t-iweṣṣa akken uṭeggal-is ur tt-ikeččem ara. Lammi d yiwen wass tameddit, qqimen-d akka ad ččen imensi, iɛedda inna-yas uṭeggal-is. Inna-yas: "Amek ay aṭeggal, taggara-yi nectaq aksum n tsekrin, acḥal aya ur teṭṭifeḍ tasekkurt?" Bu twenza uwraɣ iḥulfa, iḥuss am akken d tamɛayrit i t-id-iɛuyer uṭeggal-is, iɛedda irra-yas-d. Inna-yas: "D tidet, ussan-ayi txuṣṣ ṣṣyada, axaṭer iɣersiwen merra regglen ɣer umadaɣ-nni ɣef wacu i tweṣṣaḍ akken ur t-keččmeɣ ara." Iɛzem-d deg wul-is kan, issusem ur d-inni ara. Inna-yas: "Wellah alu d azekka alma kecmeɣ umadaɣ-nni, ayen ibɣu Rebbi efk-it-id." Ihi almi d taṣebḥit n wazekka-ya, akken i yuɣ tanumi, ikker-d kan irra uɛudiw-is, iberdeɛ-it-id, ibegges-as, iserreḥ-as i uqjun, iddem tamekḥelt-is, iruḥ qbala ɣer umadaɣ-nni n lḥif. Dɣa mi yewweḍ, yufa-tt teččur d iɣersiwen, teččur d ṣṣyada mačči d kra. Ifrax, tisekrin, arruyen, iwtal, kra yellan. A ddunit Rebbi anda tlebbu d iɣersiwen. Lḥaṣun segmi yewweḍ netta d tiyita, iwwi-t ccuq-nni n ṣṣyada, ikkat kan idham ay ɣer zdat, widak regglen netta yeṭṭafar-iten. Akken akken ur d-iwwi ara s lexber i yiman-is lammi d-imlal udem ɣer wudem netta d tteryel. Ibedd imir iɛewweq amek ara ixdem. Ur izmir ad yaẓ neɣ ad iqeddem ɣer zdat, ur izmir ad iqqel ɣer deffir. Tteryel-nni ur s-tefki ara akk lweqt amek ara ixemmem i sslak-is. Teẓdem imir fell-as, ur d-iwwi ara s lexber almi d-yufa iman-is ittwaqqen am ufrux. Nni-as: "Ha, iṭṭef-ik ufus-iw tura. Ulac amdan ara d-ikecmen ɣer da ad iffeɣ." Bu twenza uwraɣ imi yeẓra dayen ulac sslak, irra-yas-d. Inna-yas: "Tura učči ḥṣiɣ ay teččeḍ." Nni-as: "Meɛna ttxil-m sebleɛ-iyi f yiwet n tikkelt kan ur yetteffeẓ ara." Tin tettaḍ-tt-id, tenna-yas: "Ha ha ha, dɣa akken ara yi-teččareḍ taɛebbuḍt-iw." Tkemmec-it-id kan s ifassen-is, tessebleɛ-it ɣef yiwet n tleqqimt. Tameddit n wass, at wexxam rujan, rujan, ur d-iqqil ara. At taddart ffɣen merra ad nadin fell-as. Nnan-as: "Wissen ahat iɣli deg lexla." Nudan, nudan, qellben, ulac, ur t-ufin ara. Armi d azekka-ya, iwweḍ-asen lexber sɣur kra iṣeyyaḍen, nnan-asen: "Nwala-t mi yekcem ɣer umadaɣ-nni n tteryel." Ihi mi d-slan i waya, yekfa unadi, ḥebsen aqelleb fell-as. Meḥsub qeṭɛen layas dayen ur d-ittuɣal ara, imi ulac win ikecmen ɣer din iqqel-d. Ad nuɣal tura almi d gma-s-nni i yeǧǧa akken deg tmurt n baba-s d jeddi-s. Dɣa ussan-nni kan iwwi-t-id Ṛebbi, iqqel-d deg lexla, inehheṛ-d lmal axxam. Uqbel ad ikcem, irra iweṭman-nni n ṛemman iẓẓa akken deffir wexxam, ibɣa ad sen-isfiqed, ad sen-issejbu amek i sen-teḍra. Anagar i d-ires usekkud-is fell-asen kan win teṭṭef-it tawla, yufa-ten qquren. Iger imir lmal-is axxam, iruḥ ɣer yemma-s, inna-yas, inna-yas: "A yemma, nekk ad ruḥeɣ, illa kra i yeḍran d gma." Yemma-s ur tebɣi ara. Tenna-yas: "Ah, a mmi, tura nekk meqqreɣ ur zmireɣ, ad truḥeḍ ad yi-teǧǧeḍ, d wayi d lxir ara yi-terreḍ." Irra-yas-d mmi-s, inna-yas: "Awah, ilaq ad ruḥeɣ ad nadiɣ ɣef gma, ama yedder ama yemmut, ilaq ad t-id-afeɣ." Ɣas akken ur tebɣi ara ad iruḥ, tekker theyya-yas-d aɛwin, meɛna ul-is d ameḥzun. Mmi-s awḥid i tesɛa, iruḥ iǧǧa-tt-id ɣer ccib n leɛmer-is. Ihi azekka-yas ṣṣbeḥ tafejrit, ikker-d iddem aɛwin-is, irra ɣer yemma-s, issuden-as aqerruy-is. Inna-yas: "A yemma, ma ɣezzif leɛmer ad nuɣal di sin." Lḥaṣun ɣef wudem-is iban-d leḥzen mačči d kra. Iǧǧa-d yemma-s iman-is ɣer deffir, iruḥ. Iteddu, ileḥḥu, ileḥḥu, armi yewweḍ ɣer leɛzib-nni anda i yella akken umeksa-nni n wulli. Anagar i t-id-iẓer umeksa-nni, ittɣil d bu twenza-nni n wureɣ i s-d-inɣan akken uccen, axaṭer ttemcabahen nezzeh deg ṣṣifa. Inna-yas: "A bu twenza n wureɣ, ɛeddi ɣer texsi-inek, atan terbeḥ, tefti-d f acḥal." Win imir ifhem-it, iɛlem belli d amur n gma-s. Inna-yas: "Anef-as ar d-uɣaleɣ." Dɣa deg wul-is ifreḥ. Inna-yas: "A rrbeḥ-iw, a ziɣ ssa-yi i iɛedda gma." Ikemmel abrid-is. Idda, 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 ilḥa, armi d-iwweḍ daɣen zdat umeksa-nni n bu tsita, bu tfunasin, iẓra-t-id kan ittɣil d bu twenza-nni n wureɣ, yuzzel-d ɣur-s, iger-as-d iɣallen. Inna-yas: "A bu twenza n wureɣ, ɛeddi ɣer tfunast-ik, atan tefti, tesserbeḥ acḥal." Win daɣen inna-yas: "Anef-as ar d-zziɣ." Deg wul-is ifreḥ, inna-yas: "A rrbeḥ-iw, a ziɣ ssa-yi i iɛedda gma." Xersum iṭfer-itt kan akken, s kra n umkan ansi iɛedda yufa later n gma-s, bu tɣeṭṭen akken i s-d-inna, bu tgemarin kifkif, armi yewweḍ ɣer taddart uṭeggal n gma-s. Amezwaru i t-id-iẓran yuzzel ad issiweḍ lexber i taddart uṭeggal-is. Inna-yasen: "Atan bu twenza n wureɣ yuɣal-d." Nutni ttɣilen akk d netta, d yiwet n ṣṣifa. Medden imir uzzlen merra ɣur-s. Tamezwarut, mi fehmen belli d netta i d-iqqlen, tis snat bɣan ad ẓren amek i d-yuɣal deg umadaɣ n Tteryel, ẓran ulac wi ikecmen ɣer dinna yeffeɣ-d idder. Dɣa sreḥben s-yes akken ilaq, irna ferḥen s-yes nezzeh nezzeh. Ur ttun ara lxir-is asmi i ten-d-isellek deg at lefsa-nni n talist-nni ttawin tiqcicin-nsen yal aseggas. Ttmeslayen akk imir yid-s, sseqsayen-t, nnan-as: "Seg wasmi i tkecmeḍ deg umadaɣ-nni n Tteryel, nettɣil dayen ur d-tetteqqaleḍ ara." Ifhem imir belli gma-s ikcem ɣer umadaɣ imi qqaren at taddart-nni amadaɣ n Tteryel, seg wass-nni ur d-izzi ur d-iqqil. Lḥaṣun, iddukel-d akk lɣaci ɣer uxxam uṭeggal-is, iḥka-yasen-d zeɛma zeɛma amek i yekcem ɣer umadaɣ-nni n Tteryel, amek i d-iffeɣ, wwin-t-id akken iḍ kamel ur qmicen s wallen-nsen. Nnan-as: "Ula d aɛudiw-ik, uccayen-ik, lbizan-ik, ḥeznen akk fell-ak. Seg wasmi truḥeḍ, nutni mmuɣebnen." Uccayen, yiwen uccay, d aqjun n ṣṣyada, nekni deg temnaḍt-nneɣ neqqar-as aṭarus. Gma-s n bu twenza n wureɣ-nni irra-yasen-d, inna-yasen: "Ahaw kan, ar d-yali lefjer ad ten-awiɣ ad sen-kkseɣ lxiq, imi akka ɛad nutni deg wacḥal aya ttraǧun deg-i." Taɛellamit n lefjer kan, ikker-d imir ibges i uɛudiw-is, iwwi uccayen-is d lbizan-is, iruḥ qbala ɣer tmadaɣt n Tteryel. Akken iwweḍ ɣer rrif n tmadaɣt-nni neɣ lɣaba-nni, uqbel ad ikcem iweṣṣa aɛudiw-is. Inna-yas: "Kečč wwet-itt s zzewnaqa neɣ s ṣṣekk ɣer wul, kunwi a lbizan ssalit-d allen-is, ma d kunwi ay uccayen fetket-as aɛebbuḍ-is, lameɛna ɣur-k ayen illan zdaxel-is." Ittkel ɣef Rebbi, iruḥ iṭṭef abrid-is. Ilḥa, idda, idda armi iwweḍ ɣer umadaɣ-nni n Tteryel ikcem. Dɣa issezwar lbizan deg yigenni, uccayen ɣer tama-s. Lammi d ayen ikcem ɣer ttnaṣfa umadaɣ-nni kan, tbedd-as-d Tteryel-nni deg tlemmast n ubrid. Inna-yas: "Ihi tusiḍ-d ɣer gma-k? Netta ur d-ittuɣal ara. Ma yella tusiḍ-d ad k-rnuɣ ɣer ɣur-s ad twenseḍ." Win irra-yas-d, inna-yas: "Fell-am ay ttnadiɣ, dayen tfukem-d. Seg wass-a d asawen ur tettɛawadeḍ ara ad tɣedreḍ yiwen." Akken kan i teɛna ad teẓdem fell-as, lbizan nnufyen-d sentgen-as-d allen-is. Aɛudiw-is imir ittekka fell-as ṣṣekk, s yiwet n tiyita ixbeṭ-itt-id ɣer lqaɛa. Neggzen-d imir fell-as wuccayen-nni, zzin-as, fetken-as aɛebbuḍ-is. Iger imir issenser-d gma-s kra kra s leɛqel. Yufa-t mazal-it idder, meɛna gar lmut d tudert. Ifser-it-id imir ɣer yiṭij ad yekkaw, ittraǧu lfutuḥ. Itthuzzu-t ad t-id-issuki, ad t-id-issedkul, meɛna awah, yegguma ad d-iḥerrek, iserreḥ-as s imeṭṭawen. Dɣa deg tegnit-nni, werḍin kan akka, yersa-d usekkud-is ɣef snat n tzermemmuyin ttnaɣent. Dɣa ttnaɣent, ttnaɣent, ttemkerracent, lammi yiwet tenɣa tayeḍ. Ikker inna-yas i tin i d-iggran akken, inna-yas: "Yya tura nettru ɣef lhemm-nneɣ." Tin terra-yas-d, tenna-yas: "Ay, ad tru kan ɣef lhemm-ik kečči, wamma lhemm-iw nekk zemreɣ-as." Dɣa truḥ, netta ikker fell-as, iṭfer-itt. Ansi tekka ad ikk, ansi tɛedda ad iɛeddi, lammi tewweḍ ɣer yiwen umkan teḥbes dinna, tekkes-d yiwen yimɣi, yiwet n teḥcict. Ixdem akken ula d netta, ikkes-d deg yimɣi-nni, ssin akin iṭfer-itt-id lammi d-tuɣal ɣer uletma-s. Ismuqul kan ɣur-s amek ara texdem. Iwala-tt mi d-teddem taḥcict-nni neɣ imɣi-nni, teddez-it s ublaṭ neɣ s udɣaɣ, teẓmi-yas-d aman-is ɣer tanzarin n weltma-s kan tɛeṭṭes-d, yiwen ubrid tuki-d tekker-d. Ṣebḥan-ik a win ineqqen iḥeyyu. Ifraḥ imir, ikker ula d netta ixdem-as i gma-s akken i texdem tzermemmuyt-nni i weltma-s. Iddem-d imɣi-nni neɣ taḥcict-nni, iddez-itt, iẓmi-yas-d aman-is ɣer wanzaren n gma-s kan iɛeṭṭes-d, yiwet n tikkelt ikker-d yuki-d. Dɣa yezdi lqedd-is iṛwa mi iẓẓed lammi d-yuɣal akken yella zik. Myern imir iɣallen msalamen, ferḥen nezzeh. Ssin akin ṭṭfen-d abrid-nsen uɣalen-d ɣer taddart Uṭeggal-is, iwwi-d ssin tameṭṭut-is uɣalen-d ɣer tmurt-nsen. Dɣa deg ubrid n tuɣalin-nsen, ɛeddan-d merra ɣef yan imi d-ifka akken afus n lemɛawna. Kra win i s-d-ifkan ixef d lehdiya, yefti-d yixef-nni yuɣal d taqeṭɛit, taqeṭɛit n wulli, taqeṭɛit n tsita neɣ n tfunasin, taqeṭɛit n tɣeṭṭen, taqeṭɛit n tegmarin. Ih, ččuren d iberdan mačči d ayen ara d-iḥseb yiwen. Lammi d-wwḍen ɣer taddart-nsen, ferḥen merra s yes-sen medden. Ɛellen tameɣra annect-ilatt, sebɛ ayyam u sebɛ lyali ṭṭbel ireddex, dɣa sduklen-d zzwaǧ n gma-s iɛmer wexxam. Akka ay aytma yessetma, tamacahut-nneɣ tekfa terna tefra, am uɛeqqa di tferka. Taqcict d tacebḥant, d tumɛint, d tuḍrift, acḥal i tt-id-ixeṭben i zzwaǧ, lameɛna yiwen ur iɛlim acuɣer yemma-s i tettarra imexṭaben, lammi tt-fkan ɣer taggara s wamek i tban sserriya. I teffer tsusmi, d tamacahut d taxlaft teččur d lemɛani, walit-tt alma d taggara ur s-kkatet ara tizelga. Lɛeslama-nwen, azul fell-awen ay aytma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Tanemmirt-nwen d tameqqrant ɣef ufud i ɣ-d-tettakem, s les commentaires-nwen igerrzen, s wawal lɛali i ɣ-d-teqqarem, akked les j'aime d upartaji. D aya i ɣ-d-ittɛeddin lkuraj i wakken ara tkemmel la chaîne-nneɣ ad timɣur, ad nernu ad neḥrez tutlayt-nneɣ, ad iǧuǧǧeg yidles-nneɣ. A wen-iniɣ tanemmirt, tanemmirt, aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Ma yella d la vidéo wass-ayini, wwiɣ-awen-d snat n tmucuha, deg-sent lefhama d tussna, ččurent d lemɛani. Slet-iyi-d ad bduɣ tamezwarut. Tamɛayt neɣ tamacahut i teffer tsusmi. Amacahu, wi d-innan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d ɣef zik a zzman, deg yiwet n tmurt izdeɣ wemdan. Tella yiwet n teqcict ifka-yas Rebbi deg ṣṣifa, tugar akk tuzzya-s, isem-is Taninna. Taninna, immut baba-s, tettili nettat kan d yemma-s. Dɣa mačči deg ṣṣifa kan i tfaz, tfaz deg kra yellan, deg lmeɛna, deg ḍḍrafa, ama ɣas leqdic-is, d taɛeggact ulac wi tt-yifen. Nnig lewṣayef n lɛali akk i tesɛa akka, irna d tasusmant. Win ur tt-nessin ara ad ittɣil d tagugamt, nettat ur teggugem ara. Akken kan ay temmug, ur tessiggit ara tameslayt, ma iḥettem-as yiwen ad tessiwel, ad tini yiwen wawal neɣ sin kan akka ad tessusem. Dɣa zik-nni ḥemmlen medden taqcict ara yilin akka d tasusmant d taɛeqlit, d ayen i ǧǧan idemmaren fell-as inexṭaben. Mačči d yiwen, mačči d sin, mcercaren-d fell-as mebla leḥsab. Lameɛna anda la-t wugur deg wakka-yi? Ugur atan deg yemma-s i yettarran inexṭaben. Acḥal i d-yusan tettarra-ten, tettgama d tefk-itt. Imi ara tt-sseqsin acuɣer akka-ya tameṭṭut, teqqar-as nekk kan i yessnen yelli. Qqlen ttmeslayen imir medden merra ɣef teqcict-ayi d yemma-s. Uh, d acu d akka? Qqaren-as amack-as meskint teqcict ur tt-ixuṣṣ kra deg waman ad tt-fken i zzwaǧ. Ihi ttɛeddayen kan akken wussan d leɛwam, taqcict ttasen-d ɣur-s inexṭaben, yemma-s tettarra-ten. Akken, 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 lammi d yiwen ubrid usan-d ɣur-s inexṭaben ṭṭfen deg-s gguman ad s-brun. Nnan-as ad tt-nawi kan neɣ ad tt-nawi. Yemma-s n teqcict tegguma terra-ten, ɛeddan inexṭaben-nni ṭṭfen-d s xwali-s n teqcict. Ṭṭfen-d s walayen n tmeṭṭut-nni ad s-ḥettmen. Nnan-as d acu i kem-yuɣen akka? Taqcict meskint ur tt-ixuṣṣ kra tewweḍ-d i zzwaǧ, acuɣer ad tḥebseḍ? Akken yebɣu yili leqrar-is d axxam-is. Dɣa zzin-as akk wayetma-s nnuɣen ttekkren-as i unnar-is. D aya kan s wacu i tt-terreẓ, ur tebɣi ara ad tɛeddi nnig ufus n twacult-is. S wamek i tt-fkan imir tezweǧ, tedda d tislit, temmug tmeɣra annect-ilatt. Imzel uzger, ḥḍren-d iṭebbalen, lbaṛud, tiɣratin, seččen akk at taddart seksu d uksum, zhan akk medden, axxam iččur d lfuruḥ. Deg wussan akk imezwura i d-iṭṭfren tameɣra, Taninna teqqim kan tessusem ur tenni kra. Dɣa at taddart akk cekkren-tt-id deg ṣṣifa-s, deg leqdic-is, am ɣas tasusmi-ines. Lemmi llant tulawin i yusmen deg temɣart-is, qqarent-as a ma sseɛd n temɣart flansiya i d-iwwin tislit amzun d lmalayek. Ma d argaz-is ifreḥ nezzeh nezzeh s tmeṭṭut-is tewwi yemma-s. Xersum lemmi d ayen ɛeddan akk wussan-nni n tmeɣra, tamɣart tebda tettarra lwelha ɣer teslit-is, Tettɛassa-tt-id kan ma la s-tekkes kra n nnqada. Acku akka i mmugent temɣarin n zik neɣ teslatin-nsent am umcic d uɣerda. Ihi lmi terra lwelha ɣur-s, tufa-tt dima tettsusum. Akken i s-qqaren ur tdeɛɛu teqqar amin. Ma tebɣa ad tini kra, d as-ttemtem kan deg wul-is, yiwen ur s-d-isell. Dɣa mi iḥettem-as yiwen maḍi isteqsa-tt-id, ad s-terr kan akka s yiwen wawal, ad s-tini ih neɣ ala. D aya. Lmi ɛeddan akka kra n wayyuren, tamɣart-is terwa axemmem amek ara s-texdem i teslit-ayen-ines akk ur d-nessawal ara. Tenna-yas ad tt-awiɣ ad terzef kra n wussan ɣer uxxam n baba-s, ad tekkes lxiq d yemma-s. Wissen ahat d kra i yellan deg wul-is ur tebɣi ara ad ɣ-tt-id-tini, ad s-tt-id-tini i yemma-s. Ad nẓer d acu i d ssebba. Ihi tewwi-tt ɣer uxxam n baba-s, teǧǧa-tt din kra n wussan, teqqel-d ɣur-s ad tt-id-terr. Lmi tt-id-terra tufa-tt kifkif, tura ɛad i terna tettsusum akter n tazwara. Ihi d acu d akka? Ur tefhim acemma d acu i tt-yuɣen teslit-a. Kemmlen-tt kan akken lemmi d-iwweḍ lawan uzemmur. Dɣa deg leɛwayed n Leqbayel, ttruḥun merra i wexxam ad d-leqṭen azemmur, argaz, tameṭṭut, meẓẓi meqqer, wwin imir tislit-ayi tedda yid-sen ɣer lexla ad ten-tɛawen. Lemmi wwḍen ɣer lexla-nsen anda i sɛan tizemrin, ssersen akk lqecc-nsen, bdan leqdic. Irgazen ulin ɣer tzemrin zeggwin-d, ma yella d tulawin akked lmamẓyan leqqṭen deg lqaɛa. Dɣa tamɣart-ayi teǧǧa-d sebɛa lwacul, tura d irgazen, dinna akk ay llan nuhni d lxalat-nsen d tarwa-nsen. Tɛedda truḥ ad tleqeḍ azemmur zdat teslit-ayi-ines tasusmant, tebɣa ad tfareṣ tagnit wissen ad tt-id-tessenṭeq-itt ad tini akka kra, anagar i teqqar ṣṣbaḥ lxir d lɛeslama. Ičča-tt-id wul-is, tebɣa ad tẓer d acu i tt-yuɣen, ma la d leḥya i tettsetḥi neɣ d kra i tuggad. Tɛedda tejbed-as-d tameslayt. Tenna-yas d acu i kem-yuɣen akka yelli ur d-tessawaleḍ ara? Ma d leḥya tessetḥaḍ, aql-aɣ akk dayi d axxam-im, mačči d iberraniyen i nella. Tarwa-w rrihen d ayetma-m, lxalat-nsen rrihent d yessetma-m, ma d nekk err-iyi deg umkan n yemma-m, ur illi d acu ara tuggadeḍ neɣ ad tessetḥiḍ. Ihi ulac d acu i teǧǧa temɣart-is ur s-tt-id-tenni ara, s wamek i d-tenṭeq imir Tninna tessawel-d. Tenna-yas a nanna ur d-ssawaleɣ ara laxaṭer d yemma i yi-ttweṣṣin, teqqar-iyi-d ur ssiggit ara tameslayt. Terra-yas-d temɣart-is. Tenna-yas amek akka ur tessiggiteḍ ara tameslayt? Atan kemm teggugmeḍ akk a yelli. Ini-d ayen illan deg wul-im, ur ttaggad ara, ur ttsetḥi ara. Awah, tamɣart-nni meskint dayen truḥ ad teqṭeɛ layas. Tɛedda teddem-d azemmur-nni tleqeḍ akken, truḥ ad tessiweḍ-it ad t-tesmir ɣer tcekkart. Ma d Taninna, mi tesla i lehdur n temɣart-is, tekkes-as leḥya, ičča-tt-id wul-is ad temmeslay. Tenna-yas rǧu-d a nanna ad m-d-iniɣ. Taswiɛt kan tamɣart tebren s temɣawla ɣer teslit-is, tefreḥ. Tenna-yas ama lxir-iw ama sseɛd-iw mi tessawel teslit-iw. Tenna-yas ini-d a yelli, ini-d ayen illan deg wul-im ur ttaggad ara. Tenna-yas-d imir Tninna. Tenna-yas ḥeqqa a nanna mi ara immet urgaz-iw, netta atan isɛa setta wayetma-s, d aniwa ara yaɣen imir? Tamɣart imir am win i tt-id-iwten s lbumba, ur tewwit ara ddunit ɣef wayen i tesla. Tenna-yas xic, ḥfiḍ, a ɣ-imneɛ Rebbi, ɣer waya tesfilileḍ akk a yelli. Imir kan i teɛlem d acu i d ssebba n tsusmi-nni akk ay tessusum akkenni. Aziɣ d ayen i ǧǧan i tettweṣṣi d timmas ad tettsusum ur tessiggit ara tameslayt. Tura kan i tewwi s lexber anda yettruḥu wummu, akken i s-inna Muḥend Amecḥaḥ. Tɛedda tessegra-yas-d imir s wawal. Tenna-yas aqemmuc ur nessin ad d-yini lxir, ma yessusem ay axir. Ihi akka ay aytma yessetma, ad yili yiwen iččur d leɛyub, meɛna ma yettsusum iseṭṭer, asmi ara d-issiwel kan ad d-binen akk leɛyub-is. Qqaren-d daɣen ma yella tameslayt d lfeṭṭa, tasusmi d ddheb. Tamɛayt neɣ tamacahut tis snat, abrid n nndama. Amacahu, wi d-innan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Tamacahut-agi teḍra s tidet, teḥka-tt-id yiwet n tbugaṭut neɣ une avocate. Tenna-k yiwen wass deg wussan n Rebbi, lliɣ deg lbiru-inu qqimeɣ xeddmeɣ ccɣel-iw. Taswiɛt kan attaya tekcem-d yiwet n tmeṭṭut, tessuter-d zzi ad tessufeɣ lkarṭ i urgaz-is. Iwacu? Tebɣa ad tennebru, netta argaz-is igguma ad s-ifk inebran. Tabugaṭut-agi tettkemmil deg wawal-is. Nekk nniɣ-as a weltma inebran d ayen yuɛren, ur ilaq ara ad tneggzeḍ kan akka srid ɣ inebran, ama ɣas mi tesɛim tarwa. S leɛqel, xzu cciṭan, xemmem akken iqum. Efk-iyi tagnit amek ara ken-ssemranǧiɣ kemm d urgaz-im, mulac atan ad tendemmeḍ ur tufiḍ. Tinna tegguma ad tebru i wawal-is, teqqar-d kan ala, d inebran kan ay d sslak. Ɛeddaɣ nniɣ-as ḥku-yi-d, d acu ay d ssebba, d acu i ken-issawḍen akk ɣer wakka? Tin imir tḥekku-yi-d kan nekk ttṣenniteɣ. Tenna-yi-d hat hat, tawacult-nneɣ nekki d urgaz-iw d tarwa-w, tettili did-neɣ temɣart-iw, yemma-s n urgaz-iw. Dɣa tekref deg iḍarren-is, tparalizi ur tettekkar ara. Zzi-s i d-bdan wuguren. Argaz-iw ifka-d akk iman-is i yemma-s, lewqat-is, anagar i yentha did-s iskelkil-itt kan. Ayen illan ad izwir deg yemma-s, ma d ayen naṭnin, tameṭṭut-is, tarwa-s, leqdic n wexxam, ittarra kra yellan ɣer deffir. Ama ɣas i yettṣerrif fell-as, dur i d-iḥewwec kan ad tt-ifk f ddwawi-ines d usujji-ines. Ugadeɣ ad d-yas wass ad ɣ-ikker laẓ. Irna nekk ur yi-terra ara tmara ad qedceɣ ɣef temɣart-iw, tinna d yemma-s mačči d yemma nekki. Ur qebbleɣ ara ad mmageɣ d taqeddact-is neɣ d tafermlit-is. Imi ẓriɣ aṭṭan n temɣart-a yemma-s d ayen idumen, nniɣ-as icaṭ-iyi, d ayen ɛyiɣ, bru-yi. Kul ass qqareɣ-as bru-yi, igguma. D ayen i d-icqan tura ɣur-m, bɣiɣ ad ssufɣeɣ lkarṭa, ad nẓer ma yella kra ad d-ixdem uxxam n ccreɛ. Tabugaṭut-ayi tenna-k nekk i zzmeɣ-tt-id. Ma k-nniɣ-as agad Rebbi a tameṭṭut, labud tayi d yemma-s irna ta d tamuṭint, tenniḍ-d tekref. Amek ara s-ixdem? Tebɣiḍ ad iṭeyyer yemma-s ɣer ubrid i lmend-im? Irna wama tqedceḍ fell-as d acu i d-iṭran? Yak d tamɣart-im, ad tawiḍ ttwab ɣer Rebbi. Nekk awah, ufiɣ-tt ul-is iqqur d aẓru, neɣ am win ittmeslayen i lḥiḍ. Tenna-yi-d usiɣ-d ɣer da ad tessufɣeḍ lkarṭa yibru, ur d-usiɣ ara ɣer da ad tefkeḍ timsirin. Ma la teẓriḍ ur tezmireḍ ara, ini-yi-d ad ruḥeɣ ad beddleɣ labuka nnaṭnin. Nekk ufiɣ-tt aziɣ tbegges-d s tidet. Nniɣ-as ihi atan qebleɣ. D acu kan, rǧi-d ad ceyyɛeɣ qbel ɣer urgaz-im ad ẓreɣ amek d acu i yenna. Ɛeddaɣ ceyyɛeɣ imir ɣer urgaz-is, yusa-d. Sseqsaɣ-t imir ad d-yini d acu yellan deg tama-ines daɣen. Tenna-k inna-yi-d imma-ayi ɣur-i d nettat i yezwaren kra yellan. Ur tt-ttaǧǧaɣ ara, ur tt-ṭṭeyyireɣ ara ɣer ubrid. Tayi d imma, tettayal fell-i lḥeqq, amek ara s-xedmeɣ? D tamɣart d tameqqrant yerna tekref deg iḍarren-is ur tettekkar ara. Nettat tegguma ad teqdec fell-as, ma ur qdiceɣ ara nekki fell-as ur tt-rfideɣ ara, wara tt-irefden. Yenna-d xersum ma yehwa-yam ad tessufɣeḍ fell-i lkarṭa, suffeɣ-itt, nekk deg tama-w ad xedmeɣ ayen i yi-ilezmen. Ma la d tarwa-w, lḥemdullah atan ɛeddan akk deg 15 iseggasen deg leɛmer-nsen, ɣer tama-w ara d-ddun. Bɣiɣ yakan ad xṭun i yemma-tsen ad ten-rebbiɣ nekk s ufus-iw d ttrebya yelhan, uma ttrebya-nsen nettat ur telha ara. Tabugaṭut-ayi tettkemmil deg wawal-is. Nekk ihi ssufɣeɣ-as lkarṭa, bedden-d ɣer uxxam n ccreɛ, d ayen msebran teddez tebrez. Lammi ɛeddan azal n 5 iseggasen deffir inebran-nni. Yiwen wass deg wussan n Rebbi, lliɣ qqimeɣ kan akka deg lbiru lethaɣ d leqdic-iw, kra kan akka ikka-yi-d tawwurt yiwen wergaz d amerkanti, ikcem-d ɣer lbiru. Tisura n tkerrust deg ufus-is, iban-d kan akka i leḥsan d lxir ɣef wudem-is d llebsa-s. Yenna-yi-d ulac fell-as ad qqimeɣ? Nekk nniɣ-as ulac aɣilif, qqim ad teqqimeḍ. Lmi qqim, yenna-k nekki ɣur-i tikubbaniyin, ccarikat, ɣur-i rristurat, ɣur-i les hôtels, bɣiɣ ad kem-rreɣ d kemmi d tamcawert-iw ɣef leqwanen, le conseiller juridique ɣef wayen sɛiɣ merra. D acu i tenniḍ? Neɣ ur yi-teɛqileḍ ara wa yilan? Nekk nekki smuquleɣ ɣur-s akka smeɛqileɣ ɣur-s, ur cfiɣ ara, nniɣ-as wellah ma ɛeqleɣ-k-id. Nekk yenna-yi-d tecfiḍ f uẓawali-nni d-yusan msebran netta d tmeṭṭut-is qbel 5 iseggasen aya ɣer deffir? Nekk nekki wehmeɣ ur umineɣ ara, neɣ s ur d-qqar ara d kečči. Atan tenbeddaleḍ, mačči d winna akk. Nekk yenna-yi-d d tidet. Annect-a akk i t-yusa-d s lefḍel Rebbi imi ḥudreɣ imma, qedceɣ fell-as, ḥusneɣ-tt lammi d asmi tewweḍ leɛfu Rebbi. Ma d tura ad ḥemdeɣ Rebbi ad cekkreɣ ixlef-iyi-d s lbaraka-ines akken tettwaliḍ. Ma tecfiḍ nniɣ-am-d rreḍya n lwaldin i yezwaren, ttuɣ tura akken i yella lḥal. Tenna-k tbugaṭut-ayi ɛeddaɣ sseqsaɣ-t imir ɣef tmeṭṭut-is, nniɣ-as amek i s-teṭraḥ qatin imi tebriḍ akken? Nekk attan tettidir ɣ imma-s deg yir tudert, attan deg lḥif d lqella d medden i sen-tt-ittṣeddiqen. Acḥal d abrid i d-tusa ɣur-i tessutur-iyi-d ad s-ɛfuɣ ad tt-id-rreɣ. Tessaweḍ almi d-tessudun ifassen-iw d iḍarren-iw meɛna nekk ggumaɣ. Nekk nniɣ-as dayen ifut lawan, abrid-a d kemm i t-ixtaren, ṭebber aqerruy-im tura. Akka ay aytma yessetma, fukeɣ-d snat tmucuha n wass-ayi, tanemmirt-nwen d tameqqrant imi tellim yid-neɣ almi d da. Nessaram tesfaydem-d deg-sent, tewwim deg-sent aɛwin irebḥen, arut-aɣ-d tamuɣli-nwen fell-asent deg les commentaires. D acu ara txedmeḍ awah ak-d-yini baba-k qbel ad immet belli ameddakel-is ameqqran d azrem? Ilemẓi-yi yumen s lewṣaya n baba-s, iṭṭfer azrem-nni s-d-isseggran ɣer taggara s lewhayem. Tayi d tamacahut n Leqbayel n zik-nni iččuren d lemɛani, walit-tt alma tekfa. Azul fell-awen, lɛeslama-nwen aytma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Tamacahut-ayi ihda-yaɣ-tt-id Dda Malik n At Yeǧǧer seg Tizi Wezzu, d netta yakan i ɣ-d-iceyyɛen tamacahut-nni umɣar bu teḥluqt deg wayen iɛeddan. Dda Malik d win idumen iṭṭafar la chaîne n Issin TV, iḥemmel timucuha i d-nettawi, ad s-ifk Rebbi tizmert d teɣzi n leɛmer. Kunwi daɣen ay aytma yessetma i ɣ-d-iṭṭafaren, win isɛan tamacahut n Leqbayel n zik-nni ur tt-id-nesɛedda ara, izmer ad ɣ-tt-id-iceyyeɛ daɣen akka am Dda Malik deg Messenger, ad tt-id-neḥku ad s-slen akk medden. Ilaq ad nfares la technologie n l'internet d les réseaux sociaux i wakken ara neḥrez tutlayt-nneɣ, ad nesseqdac taqbaylit, ad nettmeslay s-yes, ad nḥekku s-yes, i wakken ara tt-neḥrez ur tt-ntett ara. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ayaw srid ɣer tmacahut n wass-ayi. Tamɛayt neɣ tamacahut, azrem n tiɣilt n ssuq. Amacahu, wi d-innan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d ɣef zik a zzman, asmi tessawal ddunit akked lḥiwan. Qqaren-d illa yiwen umɣar d ameqqran, isem-is Baba Lɣani, i d Lɣani ala Rebbi. Baba Lɣani isɛa yiwen n mmi-s kan, isem-is Ɛli, yeǧǧa-t-id d yiwet n tmeṭṭut i s-immuten deg wacḥal aya. Adɣa iṛebba-t-id lammi d-imɣur, iwweḍ-d i zzwaǧ, izweǧ-as. Lammi d ayen i iḥulfa belli kfan wussan-is, iɣra-yas-d i mmi-s, inna-yas: "Qqim-d a mmi ad k-weṣṣiɣ." Inna-yas: "A mmi, teɣli tezmert-iw, ḥulfaɣ iwweḍ-d lajel-iw. Sneḍ-iyi-d ad k-weṣṣiɣ ɣef wayen ara k-inefɛen i tudert-ik." Inna-yas: "A mmi, atan ǧǧiɣ-ak-d akal, bedd ɣur-s, xdem-itt. D win kan i d agerruj ara k-inefɛen. Ad k-weṣṣiɣ daɣen a mmi, ur ssigwit ara xalṭ lɣaci. Atan d nekk, ala yiwen umeddakel ay sɛiɣ. Ameddakel-iw d azrem n tiɣilt n ssuq." D wayi kan i d awal aneggaru i d-inna, lamana tewweḍ bab-is. Issufeɣ ṛṛuḥ, iwweḍ leɛfu n Ṛebbi. Aqcic iḥzen f baba-s mačči drus, la cekka lfiraq yewɛer, xersum ittru fell-as lammi ikkaw yiẓri-s. Ihi, lammi ɛeddan wussan-nni n leḥzen, aqcic iṣfeḍ imeṭṭi, iɛerref iɣallen-is ad ixdem ayen i t-iweṣṣa baba-s. Adɣa ussan-nni d ussan n tkerza, imi qqaren leḥlal, d lawan n tḥerrat. Iddem snat lgelbat n nneɛma, lgelba n yirden, tayeḍ n temẓin, iṭṭef abrid-is ssin ssin ɣer lmelk i d-iǧǧa baba-s, ad tent-izzuzzer, ad tent-izreɛ. Ixeddem s wul-is, ur illi ara d afinyan, ikerz-it merra wakal-nni, izreɛ-it d irden akked temẓin. Adɣa seg wass-nni ifka-d Ṛebbi lxir-is, tella-d ṣṣaba, imɣi-d wayen izreɛ, iǧǧuǧǧeg, isfiqqid-as-d deg teswiɛt ɣer tayeḍ. Yal tikkelt ara issejbu fell-as ad yaf ddunit Ṛebbi teǧǧuǧǧeg, tezzegzu, ad ifreḥ. Akken, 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 armi d yiwen wass, iruḥ daɣen ad s-isfiqqed akken i yuɣ tanumi, lammi yesmuqel f lebɛid qbel ad d-yaweḍ. Irsa-d kan usekkud-is f yiri-s, ibren-it-id leɛǧeb Ṛebbi, yili-t-id zzɛaf annect-ilat. Iwala-d taqeṭɛit n wulli n lmal ksan-as deg tlemmast n yiyer akken bab-is dinna i yella iṭṭalay. Uh, wa t-ilan wayi, ur t-id-iɛqil ara. Iffeɣ-it leɛqel, ixeyyes s tazzla ɣur-s. Lammi yewweḍ kan yufa-t aziɣ d ɛemmi-s. D ɛemmi-s s yiman-is i iɛemmden iksa taqeṭɛit n lmal deg tlemmast n yiyer. Ur s-ǧǧin kra, xedmen axeṣṣar deg yiger-is. Kra ččan-tt, kra srewten-tt, fesden akk ddunit. Ibren-d imir ɣer ɛemmi-s, izzem-it-id. Inna-yas: "Acuɣer a ɛemmi txedmeḍ akka? Agad Ṛebbi!" Ɛemmi-s-nni ur ixuṭ ara, irra-yas-d. Inna-yas: "Yak wayi d lmelk n baba, ttayaleɣ deg-s. Ula d nekk i ɣur-i lḥeqq ad snefɛeɣ deg-s." Aqcic iɛudd ad ičč iceṭṭiḍen-is deg lefqaɛat, deg zzɛaf. Inna-yas: "Yak tebṭim kečč d baba. Wayi iṣaḥ-as-d i baba, yeǧǧa-yi-t-id i nekki. Tura d nekk i t-ikerzen, d nekk i t-izerɛen, d nekk i yenɛettaben fell-as. Ur tesɛiḍ ara lḥeqq a ɛemmi ay txedmeḍ akka. Wayi d lbaṭel ɛinani." Xersum Ɛli illa itezzem-d ɛemmi-s s wawal lɛali kan akka s leɛqel. Lameɛna ɛemmi-s-nni ur ixuṭ ara, irra-yas-tt ɣer ukeddar. Yiwen ad d-yini awal, wayeḍ ad s-d-irr, cciṭan d wis tlata irennu-yas-d lgaz i tmes, lemmi izad zzɛaf wayar-asen, mmeyyren mwaten. Drus kan akka i yuran tilaq i ṭṭer uxeṣṣar annect-ilat, ilaq yiwen deg-sen inɣa wayeḍ. Ihi deg tegnit-nni mi yeṭṭer akk ufernas-ayi, deg lexbar lemmi d-ikcem yar-asen uzrem n tiɣilt n ssuq, Ɛli d ɛemmi-s ẓran-t-id kan ugaden, iffeɣ-iten leɛqel. Dayen ttun imenɣi-nsen, teddun ad rewlen. Ɛemmi-s iǧǧa-d taqeṭɛit-is n lmal irwel, ur iẓri anda i yerra iṭarren-is. Ula d Ɛli yugad, lameɛna mi d-isli uzrem-nni issawel-d amzun d amdan kan, irsa wul-is, tekkes tugdi-nni deg-s, ibedd-d ɣur-s imir mmeslayen. Inna-yas: "Isem-ik a mmi?" Ɛli irra-yas-d, inna-yas: "Isem-iw Ɛli." Inna-yas: "Wa k-ilan, isem-is baba-k?" Inna-yas: "Baba, qqaren-as Baba Lɣani." Azrem n tiɣilt n ssuq, inna-yas: "Tussna tamerbuḥt, a baba-k ihi d ameddakel-iw. A Rebbi ibarek, a ziɣ iǧǧa-d argaz." Inna-yas: "Tura ihi ad k-ɛerḍeɣ ad tedduḍ axxam-iw ad tfeṭreḍ." Idda imir yid-s ɣer uxxam-is. Mi yewweḍ ɣer din Ɛli, iqqim icerreɛ allen-is yewhem. D acu d ccbaḥa-nni, d acu d listaɛ-nni? Azrem n tiɣilt n ssuq iquder inebgi-ines, ikerrem-it. Ad iwehhi kan akka d awehhi, azal ara iqmec yiwen tiṭ-is, ad tt-id-ildi, ayen i s-yehwan ad d-ires ɣer lqaɛa. Iwehha abrid, irsa-d uṭebsi annect-ilat iččur d seksu d uksum. Iwehha daɣen tikkelt nnaṭnin, irsa-d ṭṭbeq n tɛeqqayin i usegri. Ɛli iqqim iwhem. Iddem imir taɣenǧayt, ičča alammi irwa. Deg wass-nni, Ɛli akked uzrem n tiɣilt n ssuq uɣalen d imdukal n tidet. Deg wass ɣer wayeḍ kan, Ɛli ad d-iẓur ameddakel-is. Winna daɣen ittbuddu-yas, itthewwin-as, ur t-ittaǧǧa ara ad iffeɣ alma yesfeṭr-it. Akken akken armi d yiwen wass, azrem-nni n tiɣilt n ssuq inna-yas-d i Ɛli, inna-yas: "Awa ak-iniɣ." Inna-yas: "Sliɣ agellid n tmurt-ayi, sselṭan, atan ad iɛell timsizzelt. Wi s-d-innan d acu ara iṭrun deg ssmana i d-iteddun, ad s-d-ifk lehdiya, ad s-d-ifk arraz. Arraz-is d snat n twiztin. Ihi ad k-weṣṣiɣ, ruḥ ad tettekkiḍ deg temsazzelt-ayi. Mi ara k-d-yini d acu ara iṭrun deg ssmana i d-iteddun, ini-as ad teṭru tidet. Mi ara k-d-ifk snat n twiztin, awi-yi-tent-id i nekki, lameɛna ɣur-k ay txalfeḍ." Ɛli inna-yas: "Irbeḥ, ad ruḥeɣ." Dɣa akken ay teḍra. Iffeɣ uberraḥ deg tmurt belli sselṭan yettnadi wi ara s-d-yinin d acu ara iḍrun deg ssmana i d-iteddun, win i tt-id-yufan iṣeḥḥa ad s-d-ifk arraz, arraz-is d snat n twiztin. Ɛli illa deg ttiɛad, iruḥ ɣer ssraya n sselṭan ass-nni n temsazzalt, yufa acḥal lɣaci i t-id-izwaren ɣer dinna, ttrajun merra ddala-nsen, ttɛeddayen yiwen yiwen. Dɣa yal yiwen d acu i s-d-inna. Wa as-yenna ad d-iḍru waya d waya, wayeḍ as-yenna ad d-iḍru waya d waya, akken, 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 almi tezzi ddala n Ɛli. Inna-yas sselṭan d acu ara d-iḍrun deg ssmana i d-iteddun. Ɛli irra-yas-d, inna-yas a sidi sselṭan, ssmana i d-iteddun ad teḍru tidet. Sselṭan imir tberred-as, inna-yas ah, kečč i d tidet tufiḍ-t-id. Ceqqret-as a lɣaci. Ceqqren-as, ifka-yas-d imir arraz, ifka-yas-d snat n twiztin. Iṭṭef-itent-id Ɛli, iqqel-d, iwwi-yas-tent-id i uzrem n tiɣilt n ssuq akken i t-iweɛɛed. Lammi tɛedda ssmana-nni, Ɛli yusa-d daɣen ɣer uzrem n tiɣilt n ssuq ad t-id-iẓur. Azrem-nni isseɛlem Ɛli belli sselṭan ad s-iɛawed daɣen i temsazzelt-nni i ssmana tis snat. Inna-yas ruḥ ad tettekkiḍ, neɣ ruḥ ad teẓdiḍ. Mi ara k-d-isteqsi d acu ara iḍrun deg ssmana i d-iteddun, ini-as ssmana i d-iteddun ad d-yili lexdeɛ. Ad k-d-ifk snat n twiztin, tawiḍ-iyi-tent-id daɣen ɣer ufus-iw. Meɛna ɣur-k ay txalfeḍ. Ɛli inna-yas ihayen. Ihi mi d-iffeɣ, yufa ayen i s-d-inna uzrem-nni deg ṭṭran. Yufa yeffeɣ uberraḥ deg tmurt, yekka-d akk timdinin d tudrin, belli sselṭan atan ad iɛel tamsazzelt wi ara s-d-yinin d acu ara iḍrun deg ssmana i d-iteddun. Ass n ttiɛad-nni, Ɛli iruḥ ɣer ssraya n sselṭan, anda d-iddukel akk lɣaci, iffeɣ-d ɣur-sen sselṭan, inna-yasen a lɣaci, win ara d-yinin d acu ara iḍrun deg ssmana i d-iteddun, ad s-d-fkeɣ arraz, ad s-d-fkeɣ snat n twiztin. Ttɛeddayen-d imir ɣur-s s ddala, s nnuba, yiwen yiwen. Wa as-yenna ad iḍru waya d waya, wayeḍ as-yenna ad iḍru waya d waya, xersum sselṭan iberren kan aqerruy-is, yiwen ur tt-id-yufi. Akken akken lammi tezzi nnuba neɣ ddala n Ɛli. Isteqsa-t-id sselṭan, inna-yas d acu ara iḍrun deg ssmana i d-iteddun? Ɛli irra-yas-d, inna-yas deg ssmana i d-iteddun a sidi sselṭan ad d-yili lexdeɛ. Sselṭan imir daɣen incerreh ittaḍ-tt-id, ah, inna-yas kečč i tufiḍ-t-id, ceqqret-as. Ceqqren-as akk lɣaci daɣen, ifka-yas-d arraz, ifka-yas-d snat n twiztin. Ɛli iṭṭef-itent-id, iqqel-d iwwi-yas-tent-id i uzrem ɣer ufus-is. Lmi tekfa i tfuk ssmana-nni, atta tewweḍ-d daɣen ssmana tis tlata, yusa-d Ɛli daɣen ad d-iẓur azrem-nni deg uxxam-is. Azrem-nni isseɛlem daɣen Ɛli belli sselṭan atan ad s-iɛawed i temsazzelt-nni i ssmana tis tlata. Inna-yas ruḥ daɣen ad teẓdiḍ, ad tettekkiḍ deg temsazzelt-ayi. Mi ara k-d-isteqsi d acu ara iḍrun deg ssmana i d-iteddun, kečči ini-as ad d-yili lekdeb. Ma yefka-yak-d daɣen snat n twiztin, ay tent-id-tawiḍ akken i tewwiḍ timezwura. Ɣur-k ay txalfeḍ. Ɛli ixdem ayen i s-d-inna uzrem-nni. Iruja alammi d ttiɛad n temsazzelt-nni, iruḥ ɣer ssraya n sselṭan, dɣa yufa lɣaci dinna mačči d kra, ttrajun merra. Lammi d-iffeɣ ɣur-sen sselṭan, inna-yasen a lɣaci, wi ara yi-d-yinin d acu ara iḍrun deg ssmana i d-iteddun? Ttɛeddayen imir s ddala yiwen yiwen, kul yiwen d acu i s-d-iqqar, wa as-d-yenna ad iḍru waya d waya, wayeḍ as-d-yenna ad iḍru waya d waya. Sselṭan iberren kan aqerruy-is, ur s-teɛjib ara akk tririt-nsen, yiwen ur tt-id-yufi. Akken akken lammi tezzi nnuba neɣ ddala n Ɛli, ibedd-d gar ifassen n sselṭan, isteqsa-t-id sselṭan-nni. Inna-yas d acu ara d-iḍrun deg ssmana i d-iteddun? Ɛli inna-yas a sidi sselṭan, ssmana i d-iteddun ad d-yili lekdeb. Sselṭan teɛjeb-as tririt-is, ifreḥ, incerreḥ wudem-is. Inna-yas kečč i tufiḍ-t-id, deffir tidet anagar lexdeɛ d lekdeb i d-iṭṭafaren. Ceqqret-as a lɣaci. Iceqqer-as lɣaci, sselṭan iwehha-yas i iqeddacen-is fkan-as-d snat n twiztin. Ɛli iṭṭef-d tiwiztin-nni, iqqel-d iwwi-yas-tent-id i uzrem n tiɣilt n ssuq. D acu kan tikkelt-ayi, mi d-iwweḍ Ɛli ɣer uxxam anda i yuɣ tanumi yettaf-d dinna azrem-nni ur t-id-yufi ara. Ismuqul akka ula akka kan lammi d-iẓra yiwen umɣar d aciban. Oh, d menhu d wayi tura? D lxelq ur issin deg leɛmer-is. Kra yellan zzi-s d amellal. Tajellabt neɣ taqendurt d tamellalt, tamart d tamellalt, aɛeṣṣab neɣ taɛmamt d tamellalt, iddem tasabiḥt neɣ ttesbiḥ deg ufus-is ittesbiḥ. Sebḥan Llah, sebḥan Llah, sebḥan Llah. Oh, d acu d wayi tura? D acu d lxelq-ayi? Iqqim iwhem. Dɣa seg zik-nni imɣaren ttuqadaren. Yunza neɣ iqerreb ɣur-s Ɛli, issuden-as aqerruy-is, inna-yas lɛeslama-k a baba amɣar. Amɣar-nni idɛa-yas-d s lxir d lbaraka. Inna-yas d acu tettnadiḍ a mmi, d acu i tettqellibeḍ? Irra-yas-d Ɛli, inna-yas ttnadiɣ ɣef uzrem n tiɣilt n ssuq. Inna-yas umɣar-nni acuɣer i tettnadiḍ fell-as? Inna-yas d netta i yi-iweṣṣan ad s-d-awiɣ snat n twiztin-ayi, atan wwiɣ-as-tent-id ulac-it. Atan d kečč i d-ufiɣ daya ay amɣar n lbaraka. Amɣar-nni icmumex-d ɣur-s s taḍsa, irra-yas-d. Inna-yas azrem n tiɣilt n ssuq ɣef wacu i tettnadiḍ a mmi, d nekki. A nekk mačči d amdan, nekk d lmelk ttwaceyɛeɣ-d sɣur Rebbi, tteqqaleɣ-d akken i yi-yehwa. Ma yehwa-yi ad d-mmageɣ d azrem, ma yehwa-yi ad d-mmageɣ d amdan, akken i yi-yehwa ad d-mmageɣ. Ittceyyiɛ-iyi-d Rebbi ad jerrbeɣ imdanen, ad rnuɣ ad ɛiwneɣ yan ixuṣṣen. Ihi nekk tura a Ɛli a mmi, d ajerreb i k-jerrbeɣ, mačči d tiwiztin ay ḥwajeɣ. Lwiz n tidet d ayen illan deg wulawen. Tura mi k-jerrbeɣ ufiɣ-k tfazeḍ, i warraz tuklaleḍ. Akka ɛad iweṣṣa-k-id baba-k fell-i d amdakel, kečč teṭṭfeḍ deg lɛahed-is txedmeḍ lewṣaya-ines. Ad k-sɛelmeɣ i daɣ-ttan belli iǧǧa-yak-d ɣur-i lamana-inek, tura ad k-tt-id-ssekneɣ. Ira umɣar-nni afus-is, iddem-d tasarut, iruḥ ildi s-yis yiwen wufniq. Anayer i s-d-ildi kan tadimt-is, teffeɣ-d deg-s tafat tettfeǧǧiǧ. A ziɣ d agerruj iččur d ddheb d lfeṭṭa akked lyaman d lwiz. Ihi Ɛli ur s-iqqim kra, ur yumin ara ayen ẓrant wallen-is. Ikemmez allen-is, iqqar-as: "D tidet akk ayen ẓẓarent akka tura wallen-iw neɣ d targit ay ttarguɣ?" Inna-yas umɣar-nni: "Ayen ẓẓarent wallen-ik d tidet a mmi, mačči d targit." Isteqsa-t-id Ɛli. Inna-yasen: "D agla-k ugerruj-a a baba amɣar?" Amɣar-nni inna-yas: "Ala a mmi, agerruj-ayen d agla-k." Ɛli imir ittxemmim, immekta-d baba-s. Inna-yas: "Ihi d wayi d agerruj ɣef wacu i yi-iweṣṣa baba mi d-inna xdem akal?" Amɣar-nni imir inna-yas: "Akka i yella lḥal swaswa a mmi. Ma d nekki tura ad ruḥeɣ, d lawan ad ken-ǧǧeɣ." Ɛli iruḥ lelz-is ad iqqim win igguma. Inna-yas: "Ttxil-k a baba amɣar, qqim ad teqqimeḍ yid-neɣ, ɛzizeḍ." Irra-yas-d umɣar-nni, inna-yas: "Ala a mmi, i yi-ǧǧan da ɣur-k d laman i bɣiɣ ad ssiwṭeɣ. Tura mi ufiɣ tuklaleḍ fkiɣ-ak-tt-id, d ayen yekfa ccɣel-iw. Agerruj-ayen d agla-k, axxam-ayi deg wacu i nella akka d agla-k. Ruḥ a mmi awi-d tameṭṭut-ik ad tidirem deg-s s tezmert-nnun, ṣṣeḥḥa d lehna. Ma la tuḥdajeḍ-iyi neɣ tcedhaḍ-iyi tebɣiḍ ad yi-teẓreḍ, ha-tt-aya tcelbeḍt." Ticelbeḍt d tawlimt n wezrem. Inna-yas: "Kkes-d akka kra zzit teyreḍ deg lkanun ad ireɣ, imir imir ad d-iliɣ zdat-k akken teṭṭalayeḍ akka tura deg-i." Ibeqqa imir di sslam iruḥ. Ɛli iruḥ iwwi-d tameṭṭut-is, zedɣen deg ssraya-nni. Deg werruj-nni ttṣerrifen, ttidiren s sser, am tsakut n ttmer ad truḥ lekder lekder, ad tt-nečč akka nhedder. Tanemmirt-nwen d tameqqrant imi tellim yid-neɣ almi d taggara n tmacahut-agi, nessaram tugmem-d deg-s aɛwin irebḥen. Tura, deffir acḥal iseggasen iɛeddan ɣef temgerḍt iɣlin, yiwen ur iɛlim wi yenɣan, la ttbut la inayan, lammi d-cehden sin yetbiren. Ahat ad s-tinim annect-agi d lekdeb neɣ d lmuḥal. Maca ayen ara teslem deg tmacahut-agi yeḍran s tidet deg lqern iɛeddan, d ayen i yessawḍen lqaḍi ɣer taggara, inna-yas: "Tura d tidet cehden sin yetbiren." Amek i yeḍra waya? Walit la vidéo alma d taggara, ad tagumem ajerreb n ddunit, ad ternum lefhama. Azul fell-awen, lɛeslama-nwen ay aytma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Ass-agi wwiɣ-awen-d tamacahut yessewhamen, yerna teḍra s tidet, teḍra deg tazwara n lqern iɛeddan, uran-tt-id deg yedlisen. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, fket-iyi-d tameẓẓuɣt ad wen-d-ḥkuɣ tamacahut n wass-agi. Tamɛayt neɣ tamacahut, cehdet-d ay itbiren. Amacahu, wi d-innan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ihi ḥekkun-d deg yiwet n tmurt yettnaḍaḥen ddaw uzaglu n stiɛmar uqbel n lqern-aya, deg lawan-nnes mi llan ttidiren tiget n lɣaci deg lḥif d lqella, drus yemdanen kan ara tafeḍ qqran fehmen, wama tehmel akk ddunit, lɣaci akk ittemqelqal f ucedduq n weɣrum amek ara t-id-awin, ama s teḥlalt ama s teḥramt. Iqewwa laẓ, leɛra, leḥfa, lbaṭel, win iḥeqren wayeḍ ičč-it. Ihi deg tegnit-agi deg wacu ttidiren tiget n lɣaci, ssin i d-iffeɣ wergaz ɣef wacu ara d-neḥku tamacahut-agi. Xersum asmi yella d aqcic neɣ d aqrur d ameẓyan, ikker-d deg yiwet n twennaḍt ixemǧen, ittwarebba deg texnennasin, imenɣiyen, lfuḥ uqemmuc, lekdeb, lexdeɛ, tukerḍa n wagla n medden, ama d lmal, ama d leswaq, ama d tibḥirin, ayen ilḥeq ur s-ikkat ara tizelga. Deg lawan anda ittwid ad ikcem ɣer uɣerbaz ad iqra ad itturebba, netta yella yettmenṭar deg iberdan, ittɣama ɣer ixennaben, imukar iberdan, neɣ lqeṭṭaɛ akken i sen-qqaren. Ama ɣas i iḥemmel mi ara d-ittṣennit i temɛayin i d-ttɛawaden akken ɣef twuɣa ixedmen. Amek i d-ukren, amek i s-zzin i umsebrid ɛerran-t, amek i kksen sser f irgazen akken s twaculin-nsen, amek i sekren, ad ttɛawaden s zzux ad ttaḍsan amzun d tucbiḥt i d-ǧǧan. Netta imir mi ara d-isel akk i wayen xeddmen akken, ittɣil d tin i d tirrugza, d tin i d tifuḥlit. Akken, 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 armi yessaweḍ 20 iseggasen deg leɛmer-is, tuɣ yugem-d acḥal n temsirin ɣer ɣur-sen. Tura d ayen yeffeɣ, iwwi-d agerdas neɣ diplôme. Yeqqel d yiwen uɛeggal deg tegrawt neɣ deg terbaɛt ixennaben n lqeṭṭaɛ. Yella yettaker-d tiɣawsiwin kan akka timeẓyanin, d tayaziḍt, d timellalin, d tiɛeqqayin, ma d tura yessamɣer tilufa. Tura yettaker ixxamen, tiqeṭɛay lmal, lfirmat, ur yeǧǧi ula d timegraṭ ad inǧu Rebbi lmumen, anayer tiwuɣa timeqqranin. Iwwi-d kra iseggasen kan akken deg yir abrid-agi iqqel yuli legrad-is. Yuɣal d netta i d aqerruy, d netta i d imḍebber ɣef ugraw ixennaben. Immug d zzaɛim n lqeṭṭaɛ, irfiqen-is merra ttaggaden-t, yiwen ur izmir ad d-icehhed zdat-s. Ittɛumu imir f ixxamen deg yiḍ ittaker-iten, isqaṭaɛ-d i yimsebriden, ittekkes-asen ayen leḥqen. Yufa abrid, ixeddem akken i s-yehwa, yiwen ur izmir ad s-yini mačči akka. Xersum ijmeɛ-d leɛǧeb d igerrujen akken d idrimen, d ddheb, d lfeṭṭa, d lwiz. Maca ayen i d-yusan deg leḥram ittruḥu deg leḥram, isexṣer-iten, isruḥ-iten merra deg yir iberdan, deg tissit, deg leqmer, deg kra wayen ixemǧen. Almi d yiwen wass, isla s yiwen umsenzu neɣ d ttaǧer d ameqqran n lmal, isewweq-d ɣer temdint tameqqrant i d-izgan zdat-sen. Iwwi-d yid-s taqeṭɛit annect-ilatt ubeqri, ulli, amaɛiz, acḥal n yixfawen mačči d kra, lamma ur izmir ara ad ten-d-inher iman-is, iwwi-d iqeddacen yid-s. Iweddef-as imir kra iɛeggalen deg terbaɛt-is ara immagen d ibergagen neɣ d les espions ara s-d-ittawin lexbar-is, anda irra, anda i yensa, ma yezzenz lmal-is neɣ ur t-izzenz ara. Ur yebɣi ara ad s-d-isqiṭṭeɛ deg ubrid ad s-ikkes lmal-is. Yebɣa ad iraǧu alma yezzenz-iten ad s-d-ikkes idrimen-is, acku d widak i yefsusen. Ihi amsenzu-ayi iwweḍ-d ɣer ssuq ṣṣbeḥ zik zik ɣer tefrarit n tafat, netta akked yirfiqen-is d tqeṭɛit-is, ur d-iffiɣ ara ssin deg ssuq lemmi d tameddit maḍi, izzenz ixef aneggaru, iṭṭef-d idrimen-nsen. Ma d ibergagen-nni d-iweṣṣa akken ad t-ɛassen, ssawaḍen-as tixburin yal dqiqa, yal ssaɛa, iɛlem akk d acu iḍran. Ihi ttaǧer-nni mi d-iffeɣ deg ssuq, rran ɣer lḥemmam iḍ-nni, nsan dinna, steɛfan, sgunfan, lammi d azekka-yas ṣṣbeḥ zik zik ɛellam lefjer, kkren-d ṭṭfen abrid-nsen ad qqlen ɣer tmurt-nsen. Dɣa amsenzu-nni neɣ ttaǧer-nni irkeb-d taserdunt, iɛebba-d fell-as ccwari deg wacu i d-yerr idrimen-is, ma d irfiqen-is rekben-d iɣyal neɣ zzaylat. Mi d-ffɣen deg temdint-nni tuɣ mazal-iten medden akk ṭṭsen, gnen ur d-kkiren ara. Lḥan, ddan, ddan almi wwḍen ɣer yiwen yeɣẓer iddurban s ccjer akked yeẓra, werḍin kan akka ffɣen-asen-d ixennaben-nni amzun d leǧnun, ur ẓrin ansa d-kkan, wa yettṣubbu-d neɣ iṭṭar-d nnig ubrid, wa yettali-d ddaw ubrid, ɛeyṭen s teɣzi ugerjum-nsen ansi ur sen-d-sellen. Deg ṣṣiḥat d leɛyaḍ i ɛeyṭen ixennaben-nni, taserdunt-nni tedhec teɣli temmerjaɛ, iɣli-d fell-as umsenzu-nni i tt-irekben. Ameqqran imukar-nni neɣ ixennaben-nni, yenna-yas i yimdukkal-is n ttaǧer-ihin d aglaw, kunwi ṭebbret aqerruy-nwen deg yerfiqen-is. Ttaǧer-nni meskin ur izmir d acu ara d-ixdem, igra ɣer lǧib-is issenser-d lmus ad iḥadd f iman-is, meɛna awah, ur s-izmir ara, lack'a aqerruy n lqeṭṭaɛ-nni mazal-it d ilemẓi, yugar-it deg tezmert, irna ibges-d ɣer tmegreḍt. Myuṭṭafen imir ttemwaten s lemwas deg tama, ma d imukar-nni ɛnan irfiqen n ttaǧer-nni deg tama nniḍnin. Hewlen-tent, ssukken-tent-id akk i ddunit, wa jerḥen-t, wa nɣan-t, lemliḥ deg-sen d win irewlen. Ttaǧer-nni meskin irwa leɛyaḍ, wara d-yasen ad t-iḥadden ulac. Irwa aḥellel deg uqerruy n terbaɛt n imukar ad s-iṭixxer yegguma. Iqqar-as: "Ttxil-k serreḥ-iyi, ttxil-k ṭixxer-iyi. Ɣur-i tawacult ǧǧiɣ-ten deg uxxam ttraǧun-iyi. Ɣur-i tameṭṭut, ɣur-i tarwa d imeẓyanen, aggad Rebbi ad ggujlen. Ad k-d-fkeɣ akk ayen i d-wwiɣ d idrimen, ttxil-k serreḥ-iyi kan ur yettnuɣ ara." Awah, winna ibges-d ɣer tmegreḍt ass-nni. Iẓra ma iserreḥ-as ad icetki fell-as ad ittwiṭṭef. Ulac i yuɛren am umakur, ma yeẓra ad ittwiṭṭef ɣas ad ineɣ tamegreḍt. Irwa sfed imir deg ttaǧer-nni s lmus, anda i s-tt-yufa kan, ɣ uɛebbuḍ, ɣ uɛrur, ɣ iḍarren, ɣ wudem, izzer-it akk. Ttaǧer-nni akken idammen ttcercuren deg tfekka-s, irwa ṭilla akka ula akka, ɣ tama tayeffust, ɣ tama tazelmaḍt, anda ara d-iẓer wara t-iḥadden ulac. Lhammi d ayen ixaxet, xelli i yessufeɣ idammen. Iẓra yewweḍ-d lajel-is, irfed asekkud-is ɣ igenni ad icehhed. Iẓra d sin itbiren bedden f icig n ttejra, isenṭeq-it Rebbi, inna-yasen: "Cehdet fell-i ay itbiren, cehdet fell-i ay itbiren." Dayen d awal-ayi d aneggaru i d-inna, issufeɣ tarwiḥt, iwet leɛfu Rebbi, iɣli ɣ lqaɛa yettbeẓbuẓ deg idammen-is. Ma d aɛdaw n Rebbi bu tmegreḍt-nni, iserreḥ-as s taḍsa d umesxer ɣef wawal-nni i d-inna akkenni. Nni: "Cehdet-as ay itbiren, cehdet-as." Ihi akka i teḍra twaɣit, yiwen ur iɛlim, yiwen ur ten-iẓri, ala sin yetbiren f ttejra d win akken i ten-d-ixelqen. Lmi ɛeddan kra n wussan, tiwaculin n ttaǧer-nni akked yerfiqen-is sseqsayen fell-asen acuɣer ur d-qqilen ara. Dɣa mmi-s ameqqran n ttaǧer-nni yecqa-d armi d tamdint-nni. Win yufa-t yesseqsi f baba-s, ama deg ubrid, ama deg ssuq, ama deg tḥuna, ifka-yasen akk lewṣayef-is d lewṣayef n yerfiqen-is. Ɣer taggara, isla imir deg imawen n medden belli d tidet baba-s yusa-d ɣer temdint-nni ɣer ssuq-nni, iwwi-d yid-s taqeṭɛit n lmal izzenz-itt, lemmi d tameddit rran-tt akked yirfiqen-is nsan deg lḥemmam n leflani. Azekka-ya ṣṣbeḥ deg ubrid n tuɣalin-is, squṭɛen-as-d ixennaben deg ubrid, ukren-tt, rnan nɣan-tt. Teqqim akken tfekka-ines imir deg umkan-nni, lemmi s-ifaq yiwen umeksa, ixebber lɣaci, ruḥen wwin-tt-id, meṭlen-tt ass n leflani deg tmeṭelt n yiɣriben. Iqqim imir wi t-inɣan akken yiwen ur iɛlim s-yes. Yuta tawwurt n lwali, tawwurt n lqaḍi, tawwurt iɣallen n laman, d yiwen wawal i d-nnan merra, ur neẓri ur nesli. Iqqel-d ɣer tmurt-is, iccetka daɣen ɣer imḍebbren-nsen, inna-yas ddula ahat tezmer ad texdem akka kra, maca am nekki, ɣer lqaḍi, ɣer lwali, widak daɣen deg tama-nsen ceyyɛen-d ɣer imḍebbren n tmurt-nni anda yettwata akkenni, kif kif, nnan-as daɣen ixef n lxiṭ ur t-nufi. Ihi tawacult-is mi ẓran afaylu neɣ dossier n mmi-tsen iwweḍ ɣer tewwurt iqeflen, fsin ifadden, qeṭɛen layas, sersen anzel f lemwaɛen, ldin tiwwura i wid i d-ittasen ad ten-ṣebbren, ma d win i t-inɣan, d Ṛebbi kan i s-wekklen. Ruḥ a zzman, qqel-d a zzman, ttɛeddayen wussan d leɛwam, qqlen ttun akk medden tadyant n win ittwakren akken yettwanɣan. Maca, illa yiwen umdan kan d lmuḥal ad ittu tadyant-ayi. Amdan-ayi d win i t-yukren akken, i t-inɣan akken. Tamgerṭ i yewwa akkenni dima tettezzi-d deg lexyal-is gar wallen-is, ur izmir ara ad tt-ittu. Ama ɣas mi ara iwali itbiren srifiyen deg yigenni neɣ ttrusen-d ɣef ttjur, dima smektayen-tt-id ɣef wawalen i d-inna ttajer-nni uqbel ad immet: "Cahadat fell-i itbiren! Cahadat fell-i itbiren!" Lammi d yiwen wass seg wussan n Ṛebbi, iɛreḍ-it yiwen deg imeddukal-is ɣer tmeɣra, izweǧ-as i mmi-s. Argaz-a amcum iṛuḥ, iquder-it. Lammi yewweḍ yufa i axxam n tmeɣra iččaray yettmarag lɣaci, yal yiwen ansa d-yusa. Ikker ẓẓberḍix deg iṭebbalen, lbaṛuḍ, tiɣratin, terwi ddeɛwa. Izwar imir deg bab n tmeɣra-nni, ihenna-yas, isɛed-as tameɣra, wwin-t-id imir ɣer uxxam-nni anda s-seččayen akken ad ifeṭṭer. Imuqel akka, yufa mkul ass 6, 7 ad d-zzin i yiwet n lǧefna. Zik akka i tetten medden ula deg tmeɣra, maca n tura yal yiwen s tḍebsit-is. Dɣa iqqim issers iman-is yer terbaɛt-nni i isett did-sen, ssersen-asen-d imir taẓiwa neɣ lǧefna imečči. Ma d aksum n tmeɣra deg tmurt-nni, deg lɛada-nsen zellun itbiren, maca am nekni ɣer Leqbayel ur ntett ara aksum n yetbiren. Ihi ssersen-d dinna setta yetbiren, kul yiwen s itbir-is d akemmali. A tawaɣit mi d-ires usekkud wemcum-nni ɣef yetbiren-nni. Iẓra-ten-d kan i netta usekkud-is deg-sen, igumma ad d-ikkes allen-is fell-asen. Din din immekta-d argaz-nni i yewwa akken d tamegreḍt, immekta-d awal-is i d-inna d aneggaru: "Cahadat fell-i itbiren! Cahadat fell-i itbiren!" Isserx imir i uqerruy-is, ittmektay-d akk ayen iɛeddan. Ittmektay-d amek i s-d-isquṭeɛ deg ubrid, amek i d-iɣli f tserdunt, amek i s-d-ikkes idrimen-is, amek i yettekka fell-as s lmus. Widak illan zdat-s akk tetten, netta itett akk iman-is, itett akk belli deg tmeɣra i yella. Tafekka-s deg uxxam n tmeɣra i tella, ma d leɛqel-is isewweq, yuɣal ɣer zik maḍi. Taswiɛt kan ur iṭṭif ara deg iman-is, ifazeq, iṭṭerḍeq s taḍsa. Ittaḍsa-d swaswa am teswiɛt-nni n waci neɣ akken amsenzu-nni mi s-iqqar i yitbiren: "Cehdet-d." Lɣaci imir ḥebsen akk učči, rran-d akk lwelha ɣur-s. Rwan-d axeẓẓer ɣur-s, qqimen wehmen. Ufan ulac akk ssebba ara irren amdan ad issusem akken acḥal ad iqqel ad iṭṭerḍeq s taḍsa. Tayi d tameɣra, d taswiɛt n taḍsa n ccraḥa gar imeɛraḍen, mačči d taswiɛt n wezxam neɣ d taḍsa mebla lmeɛna. D lehbala neɣ d acu d way? Iɛedda ikker yiwen n widak i t-issnen dinna, isteqsa-t, inna-yas: "D acu ak-d-iseḍsen akka a flan?" Win imir s lqedra Rebbi ur iṭṭif ara deg iman-is, irra-d anhit annect-ilat kan, irwa-d aseqlul imir deg lehdur, inna-d akk ayen illan deg wul-is, teḍra-yas am uqemmuc ukufi mi yettwakkes usafes. Sserya-nni teffer deg wul-is deg wacḥal aya, tuɣal-as d taẓayant amzun d adrar ɣef yiri-s, iggurreɛ-itt-id tura, yebɣa ad issixef ɣef yiman-is. Qqimen imir yan iḥeḍren dinna mi d-slan i lehdur-is nɛaǧaben. Ur d-iwwi ara s lexber i yiman-is, ur d-idkul ara, lemmi yeẓra medden akk skukuten, ttmexẓaren akk wagar-asen. Din i d-ifaq imir i twaɣit i yexdem. Lameɛna ur d-yuki ara, ur d-idkul ara lemmi ifut lḥal. Yut amek ara tt-isseɛreq, meɛna dayen. Awal am terṣaṣt, ma yeffeɣ deg uqemmuc dayen ur itteqqal ara. Indem akk deg wayen i d-inna, indem, indem d aya kan. Ur tɛeṭṭel ara tedyant-agi, tekka-d akk ddunit, tedda akken tetteddu tmes seg usaɣur neɣ deg tiggwa. Ikker fell-as uberraḥ annect-ilat ttmeslayen akk medden fell-as. Din din wwḍen isallen ɣer iɣallen n laman neɣ ɣer la police, ɣran-d imir i yergazen i ččan akken yid-s d inayan. Lmi d-ṭṭfen amcum-nni wwin-t-id, nnan-as-d akk d acu i d-nnan inayan-nni, cchud-nni, win imir isqerr-d s tidet ɣer taggara, ur inkir ara. Lami t-sɛeddan imir f uxxam n ccṛeɛ, iḥkem fell-as lqaḍi ad immet s temrart, ad ittwaɛelleq alma yemmut. Ass n wacu ara t-ɛellqen akken deg tlemmast n ubraḥ n temdint, iḥḍer-d akk lɣaci, akken daɣen i d-ḥeḍrent twaculin n tteǧǧar-nni akked yerfiqen-is i yemmuten. Uqbel ad s-ɛellqen tamrart, tessawel-d tmeṭṭut n ttajer-nni, tessuter deg-sen ad s-ṭṭixren ad tesseqsi-t. Tusa-d imir zdat-s, tbedd-d ɣur-s udem ɣer wudem, testeqsa-t-id. Tenna-yas: "Qesmeɣ-k-id s Ṛebbi d Nnbi, amek lami tjemɛeḍ sserriya-yi deg wul-ik acḥal iseggasen aya lami tt-id-tessufɣeḍ tura?" Win issers asekkud-is ɣer lqaɛa, yenna-yas: "Annect-a d ayen iffɣen i ufus-iw. A wen-d-iniɣ tidet, i yi-d-isneṭqen d itbiren-nni. Anayer i d-ẓriɣ itbiren-nni deg lǧefna ur ṭṭebbireɣ ara deg iman-iw. Amzun illa kra n leɛǧeb n Ṛebbi imi ur zmireɣ, idemmer-iyi-d lami d-ssawleɣ." Issawel-d imir lqaḍi, imṭebber n lapulis, lɣaci akk iḥeḍren dinna, ssawlen-d akk s yiwen n wawal. Nnan-as akk atan cehden tura itbiren. Ddmen-tt imir ɛellqen-tt f temrart lami tessufeɣ tarwiḥt, lɣaci akk iqqim ittferrij iwhem. Sebḥan-ik ay axellaq! Argaz inɣa tamegreḍt, iffer-itt acḥal ay ur ttban yiwen ur s-ifaq. Lqaḍi uxxam n ccṛeɛ zzi-s iɛewwaq, meɛna asmi yewɛed Ṛebbi ad d-ibeyyen tidet, yiwen ur izmir ad tt-isseɛreq. Akka ay aytma yessetma, d ayi tfuk tmacahut cehdet-d ay itbiren. Ssarameɣ teɛjeb-awen, tugmem-d zi-s aɛwin irebḥen. Yiwen ilemẓi izweǧ sebɛa iberdan, ibra-yasent i sebɛa, lami iǧǧa tis tmanya, ssebba yiwet. D acu d ssebba i t-idemmren ibra i sebɛa lxalat iǧǧa tis tmanya? Bac ad teẓrem ma yesɛa lḥeqq neɣ ur yesɛi ara, kemmlem la vidéo-yi, ẓrem-tt alma d taggara, ad tagmem deg-s timsirin d lefham yesɛan azal meqqren i tudert-nwen. Ɛeslama-nwen, azul fell-awen ayetma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Ass-agi, wwiɣ-awen-d yiwet n tmacahut deg tmucuha n Leqbayel n zik-nni, zi-s lefhama, tterbiya, tussna d ujerreb n ddunit. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, fket-iyi-d tameẓẓuɣt ad wen-tt-id-ḥkuɣ. Tamɛayt neɣ tamacahut, ilemẓi yeqceɛ baba-s. Amacahu. Wi d-innan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Deg leɛwayed i sɛan Leqbayel n zik-nni, d imawlan i yeṭṭebbiren zzwaǧ n tarwa-nsen. D nutni i d-ittextiren, d nutni i d-ixeṭṭben, dderya-nsen ur ṭṭebbiren deg kra, am uqcic am teqcict. Nutni ad ṭuɛen kan ad ssusmen, ur sɛin ṛṛay, ur sɛin awal. Taqcict ur teẓẓar, ur tettissin axṭib-is alma d asmi ara teddu d tislit ɣer uxxam-is, aqcic daɣen kifkif, ɣas akken deg ccṛeɛ tella teẓri. Ihi kra yellan iqqen ɣer lebɣi imawlan, imawlan truḥ-asen deg lmaṣlaḥa. Ad tafeḍ argaz ad iṭṭef deg wawal-is, ad s-yini ǧeǧǧu illi ad s-tt-fkeɣ i mmi-s umerkanti, neɣ wayeḍ ad s-yini nekk illi ad s-tt-fkeɣ i mmi-s umeddakel-iw neɣ i mmi-s ucrik-iw. Ma la d tamɣart ladɣa i iṭebbren, ad s-tini nekk ad s-d-awiɣ i mmi deg twacult-nneɣ, deg tfamilt-nneɣ. Ihi akka i yemmug zzwaǧ n zik-nni ɣer Leqbayel, iruḥ deg lmaṣlaḥa, imerkanten akken kan ay ttemsṭulaten wagar-asen, iẓawaliyen daɣen akken kifkif. Meɛna, ičiččan msakit d widak izewǧen kan akken, ama ɣas ma yella ur d-mezgen ara, ur ttemsefhamen ara, ur ttemseḥmalen ara. Ihi deg tegnit icban tagi, illa yiwen wergaz d amerkanti, d bab n cci, d bab n wakal d lmal, lemmer ur yeɛlim ara d acu yesɛa d idrimen. Isɛa yiwen n mmi-s kan d awḥid, ɛziz fell-as am tiṭ-is. Ittraǧu-t kan s ṣṣber d lferḥ, uqt ara yaweḍ 20 iseggasen deg leɛmer-is ad s-ijweǧ, ibɣa ad s-d-yaɣ illi-s n umeddakel-is. Ma d mmi-s-nni mi d-iweḍ 20 iseggasen deg leɛmer-is, ur d-igar ara akk zzwaǧ deg lbal-is. Ur iɣṣib ara ɣur-s, maca ur izmir ara ad irẓ awal n baba-s ad s-yini ala. D acu kan, mmi-s-agi isɛa tamuɣli-ines ula d netta f zzwaǧ, isɛa ṛṛay-is iman-is. Xerṣum akken ay teḍra, amerkanti-agi ixeṭṭeb-as-d illi-s umeddakel-is illan d amerkanti t-icban, winna daɣen ifka-yas-tt-id, iqbel-it s taḍsa n ccraḥa. Dɣa temmug tmeɣra annect-ilatt, tameɣra imerkantiyen d maqal. Iḍ-nni amezwaru mi d-mlalen isli d teslit deg texxamt-nsen, issawel-d isli-nni, inna-yas i tmeṭṭut-is. Inna-yas: "Lɛeslama-m a tin i d-iwwi baba. Bɣiɣ ad kem-d-sseqsiɣ." Tin terra-yas-d s leḥya, tenna-yas: "Seqsi." Inna-yas: "Ḥeqqa mi ara s-faken i baba idrimen i yesɛa, amek ara nexdem a lalla?" Tin tecmumex-d ɣur-s, terra-yas-d. Tenna-yas: "Ur ttruẓ ara aqerruy-ik a win atan. Illa lxir, ɣas ur ttxemmim ara i uzekka." Awah, ur s-teɛjib ara tririt ay s-terra akka. Almi tefrari tafat n wazekka-ya, argaz inna-yas i tmeṭṭut-is: "Jmeɛ ticeṭṭiṭin-im d abrid axxam baba-m." Ibra-yas mebla ma yessugget-as akk tameslayt. Baba-s imir ur ibɣi ara. Isetḥa akk amek ara iẓer udem n umeddakel-is, baba-s n teqcict ay mi ibra akka mmi-s. Yuli-t-id zzɛaf annect-ilat, ama ɣas mi yegguma ad s-d-yini ula d ssebba f wacu i s-ibra. Xerṣum iɣaḍ-it lḥal f mmi-s kra n wussan kan akka-yi, iqqel ijerreɛ-itt. Ini-as: "Ih, ulac fell-as, ad s-d-nṭebber tayeḍ." Ɛeddan kra n wayyuren kan akka, yufa-yas-d daɣen taqcict nnaṭnin, ixeṭṭeb-as-tt-id. Am tikkelt tamezwarut, ur t-icewwer, ur t-issextar. Lḥaṣun iɛella-s tameɣra, iwwi-yas-tt-id. Iḍ-nni amezwaru deg wacu mlalen akken isli d teslit, isli-nni yesteqsa tameṭṭut-is, swaswa akken i yesteqsa tameṭṭut tamezwarut. Nni-as: "Lɛeslama, ma tin i d-iwwi baba, ḥeqqa mi ara s-faken idrimen i yesɛa, amek ara nexdem a lalla?" Tin daɣen tecmumex-d ɣur-s, terra-yas-d akken i s-terra tmezwarut. Tenna-yas: "Ur ttruẓ ara aqerruy-ik a win atan, illa lxir, ɣas ur ttxemmim ara i uzekka." Imi d yiwen useqsi d yiwen n tririt, ihi annect-a daɣen ittawi ɣer yiwen ubrid, ɣer inebran. Anayer i iɛellem lefjer daɣen azekkuya, inna-yas: "A tameṭṭut, ddem iceṭṭiḍen-im, teṭṭfeḍ abrid ɣer uxxam n baba-m." Ibra-yas. Baba-s imir ifqeɛ, izɛef, mačči d kra. Inna-yas: "Atan tebɣiḍ ad tekkseḍ fell-i leqder yar imerkantiyen, ay tcemmteḍ yar medden. Ma nkemmel-itt akka ɣer zdat, yiwen ur iqebbel ad k-d-ifk yelli-s. D acu d wayi tura, amek tettxemmimeḍ?" Xersum akken ay teṭra, izegguj kan iberru. Tin ara d-yawi kan ad s-ifk aseqsi-nni, tin ad s-terr tiririt-nni. Akken akken, lemmi yessaweḍ izweǧ d sebɛa lxalat, ibra-yasent i sebɛa. Ih, baba-s imir drus ad t-iffeɣ leɛqel. Iɛudd ad iɛell taxennaqt i leɛmer-is, lemmi yettneḥcam ad d-iɛeddi ar tejmaɛt. Yak, yak, amek ara ixdem, iɛewweq. Iqqel igull limin meqqren, inna-yas: "Jmaɛ liman, jmaɛ liman, jmaɛ liman, maɛac ad s-d-awiɣ yelli-s n umeddakel i ssneɣ. Abrid-ayi ala taqcict tamezwarut ara mlaleɣ deg ubrid, ɣas ad tili d yelli-s umattar neɣ d yelli-s uḥeggas, ala tin ur s-d-wwiɣ ad tt-yaɣ. Aya, ah." Lḥaṣun, almi d azekkuya ṣṣbeḥ, ikker-d iberdeɛ aɛudiw-is, iṭṭef abrid-is ɣer yiger-is ad s-isfiqqed. Anayer i terra tewwurt n berra kan s kra n tqudimin kan, imlal-d d yiwet n teqcict neɣ d yiwet n teḥdayt, tettbin-d akka tewweḍ-d i zzwaǧ. D acu kan, tettbin-d d taẓawalit d tagellilt, iceṭṭiḍen-is akk qqersen berdqen, lḥif ittbin-d kan akka ɣef wudem-is. Iɛedda imir yesteqsa-tt, inna-yas: "Wa kem-ilan a taqcict a yelli?" Tin terra-yas-d, tenna-yas: "Nekk d yelli-s n leflani, d axerraz n taddart-ayi." Axerraz s teqbaylit d win ittxiṭen tibardiwin d warkasen neɣ isebbaṭen, semman-as ɣef tsegnit-nni n lexraza s wacu ttxiṭen igelman. Ihi amerkanti-nni, inna-yas: "Yya ddu yid-i awi-yi ɣur-s." Lemmi tessaweḍ-it ɣer baba-s, msalamen kan ur ssagten ara akk tameslayt, winna srid inna-yas-d d acu i t-id-icqan, inna-yas: "Usiɣ-d ad k-sṭulfeɣ, ay tefkeḍ yelli-k i mmi." Axerraz-nni iqqim iwhem, amzun ur yumin ara. Ṣṣbeḥ zik afettaḥ arezzaq yusa-d umerkanti ɣer uxerraz ad t-isṭulet. Aya tura, amen neɣ ur ttamen ara. Xersum ɣer taggara, mi ggumen belli s tidet i d-yusa ad ixṭeb yelli-s, ifka-yas-tt s taḍsa n ccraḥa s lferḥ d ameqqran. Ulac win uksan ara d-ifk yelli-s i uxxam imerkantiyen. Ur iɛeṭṭel ara imir isewjed-d tameɣra, tedda yelli-s uxerraz-nni d tislit ɣer uxxam umerkanti. Lemmi d-iɣli yiḍ, ikcem yesli ɣer texxamt-is, imlal d tmeṭṭut-is i tikkelt tamezwarut, isteqsa-tt-id daɣen aseqsi d-ifka i tmezwura. D acu kan, tayi d tuḥrict d tuḥdiqt, tayi mačči am tiyaḍ i s-terra. Mi s-d-inna urgaz-is: "Lɛeslama, tin i d-iwwi baba, mi ara s-faken idrimen i yesɛa, amek ara nexdem a lalla?" Tin tenna-yas: "Qbel ad s-kfun neɣ ad s-faken idrimen, ad nɛerri neɣ ad ncemmer iɣallen-nneɣ i sin ad nexdem." Win imir icmumex-d s taḍsa, ifreḥ. Tiririt i s-terra teččur-as tiṭ. D ayen fac ittnadi deg wacḥal aya, ur t-yufi ara ɣer yessi-s imerkantiyen, yufa-t ɣer yelli-s uxerraz. Deg imir iǧǧa-tt ur s-ibra ara, yufa-tt tin kan i yuklalen ad tili d tameṭṭut-is. Ma d baba-s ur illi ara bxir, iṭṭes lekmal-is ur teqmic tiṭ-is, itteqliliḥ kan. Yuggad ad s-ibru daɣen am tidak iɛeddan. Lameɛna mi d azekkuya, ayen inwa akken ur iṭer ara. Ih, iwhem ansi s-tekka akka. Dɣa ifreḥ, ifreḥ mačči d kra. Lemmi drus ad iqṭeɛ layas mmi-s, ad iqqim akken d adgal ur izegguj ara. Aruḥ, ttɛeddayen wussan, amerkanti-ayi iwwi-tt-id akken acḥal, netta yefreḥ, ittkel f mmi-s iɛella axxam. Lameɛna kra kra kan iqqel ittenbeddal f mmi-s, nni-as deg wul-is: "Amek akka? Ur fhimeɣ acemma." Lemmi d yiwen wass yuli-t-id zzɛaf kan, ibberber-d fell-as. Inna-yas: "Tidak isɛan irwan i k-d-xeṭbeɣ ur tent-tebɣiḍ ara. Tameɣbunt-ayi taḥeggazt-ayi teǧǧiḍ. Atan ur k-fhimeɣ ara." Iɛedda uqcic irra-yas-d i baba-s. Nni-as: "Yir tidak i d-txeṭbeḍ akk deg wayen iɛeddan a baba, d tayi i yi-iɛejben, d tayi i ikecmen ul-iw." Isefhem-d akk imir baba-s d acu d ssebba ibra i tmezwura, d acu d ssebba ǧǧa tayi ur s-ibra ara. Inna-yas-d belli d aseqsi i yesteqsa i lxalat-nni s-d-iwwi akken. Timezwura-nni merra i sebɛa ur s-d-rrint ara akken iwata. D taneggarut-nni kan i tt-id-yufan, d ayen i ǧǧan i yeṭṭef deg-s ur s-ibra ara. Dɣa deg tazwara-nni iffer, igguma ad s-d-yini. Iwacu? Iẓra awah inna-yas-d ssebba, tilaq baba-s izwar ad tent-isseḥrec, ad tent-iweṣṣi amek ara d-seggment tiririt, ur sent-iberra ara. Iɛedda ittaǧǧa-tent kan akken imir ad iẓer amek ara d-rrent iman-nsent, mačči alma yesḥerc-itent-id yiwen. Qqaren-as yakan mačči alma nenna-d muh amezger. Meɛna ɣer taggara, ayen i s-d-inna akk mmi-s igguma ad ifhem, mi ad keččment, mi ad tteffɣent. Iṭṭef kan deg tɣennant-nni i wacu i t-iḥeccem ɣer imeddukal-is, i wacu i yebra akk i tidak-nni sɛan rwant, iǧǧa taẓawalit ay tagellilt. Ihi amerkanti-nni mi yeẓra mmi-s iṭṭef deg tinna, inna-yas: "D tayi i yeffɣen fell-i", tenṭeyyer-as imir. Inna-yas: "A tawaɣit-ik, ur k-iqqim kra, a tedrewceḍ a yiwen ubuhali. Deg wass-a d tasawent ur k-ḥwajeɣ ara, ur telliḍ d mmi, ur lliɣ d baba-k. Ffɣet-iyi deg uxxam-iw, s kečč i s tḥewwast ay ak-iɛejben akka. Deg wass-a d tasawent ur ḥwajeɣ ara ad ken-ẓrent wallen-iw." Mmi-s d teslit-is akken ur ḥwiten zzi-s ad t-id-rren ɣer leɛqel-is igguma. Jemɛen-d imir iceṭṭiḍen-nsen, ffɣen deg uxxam s tmara. Leḥḥun kan, hemmlen kan msakit, ur ẓrin anda teddun. Allah ya Rebbi Allah, ɛeddan f tẓegwa d iḥerqan, f idurar d iɣeẓran, taddart tettak-iten i tayeḍ, la aɛwin la idrimen. Akken akken almi d yiwen wass, ɛeddan deg ubrid-nsen zdat yiwen wexxam d acebḥan. Iɛedda ilemẓi-yi issuter deg bab-is ma tella lxedma ɣur-s. Bab-is n wexxam-nni inna-yas: "Iwwi-k-id Rebbi swaswa akken ibɣa wul." Ibda leqdic ɣur-s imir imir yakan, ula d tameṭṭut-is irna-tt-id daɣen isqedec-itt d tanawamt. Inna-yas: "Meqqar ad s-tettawmeḍ i tmeṭṭut-iw deg tala." Tuɣ ussan-nni bab uxxam-ayi ifuk-d tamegra n nneɛma-ines, ineqqel-itent-id merra. Iɛedda ilemẓi ɣer unnar, issken-as taffiwin n yirden d temẓin ara yesserwet. Bdan imir leqdic netta d tmeṭṭut-is. Argaz-is yesserwat deg unnar, ma d tameṭṭut-is tettɛawan tameṭṭut n bab n uxxam-nni, tettagem-as-d deg tala. Alma d tameddit n wass maḍi, ad d-nnejmaɛen merra ɣer uxxam, ad ččen imensi, ad nsen ɣur-sen. Dɣa tameṭṭut ilemẓi-yi, yelli-s uxerraz-nni, imi ara truḥ ɣer tala ad tagem, tettɛedday d yiwen ubrid iččur d azezzu akked inijlawen. Terra lwelha ɣer uzezzu-nni akked inijlawen-nni, tufa-ten ččuren d ibeččimen n taḍuṭ. Teqqim tewhem, teqqar-as: "Uh, d acu i d-iwwin taḍuṭ ɣer inijlawen d uzezzu?" Teqqel imir tfaq, aziɣ ssinna yettɛeddayen imeksawen s wulli-nsen ɣer lexla, tetteddu-d imir taḍuṭ-nsen deg usennan-nni. Kra ara tɛeddi imir ssinna ad tekkes taḍuṭ-nni. Kra, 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 alammi tejmeɛ akemmus annect-ilat, tessared-itt, tessefsa-tt, tmecṭ-itt, tṭebber-d aqerdac tqerdec-itt, tṭebber-d iẓdi tellem-itt. Tefka-yas-tt imir i urgaz-is, izzenz-itt deg ssuq. Ḥewcen-d imir akka kra yedrimen, rnan-tent ɣer yedrimen i d-ttawin deg lexlaṣ f leqdic deg uxxam-nni. Akken, akken, kra, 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 tameṭṭut tettḥadar argaz-is ad iṣerref, deg wass ɣer wayeḍ, deg wayyur ɣer wayeḍ, deg useggas ɣer wayeḍ, armi d-jemɛen idrimen d imeqqranen. Qqaren-as yakan argaz d iɣẓer, tameṭṭut d agelmim. Qqaren-as daɣen tameṭṭut iḥerrzen axir n tyeggi ikerrzen. Qqlen sɛan axxam d agla-nsen, yuɣ acḥal iḥerqan iẓẓan izerɛ-iten, ikseb tiqeṭɛay n lmal, abeqri, aɣelmi, amaɛiz. Ɛeddan kra iseggasen kan iburek Rebbi deg cci-nsen, ilemẓi-nni yuɣal d amerkanti d ameqqran. Qqlen imir ttuqadaren deg yal amkan, medden akk ttcekkiren-ten ɣef tḥerci i ḥercen. Lmi d yiwen wass, immut imṭebber neɣ zzaɛim ameqqran n tmennaḍt-nni, immut akken d amengur, ur d-iǧǧi ara tarwa ara t-iwerten. Ma d cci, iǧǧa-d kan, iǧǧa-d, iǧǧa-d mačči d kra. Xersum sberququcent-d akk wallen imir ɣer lmelk-is, caṭen d iṭemmaɛen i bɣan ad ṭṭfen amkan-is ad t-werten. Bdan imir ttekkaren d imenɣiyen, yal tawacult ad s-qqaren d nekni i yuklalen ad neṭṭef amkan-is. Dduklen-d imir imeqqranen n tmennaḍt-nni akken ma llan ɣer tejmaɛt, ad msefhamen wayar-asen, yal yiwen ad d-ifk ṛṛay-is i wakken ara d-ssersen talwit. Taswiɛt kan, ikker-d yiwen yar-asen irfed taɣect-is, ini-as: "Ittbin-iyi-d ay aytma ma neṭṭfer-itt akka ur nettemsefham ara, siwa ma la nesbedd-d ilemẓiyen aberrani d-yusan akken d imṭebber fell-aneɣ. D win kan i yuklalen. Acḥal aya nessen-it akk wayar-nneɣ d argaz n lɛali, irna d amerkanti i yella, isɛa cci ur yeḥwaǧ ara." Dɣa iɛeggalen-nni n tejmaɛt akken ma llan iɛjeb-asen ṛṛay-ayini. Nnan-as akk: "Tanemmirt-ik, d awal lɛali." Msefhamen imir sbedden-d ilemẓi aberrani d imṭebber fell-asen. Yuɣal imir amzun d agellid ɛlay ccan-is. Awal d awal-is, ṛṛay d ṛṛay-is, ttqadaren-t akk medden. Ihi akka i tenbeddal f ilemẓi-nni, tqubel-it-id tura ddunit. Mella d baba-s, taggara-nni teqleb-as-d ddunit s uɛrur. Ayen i s-ixdem akk i mmi-s iqqel-as-d ndama, ussan-is qqlen d iberkanen. Ikkat kan deg uqerruy-is iqqar-as: "Iyi ṛṛay-iw." Dima yettmektay-d taswiɛt-nni deg wacu i yeqceɛ akken mmi-s d tmeṭṭut-is. Akken i d-ifka Rebbi ussan netta d axemmem d tuzzma deg yiman-is. Iqqar-as kan wissen amek i sen-teḍra, wissen ma mmuten neɣ ddren. Dɣa tkemmel-as lmut n tmeṭṭut-is, i yemmuten s tfeqqust deg wasmi i yeqceɛ urgaz-is mmi-s. Ɣer taggara, amerkanti-ayi mi tebda tetteɣlay tezmert-is, terra-t tmara yeznuza deg lmelk-is bac ad iɛic, kra, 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 alammi dayen texla texriḍt-is. Iqqel imir d ameɣbun d amattar, swaswa akken yella yettɛayar tislit-is qbel ad tt-iqceɛ, ittaddam taɛekkazt s tṭellaɛt, ittbaddid ɣef tewwura medden ur as-d-iṣeddqen akennic neɣ acedduq n weɣrum ad t-yečč. Maca, mi yeẓra lxeẓrat n tmeḥqranit n medden ɣer ɣur-s, widak i llan ddaw-as asmi s-terbeḥ, tura yuɣal d netta ddaw-atsen, iqerḥ-it wul-is, iɣaḍ-it lḥal, ibges-d imir ad infu iman-is deg tmurt-nni, anda ur ten-iẓẓar ur t-ẓẓaren. Iteddu imir ihemmel kan deg tmurt ɣer tmurt, taddart tettak-it i tayeḍ, swaswa akken i s-teḍra i mmi-s asmi t-iqceɛ. D acu kan, yella lxilaf, imi mmi-s imiren kan i d-iwweḍ ɣer ddunit izmer-asent. Ma d wayi, teqleb-as-d ddunit s uɛrur ɣer taggara n leɛmer-is, ɣer lxatima n terwiḥt-is. D tayi kan i yuɛren deg ddunit, a ɣ-inǧu Rebbi deg-s. Ihi ileḥḥu ileḥḥu, iteddu iteddu, armi t-id-iwwi Rebbi ɣer tmurt-nni anda i yeḥkem mmi-s. Swaswa ass-nni d ass n ssuq. Iqqim ɣer lqaɛa, ittekka ɣer lḥiḍ zdat yiwet n tewwurt, imudd-d afus-is i lɣaci. Werdiɣ kan akka, iɛedda-d zdat-s mmi-s akken s uɛudiw d amellal. Isla mi s-iqqar: "I tin n Rebbi a lmumnin! I tin n Rebbi a lmumnin!" Mmi-s imir ijbed deg ṣṣrim uɛudiw-nnes ɣer tama-s, iseḥbes-it-id. Ittṣennit i taɣect-nni am akken issen-itt yakan. "I tin n Rebbi a lmumnin! I tin n Rebbi a lmumnin!" Iɛqel-it imir belli d baba-s. Illa wara ittun taɣect n baba-s? Xerṣum imir imir ineggez-d f uɛudiw-is, irsa-d deg lqaɛa, iruḥ ɣer baba-s. Dɣa yufa-t-id deg yir ḥala, iceṭṭiḍen-is merra qqerṣen, wesxen, rkan deg inǧan, acekkuḥ-is d tamart-is ẓḍan ɛfufnen, ittfuḥ d tidi, ur izmir wara t-iqerrben. Ira imir iṭṭef-as-d afus, iserkeb-it-id ɣef uɛudiw-is, aɛudiw-is izzuɣer-it-id, iwwi-t-id almi d axxam. Inna-yas i tmeṭṭut-is: "Ass-agi swejdeɣ-d lfaṭur lɛali, ɛellaɣ-d seksu d uksum, ɣur-i inebgi ɛzizen." Ma d baba-s iwwi-t-id, iɛell-as-d ttawil anda ara iccef, ihegga-yas-d llebsa tajdiṭ tacebḥant, ad ikkes akk icelqiqen-nni d iderbalen i d-ils akken. Dɣa baba-s-nni ar taswiɛt n yimir mazal ur ifaq ara winna d mmi-s. Amek ara iqbel wallaɣ-is belli mmi-s-nni i yessufeɣ akken ad yers iceṭṭiḍen f uɛrur-is yuɣal isɛa akk annect-agi? Lḥaṣun, lami ifuk umattar-nni tuccfa, iffeɣ-d, tislit-is tuɣ tessewjed-d lfaṭur, kra yellan d lxir tessers-it-id. Ira-d imir ičča alammi irwa, ikkes akk jjiq-nni d llaẓ-nni. Acḥal aya ur ičči lqut d abninan am winna. Mmi-s-nni inna-yas: "Ass-agi ur tettarraḍ akka neɣ akka. Iḍ-ayi ɣur-neɣ ara tenseḍ ay inebgi-nneɣ aɛziz. Bɣiɣ ad yi-d-teḥkuḍ ad sleɣ i tedyant-ik." Winna iqbel s lferḥ d ameqqran, yufa-d ɛad anda ara yečč ad iṭṭes baṭel ad irnu ad iggami. Almi d leɛca, ččan imensi, qqimen-d ad sehṛen, inna-yas mmi-s i baba-s: "Tura ad yi-d-teḥkuḍ tadyant-ik, amek i k-teḍra akka, ansi d-tusiḍ?" Baba-s imir irra-d anehhit annect-ilat, ibda-yas-tent-id yiwet yiwet, ur iǧǧi kra, deg tazwara alma d taggara. Baba-s iḥekku-d kan, mmi-s ittṣennit-d, ččarayent-d wallen-is d imeṭṭawen. Iṭṭef, iṭṭef, iṭṭef deg iman-is lammi d ayen ur izmir ara. Taswiɛt kan iṣaḥ. Inna-yas i tmeṭṭut-is: "A wayi d baba! A d baba wayi!" Baba-s-nni ur yumin ara, iskaddeb-it. Inna-yas: "D lekdeb wannect-a. Mmi immut, acḥal aya mi iruḥ, ur iqqim ara ar ass-a." Mmi-s akken imeṭṭawen ttazzalen deg iẓri-s, ismektay-d baba-s. Inna-yas: "Ala a baba, ur mmuteɣ ara, d nekk i d mmi-k, tayi d tameṭṭut-iw, d yelli-s uxerraz ur k-neɛǧib ara akken tqecɛeḍ. Lḥemdullah, ibeddel-itt Rebbi fell-aɣ, nuɣal-d d imerkantiyen. Meɛna lxir-a yakk deg wacu i tettwaliḍ akka s lemɛawna n tmeṭṭut-agi. D nettat i yi-d-ifkan afus. S yes-s i qqleɣ akk akka. D tameṭṭut lɛali lammi tekfa a baba, d kečč kan i tt-iḍelmen. Jerrbeɣ-tt deg wass amenzu mi d-tedda, sseqsaɣ-tt akken sseqsaɣ timenzuya, ala nettat i d-irran akken iwata. Mi s-nniɣ amek ara nexdem mi ara ifak wayen isɛa baba, tenna-yi-d ad nɛerri f iɣallen-nneɣ, ad nemɛawan, ad nqabel taɛkemt lwaḥi. Tenna-yi-d akken tebɣu tili tegnit ad d-iliɣ ɣer tama-k ad tt-nqabel, ama d lɛali-tt ama diri-tt. Aql-ik tura baba tettwaliḍ, teẓriḍ s wallen-ik. Awah temmug am tmezwura i d-iqqaren ur ttruẓ ara aqerruy-ik, ilaq ḥeṣleɣ tura akken tḥeṣleḍ kečči. Baba-s iferreẓ imir lehdur n mmi-s, yufa d netta i iṣeḥḥan, d netta i d-izgan. Isqerr-d belli d netta i iɣelṭen, issken imir i uqerruy-is inneḥcam, ur tewwit ara ddunit. Indem, indem, indem d aya kan, iṭṭerḍeq imir s imeṭṭawen, iṭleb deg-s leɛfu. Mmi-s-nni isfeḍ-as imeṭṭawen i baba-s, iger-as iɣallen, inna-yas: "Ayen iɛeddan iɛedda a baba, sumḥeɣ-ak, sumḥeɣ-ak, sumḥeɣ-ak alef iberdan." Irni ijbed-d daɣen tameṭṭut n mmi-s ɣer tama-s, issuter-as ssmaḥ akken i tettru. D acu kan, tikkelt-agi d imeṭṭawen n lferḥ, imi temlal tasa d wayen turew. Tamacahut-iw tefra am uɛeqqa di tferka. Yiwen ugujil ijerreɛ terẓi n ddunit seg temẓi. Rnan ḥeqren-t wayetma-s imeqqranen, i bɣan ad t-iḥeyfen deg lwert n baba-tsen, netta akken mazal-it idder. Maca ul-is iččuren d lxir d azedyan, ur t-iǧǧi ara ad izzenz baba-s s iqebcan n ddunit ittfakan. Ɣer taggara, mi t-sseqrant lemḥayen n ddunit, tbeddel fell-as. Walit la vidéo alma d taggara, ad teẓrem agujil-ayi d wayetma-s amek i sen-teḍra. Tamɛayt neɣ tamacahut, aytmaten iɛdawen neɣ icenga. Amacahu. Wi d-innan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ɣef wakken i d-ḥekkun f zik-nni, qqaren-d tella yiwet n twacult d tameẓyant, argaz d tmeṭṭut-is akked tlata warrac neɣ lwacul. Mmi-tsen aneggaru, rujan acḥal bac sɛan-t-id, ugaren-t wayetma-s-nni imezwura s wacḥal iseggasen. Akken tɛelmem i teẓrim, aneggaru deg tarwa sseḥbibiren fell-as imawlan-is. Mačči kan imi d amaẓuẓ, meɛna sseḥbibiren fell-as imi d ameẓyan mazal ur izmir ara iman-is. Ihi ssayed bdan wugguren. Imeqqranen-nni mačči akka i ttfahmen, usmen deg gma-tsen ameẓyan. Acḥal d abrid ad skukkuten wayar-asen, qqaren-as imawlan-nneɣ d waya kan ay ḥemmlen, d waya ay ttḥibbin, ma d nekkni rran-aɣ deg rrif. Meɛna ssusmen kan ur d-nnin kra imi ttqadaren baba-tsen d yemma-tsen, ǧǧan-tt kan deg wulawen-nsen, ur sɛin d acu ara d-inin. Ihi argaz-ayi, baba-s n tlata warrac-ayi, ɣur-s yiwen uɣeggad n wakal d awessɛan, d ameqqran, akken i d-ifka Rebbi ussan netta d leqdic d tafellaḥt deg-s. D ayen i d-ittawi deg-s s wacu i ttidiren. Lammi d-mɣuren warraw-is, sin-nni imenzuya yakan wwḍen-d d irgazen, d lawan ad zewjen, netta daɣen d tmeṭṭut-is ddan deg leɛmert, bɣan ad ḥeḍren i lferḥ n tarwa-nsen. Lameɛna ur iktib ara Rebbi yemma-tsen ad teḥḍer i lferḥ-nsen, tewweḍ leɛfu Rebbi teǧǧa-ten-d. Yerna ur teqqim ara taluft kan akken da, tixessarin mi ara d-ɣlint, ttdakalent-d, ttɣlayent-d akken f tikkelt. Amɣar-nni meskin iṭṭef-it waṭṭan, yiwen ur iẓri d acu t-yuɣen. Tenbeddal ṣṣifa-s, ad s-tiniḍ mačči d winna akk. Deg wass ɣer wayeḍ ittneẓmuma yeḍɛef. Mi ẓran sin warraw-nni-nni-ines imeqqranen taggara n baba-tsen tqerreb-d, iban-asen-d ulac ṭṭmeɛ ad irnu xilla, ikcem-iten cciṭan ɣer wulawen-nsen, izzif uqerruy-nsen. Jebden-d gma-tsen ameẓyan, mmeslayen-as-d ɣef beṭṭu, bɣan ad werten baba-tsen akken mazal-it idder. Ɣeṣben, ur sen-igi ara lḥal ad rajun ar teqmec tiṭ-is. Maca gma-tsen ameẓyan yugar-iten deg leɛqel d lefhama, ur iqbil ara ayen i s-d-nnan. Imi ur ibɣi ara ad temmag leɛdawa gar-asen akked wayetma-s, yugad ad timɣur taluft ad iwṭen ad mwaten ad msengaren, iǧǧa-tt deg tama-s isellem amur-is. Axaṭer netta deg teswiɛt-nni tuqeɛ-as kan deg baba-s, skud mazal idder ilaq ad iddu fell-as. Leɛdawa d ayen yuɛren, zemren akk ad ɛelmen medden amek ara tebdu, meɛna yiwen ur iɛlim amek ara tfak. Ihi sin waytmaten imeqqranen ɛemmden ččan amur n gma-tsen baba-tsen akken iṭṭalay, ur uggaden Rebbi ur ḥezzben i umdan. Aqcic-nni ameẓyan mi d-iẓra akken deg wayetma-s, ittbin-as-d dayen, ur teqqim ara tdukli d temɛict yid-sen. Ibges-d ad iǧǧ axxam anda ilul, d taddart wanda yettwarebba, d wakal f wacu i yenɛettab netta d baba-s, ad iǧǧ kra yellan ad iruḥ ad inneǧl ad ibeddel tamurt. Lhemm-is yiwen, ad issuji baba-s, ad irn ad ixṭu i ccwal n wayetma-s. Lḥaṣun, irfed baba-s ibubb-it f uɛrur-is, iteddu imir tamurt tettak-it i tmurt, taddart tettak-it i tayeḍ. Ticki lluẓen neɣ ffuden, ttbeddiden ɣef tewwura medden, ssuturen iḥbiben n Rebbi, ansi kkan, ansi ɛeddan, ad isteqsi f ddwa iwulmen i waṭṭan n baba-s. Akken, akken, almi d yiwen wass, imuger neɣ imlal yiwen wergaz, isteqsa-t, iwelleh-it ɣer umɣar azemni, inna-yas: "Ɣur-s kan ara tafeḍ ddwa i baba-k." Lemmi iruḥ ɣer umɣar-nni azemni, inna-yas-d aniwi imɣan neɣ taḥcict i s-ilaqen, irni inna-yas-d anda ara tt-yaf. Dɣa yuta uḥaf fell-as lemmi tt-yufa, ikkes-d ayen i s-ilaqen, iddez-as-t, iẓmi-yas-d aman-is i baba-s iswa-ten. S lqedra Rebbi, anagar iɛeddan kra wussan kan akka mi itess aman n teḥcict-nni neɣ n yimɣan-nni, ibeddu iḥellu, ilehhu-d kra kra, iqqel iɛreḍ akka kra lqut itett kra kra, lḥaṣun zerrɛen-tt-id idammen deg wudem-is, lemmi yettbaddid izeddi lqedd-is d ayen ijji maḍi. Dɣa deg tazwara mi yella akken d amuṭin ur d-iwwi ara akk s lexber i yiman-is, ur iɛlim d acu iḍran, lemmi d ayen akk ijji iqqel-d ɣer leɛqel-is s wamek i yeɛlem d acu i xedmen warraw-is. Inna-yas i mmi-s: "Tura i terreḍ axxam-iw ad d-rreɣ lmelk-iw, ur qebbleɣ ara lbaṭel ay iḍran akka nekk ddreɣ." Mmi-s-nni issen ayetma-s amek mmugen, ur ibɣi ara ad d-isker tussna warẓaẓen, iɛedda inna-yas: "A baba, ma teqqleḍ ɣur-sen lfayda ur telli deg tama-nsen, ala ayen dir ara tafeḍ ɣur-sen, meqqar qqim kan ad teqqimeḍ da ɣur axir-ik. Nekk ɛuhdeɣ-k a baba alma lliɣ-d did-k alma d asmi ara ɣ-tferq lmut." Dɣa mi yeẓra baba-s dayen tura yejji, iḥla, izmer ad iddu f iḍarren-is, kemmlen tikli, lḥan, ddan, ddan, armi wwḍen ɣer yiwet n temdint d tameqqrant, d tin i d tamaneɣt, i d lɛaṣima n tmurt-nni. Dɣa ussan imezwura ttnusen deg leǧwameɛ d medden i sen-d-ittawin lɛic ara ččen. Mmi-s-aya ameẓyan d uḥric ur illi ara d afinyan. Iɛerref iɣallen-is, iṭebber-d axeddim, ijemmeɛ-d idrimen s awsiya, kra, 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 lammi yesɛa axxam. Iwwi-d baba-s ɣer wexxam-nni, ittaǧǧa-t dinna, netta yettruḥu yessutur f uxeddim. Deg tazwara ixeddem ayen yufa kan, ur ittɛuffu ara. Ittnadi f uɣrum n leḥlal kan ara sen-ikksen llaẓ i netta akked baba-s. Ur yufi ara iman-is lemmi d asmi ixeddem ɣer yiwen umsenzu neɣ d ttajer d ameqqran, ittak-as tacehrit ilhan. Ttajer-nni mi yerra lwelha ɣur-s, yufa-t d imhewwen d aya kan. Kra umattar ara t-id-iqesden ad d-issuter deg-s ṣṣadaqa, ur s-d-ittarra ara ifassen-is d ilmawen, ur iswi kra deg ifassen-is. Iqqim iwhem deg-s lemmi ur yumin ara. Iɛuss-it imir ad iẓer ma la deg idrimen-is i yettṣeddiq akken neɣ deg idrimen n medden. Acḥal netta yettɛassa-t meɛna ur s-d-ikkis acemma. Yufa aqeddac i yesɛa ziɣ d lmalayek, d lwiz, d lmuḥal ad yerr afus-is ɣer wayen ur ittayal ara. Yuɣal imir ittḥibbi-t, ittqadar-it, irennu-yas deg ssuma. Yufa ma iruḥ-as ur ittaf ara am winna. Acḥal d abrid ittweṣṣi-t ɣef idrimen-is, iqqar-as: "A mmi, ḥerz idrimen-ik, ur ttmagar ara d aɛeggun d abuhali. Mačči win i k-d-issutren kan ad s-tefkeḍ, llan widak ur nuklal ara, ur nestahel ara." Win imir as-yenna: "Ɛṭik ṣṣaḥa ɣef lewṣaya i tettweṣṣiḍ." Meɛna netta ixeddem ṛṛay-is, mazal-it dima yettɛawan imeɣban, ittṣeddiq-asen. Ihi akken i d-ifka Rebbi ussan, ad iffeɣ deg tṣebḥit alma d tameddit, ad d-iqqel ɣer uxxam ɣer baba-s, dima yettawi-yas-d aksum d aleqqaq, isewwa-yas-t-id alma yefsi, ittkemmil-as imir yettfettit-as-t-id, issenɣad-as-t, imi baba-s d ameqqran, ur izmir ara ad iffeẓ, ur isɛi ara iwlan. Ihi ttɛeddayen akken wussan d leɛwam, baba-s simal ay tetteɣlay tezmert-is, dɣa ula d netta iḥulfa s yiman-is. Iɛedda yenna-yas: "Qqim-d a mmi zdat-i ad k-d-iniɣ." Yenna-yas: "Ḥulfaɣ qerben-d wussan-iw, ur tufiḍ d acu ara rnuɣ deg ddunit-a. Kra yellan d lxir txedmeḍ-iyi-t a mmi ɛziz, ad ibarek Rebbi zzig-k. Ma d tura anayer i ttmenniɣ ad ṭṭfeɣ arraw-ik gar ifassen-iw qbel ad mmteɣ. Bɣiɣ ad tzewǧeḍ, ad tɛelleḍ leqrar i yiman-ik, ad ttekleɣ." Dɣa ayen i d-issuter baba-s deg mmi-s ad s-t-id-ixdem, deg leɛmer ur t-iḥeccem. Meɛna mi yeṭṭal ɣer zzwaǧ yufa d ayen umi ur izmir deg teswiɛt-nni, ur yessekf ara, ur d-iǧǧi kra i yiman-is. Ayen i d-isɛa d adrim d zzyada ittṣeddiq-it i yimeɣban. Iɛedda irra-yas-d i baba-s. Yenna-yas: "Kra yellan s lmektub a baba, aweqt ikteb ad zewǧeɣ." Yerra-d imir baba-s afus-is f uqerruy n mmi-s, isfeṭ-as-d, idɛa-yas-d s lxir. Yenna-yas: "Ruḥ a mmi, ad iṛebbi anda i tɛeddaḍ d tafat, ad k-d-ildi Rebbi tiwwura n lxir, ad k-d-irzeq Rebbi s tmeṭṭut iṣelḥen." Xerṣum idder baba-s lemmi yuɣal d amɣar, d awessar, d aciban, d ayen ikkeckec, iwweḍ imir leɛfu n Rebbi. Mmi-s-nni iḥzen fell-as mačči drus, ittru fell-as lemmi ikkaw yiẓri-s. Lemmi ɛeddan wussan n uɛezzi d uṣebber, iqqel ɣer leqdic-is ɣer umsenzu-nni, ikemmel akken illa deg leɛwayed-is, yal tikkelt ara t-id-ixelleṣ ad irr amur imeɣban f rrif. Kra wi t-id-issutren deg ṣṣadaqa ad s-d-ifk ayen i s-iketben. D lmuḥal ad iḥeccem yiwen. Dɣa d ayen i yessewhamen amsenzu-nni ɣer wacu i ixeddem akken akka i d-nenna deg tazwara. Icekkeṛ-it akk ɣer medden, ittmeslay fell-as s lxir deg leɣyab-is. Wa yeqqar-itt i wa, wa yettɛawad i wa, lemmi yuɣal yisem-is ɣef yimawen akk n medden. Ttmeslayen akk fell-as lemmi yewweḍ lxeber-is ɣer sselṭan. Ula d sselṭan daɣen mi yesla akk ayen i d-ḥkan fell-as, iqqim iwhem amek lamma ur teɣlib-it ara ddunit. Amek i yeǧǧa iman-is izeggar i yimeɣban. Issuter imir deg iqeddacen-is ad s-d-ɣren ad d-yas ɣer ssraya. Iruḥ imir ilemẓi ɣer ssraya, ibedd-d gar ifassen n sselṭan. Dɣa sselṭan issuter-d deg-s ad s-d-iḥku tudert-is akken tella. Iḥka-yas-d akk tadyant-is i sselṭan-nni deg wasmi i d-icfa, ur iǧǧa acemma. Sselṭan-nni imir iɣaḍ-it, yuḥnen-d wul-is fell-as, imi yeẓra deg-s laman, lḥenna, tterbiya, lmeɛna, tussna, yufa imir d wayi kan i yuklalen ad t-isṭulet. Issuter imir deg-s ad s-izweǧ, ad s-ifk yelli-s. Ilemẓi-nni iqbel s lferḥ d ameqqran, deg wayen iɛeddan d tizemmar kan i t-iṭṭfen, ma d tura sselṭan ikkes fell-as iɣeblan, ildi-yas-d iberdan, dɣa iɛella-s tameɣra annect-ilatt, sebɛ eyyam u sebɛ lyali ṭṭbel ireddex. Mi tfuk tmeɣra, iqqel ilemẓi-yi ittidir netta akked tmeṭṭut-is illan d yelli-s n sselṭan deg ssraya. Sɛeddan-d akken kra n wussan d wayyuren d ixlafen, lxir tixyarin, deg lɛeqliya mmezgen-d, f kra yellan ttemsefhamen. Ula d netta kul taṣebḥit mi ara d-ikker deg yiṭes ad irfed ifassen-is ad idɛu, ad iḥmed Rebbi, ad t-ickeṛ, isegray-d s wawal iqqar-as: "Yiwet, snat." Yal ass akkenni, lemmi terra lwelha ɣur-s tmeṭṭut-is, di tazwara ur tenni kra, lameɛna mi tent-issuggut kul ass akken ad d-iqqar yiwet snat, iqqel ikcem-itt ccek. Tɛedda temmeslay-as-d, tenna-yas: "Ay argaz, ddeɛwat i tdeɛɛuḍ banent, deɛɛun akk medden, d ayen ilhan. Meɛna yiwet snat ay s wacu i tessegrayeḍ akka ddeɛwat-ik, d acu-tent?" Winna yecmumex-d kan akka ɣur-s s taḍsa, ur tt-id-issefhem ara. Argaz simal i d-ittɛawad i wawal-nni yiwen sin, simal i tt-ikeččem ccek tmeṭṭut-nni akter. Ama ɣas mi yettgama ad tt-id-issefhem d acu-t. Tɛedda tessefhem-itt-id imir nettat iman-is deg uqerruy-is. Tenna-yas: "Ruḥ, ma la yiwet-nni d-iqqar akken d nekki, ma d snat-nni d tin i yebɣa ad d-irnu fell-i d takna. Terwi, tebberwi, tgerrez fell-i." Ccek-nni llan akken itezzi deg uqerruy-is, iqqel-as imir d tugdi, akken ur teḥwis zzi-s ad s-d-yini, ad tt-id-issefhem, igguma. Truḥ imir ɣer baba-s sselṭan, teccetka-yas. Tenna-yas: "A baba, argaz-iw illa kra i yeffer fell-i. Akken i d-ifka Rebbi ussan, kra ara d-ikker deg yiṭes ad irfed ifassen-is ad idɛu, ad d-issegri s sin n wawalen ur ten-fhimeɣ ara. Iqqar-d yiwet, snat. Akken ur ḥwiteɣ zzi-s ad yi-d-issefhem d acu-ten, igguma. Ugadeɣ a baba d tiyita i d-ikkat s lemɛun, yiwet-nni d nekki, tis snat d takna yebɣa ad d-irnu fell-i. Annect-a nekk ur t-qebbleɣ ara. Tura nekk a baba bɣiɣ ad s-tessiwleḍ, ad s-temmeslayeḍ, ad s-tḥettmeḍ alma yenna-d d acu d awal ay d-iqqar akka." Sselṭan mi yesla i ccikaya n yelli-s iɣaḍ-it lḥal, izɛef. Yenna-yas: "Tura ad ẓreɣ tadyant-is. Ad d-irnu takna f yelli-s n sselṭan, jmaɛ liman ad d-ibin wayen i d-tenniḍ akka d tidet alma ɛuqbeɣ-t." Iluɛa-yas, issawel-as imir, yusa-d almi d ssraya, ibedd-d ger ifassen n sselṭan. Agellid neɣ sselṭan iɛawed-as-d ccek ay as-tenna yelli-s, yenna-yas: "Tura ǧeǧǧa ad yi-d-tesfehmeḍ d acu d tadyant n yiwet snat ay teqqareḍ akka kul ass. Yerna akken i nessen ddunit, ulac lesrar gar urgaz d tmeṭṭut-is, ur iteffer kra fell-as. Am kečči tura almi teffreḍ sin wawalen-ayi fell-i teǧǧiḍ akken tenḥeyyaṛ. Ihi tura ur tetteffɣeḍ ara ass-ayi alamma tenniḍ-iyi-d d acu-ten." Aṭeggal-nni n sselṭan icmumex-d akka ɣur-s s taḍsa, yenna-yas: "Ala a sidi sselṭan, ur zeɛɛef ara ɣef sin wawal ay mu s-ten-d-nniɣ ara i yelli-k. Yerna yella deg lbal-iw ad s-ten-d-iniɣ. Bɣiɣ kan ad tt-jerrbeɣ ma yetefka azal, ma iweqqeɛ-itt wayen i d-qqareɣ." Irra-yas-d sselṭan, yenna-yas: "Ihi ini-aɣ-ten tura d acu-ten, mačči kan ma tuqeɛ-as i yelli, ula d nekki tura tuqeɛ-iyi." Issefhem-it-id imir uṭeggal-is. Yenna-yas: "Baba uqbel ad iweḍ leɛfu Rebbi, yedɛa-yi snat n ddeɛwat. Yenna-yi-d ruḥ am ak-d-irzeq Rebbi s tmeṭṭut iṣelḥen, ad k-ildi Rebbi tiwwura n lxir. Mi muqleɣ akka, ṭṭalleɣ akka, ufiɣ iqbel-as-d Rebbi ddeɛwat-is i snat. Yiwet d tameṭṭut iṣelḥen d yelli-k, d tumɛint, d tuḍrift, d tamusnawt, tettwarebba d aya kan. Ddeɛwa tis snat, inna-yi-d ad k-ildi Rebbi tiwwura n lxir. Mi k-sṭulteɣ a sidi sselṭan, i yi-d-iɣna Rebbi, ildi-yi-d akk tiwwura n lxir, uɣaleɣ d amerkanti. Amek ur ferrḥeɣ ara akka tura a sidi sselṭan? Amek ur t-ḥemmdeɣ ara, ur t-cekkreɣ ara mi yeqbel snat ddeɛwat-ayi n baba?" Sselṭan imir yekkes zzɛaf-nni yellan deg wul-is. Ifhem tura d acu d sin wawalen i d-iqqar uṭeggal-is. Iserreḥ-as imir s taḍsa. Iḍsa, iḍsa, iḍsa s iɣil i d-ijmeɛ iman-is. Xersum iluɛa-d imir sselṭan i yelli-s, ikkes-as akk ayen yellan akken itezzi deg wallaɣ-is. Lemmi ɛeddan kra iseggasen kan deg yimir, sselṭan-nni iwweḍ leɛfu Rebbi. D acu kan, qbel ad issufeɣ tarwiḥt, iweṣṣa-d ad d-sbedden aṭeggal-is d agellid deg umkan-is, imi netta ur yesɛi ara tarwa anagar taqcict-nni s-ifka akkenni. Dɣa iṭṭef tamurt, iḥkem-itt imir s lḥeqq, s leɛdel neɣ s teɣdemt, ur ittarra akk ayen i d-isɛedda d lḥif. Ula d netta dima yettmektay-d imeɣban, ittɛeddil-asen amur-nsen. Yal ddurt ad d-isdakkel merra anda llan igujilen, igellilen, iẓawaliyen, ɣer yiwen umraḥ annect-ilat deg temdint, ittɛeddil-asen imensi n seksu d uksum. D netta s yiman-is i d-ittasen s uɛudiw-is d amellal, iqeddec fell-asen, iferreq-asen imur-nsen ɣer ifassen-nsen. Lḥaṣun ur itteqqal ara ɣer ssraya alamma d ayen yettkel ččan akk, ṛwan akk. Akken, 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 armi d yiwen wass deg wussan n Rebbi, deg wass deg wacu i iferreq i yimeɣban imensi, iẓra-d sin yergazen d iṭeɛfanen, awlim f iɣes, udmawen-nsen d iwraɣen, tetten s tmexlalt ur ten-kfin ara ifassen-nsen, amzun deg lḥebs i d-ffɣen. Lemmi iggunza ɣur-sen, iqerreb ɣur-sen, iqeyyen deg udmawen-nsen, idhec, iwhem, mihen iɛqel aziɣ d sin wayetma-s-nni imeqqranen. Allah ya Rebbi, Allah, amek i sen-teḍra, amek i tenbeddal ṣṣifa-nsen. Ikker iǧǧa-d war iqedcen deg umkan-is imir dinna, iwwi-d ayetma-s ɣer ssraya. Nutni da dɣa ur t-id-ɛqilen ara. Inna-yasen: "Qesmeɣ-ken-d s Rebbi, mu yettnnim wa ken-ilan, deg wanisa-ken, mu yettḥekkim tadyant-nnun." Ḥkan-as-d akk imir tadyant-nsen amek tella, ur iǧǧi kra. Winna yefka-yasen-d tameẓẓuɣt, ittṣennit-asen kan, ittferriẓ deg wawal-nsen. Ɣer taggara, sqerren deg wawal-nsen ɣef lɣelṭ i xedmen f baba-tsen d gma-tsen ameẓyan. Ndemmen, ndemmen, lemmi kan dayen, ttmeslayen kan, sxinfifen, ɣelben-ten-id imeṭṭawen. Nnan-as: "Aql-aɣ tura nhemmel kan, nettnadi f baba-tneɣ d yemma-tneɣ anda ara ten-naf, ad neṭleb deg-sen ssmaḥ. Ndeɛɛu kan ad ten-naf mazal-iten ddren." Gma-tsen amecṭuḥ iḥzen, mačči d kra. Ɣas akken tura yuɣal-d d agellid, meɛna yejreḥ wul-is, ttrunt-d wallen-is mi t-id-smektan ɣef wayen iɛeddan. Sin-nni wayetma-s mi t-id-ẓran akken itettru, qqimen wehmen. D acu kan, ssusmen, ṭṭfen imawen-nsen ur d-nnin kra. Teḍra-yasen am tedyant n wayetma-s n Sidna Yusef swaswa. Iṣfeḍ imir imeṭṭi-ines. Inna-yas: "Ihi i d aɣ-tt-awen-d-iniɣ, d nekk i d gma-twen ameẓyan." Inna-yasen-d akka kan, widak wujben, dehcen, ur ten-tewwi ara ddunit. Sseknen-d iqerruyen-nsen ɣer gma-tsen, nnan-as: "Ax a gma-tneɣ, qerṭ-aɣ iqerruyen-nneɣ, ger-aɣ lḥebs, gezm-aɣ ifassen-nneɣ d iḍarren-nneɣ, ayen i ɣ-txedmeḍ nuklal, nestahel. D acu kan, ttxil-k, ini-aɣ-d anida-t baba-tneɣ." Irra-yasen-d gma-tsen ameẓyan, inna-yas: "Baba-tneɣ immut ɣur-s 2 iseggasen aya." Widak imir ceqqren deg ifassen-nsen, nnan-as: "Aha tawaɣit-nneɣ, immut akken ur ɣ-iɛfa ara, ur ɣ-isumeḥ ara." Inna-yasen gma-tsen: "Dayen tura ifut lawan." Widak imir ṭṭerḍqen s imeṭṭawen, ttrun, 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 lammi kkaw yiẓri-nsen. Nnan-as: "D ddɛu n wid yiwen, kečč d baba-tneɣ, lammi ɣ-teḍra akka-yi nuɣal d imattaren." Gma-tsen ameẓyan imir tezlez tasa-s, ḥerrken-d idammen i ten-isduklen, iɛfa-yasen, isumeḥ-asen, imi hen-iẓra s-reǧɛen, tuben, ndemmen s tidet. Ifka-yasen imir ixxamen deg ssraya-ines zedɣen, yerna izweǧ-asen. Tamacahut-iw iɣẓer iɣẓer, nniɣ-tt-id i uqeṣṣer, a wi yufan agazu n ttmer, ad t-nečč akka nhedder. Ǧuhra ibra-yas urgaz-is, iǧǧa-yas-d tarwa, mbeɛd mi s-yuker ddheb-is iruḥ ur d-iban ara. Terra-tt tmara tessewway medden s lijara, lammi d yiwen wass tufa-d iman-is a ziɣ tettnawal deg laparṭem n urgaz-is, nettat ur teɛlim ara. Yir inebgawen tender tmes deg wul-is, ajenwi deg ufus-is, imeṭṭawen ttazzalen deg wallen-is, tasa-s tennizam f warraw-is. Yiwet n dqiqa kan i yellan ger rrbeḥ d lexṣara, d ayen isseḥbasen ul ur tettamnem ara. Walit la vidéo almi d taggara, ad teẓrem amek i terra ttar Ǧuhra. Tamɛayt neɣ tamacahut, ttar n Ǧuhra. Amacahu, wi d-innan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Tamacahut n la vidéo-yi d ayen iṭran deg zzman ay deg wacu i nettidir akka. Akken i nuɣ tanumi, imi ara d-nawi tidyanin akka yeṭran deg lawan ay deg wacu i nettidir akka, ur d-nettader ismawen la imukan, nebɣa kan ad d-nawem deg-sent timsirin d lefhama d tussna d ujerreb n ddunit. Ihi am akken i d-tḥekku Ǧuhra, tenna-k ibra-yi urgaz-iw deg yimir iruḥ ur d-iban ara, iǧǧa-yi-d sin lwacul d tarwa ur sen-d-ittak ara lɛic-nsen, ayen umi qqaren nnafaqa. Imi nekk ur bɣiɣ ara ad ssaẓiɣ ameṣruf f imawlan-iw, terra-yi imir tmara ad ḍebbreɣ aqerruy-iw ad xedmeɣ i wakken ara sen-d-awiɣ lɛic-nsen. Ɛeddaɣ xemmemeɣ ad bduɣ yiwen usenfar neɣ yiwen n lpruji seg uxxam. Nniɣ-as ad d-nawleɣ lqut deg uxxam, ad t-zzenzeɣ s udellel s lFacebook, ad sen-t-ssawḍeɣ i medden i t-id-issutren ɣer ixxamen-nsen. Cemmreɣ imir f iɣallen-iw, ttekleɣ f Rebbi, bdiɣ leqdic s kra, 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 bedduɣ ttissineɣ-d medden, ttissinen-iyi, ssekcameɣ-d akka kra n lfayda. Ɣas ur tufiḍ, ur iwwiḍ ara azal n lɛic d umeṣruf n tarwa, meɛna maḥla, axir n wulac, axir n tɣimit, nniɣ-as ahat lxir ɣer zdat. Lḥaṣul almi d yiwen wass, tessawel-iyi-d yiwet n tmeṭṭut deg tilifu, a ziɣ teẓra-d lqut-iw deg lFacebook, iɛjeb-as. Tenna-yi-d ma tzemreḍ ad yi-d-tnawleḍ akka kra n lqut n lɛali, ɛerḍeɣ-d inebgiwen ay d-asen seld azekka. Nekk nniɣ-as ihayen, dɣa ferḥeɣ, d aya kan imi i d-iɣli uxeddim. Lammi d ass n ttiɛad-nni, seld azekkuya, kkreɣ-d ṣṣbeḥ zik zik, bdiɣ leqdic, newleɣ-d lqut-nni akken iwata, iffeɣ-d d abninan, d abninan, ɣas ad iɣeẓẓ yiwen iṭuḍan-is. Smareɣ-t-id imir ɣer leḥwali neɣ ɣer lemwaɛen, ssin akin ǧǧiɣ-as tarwa-w i yemma ad ten-tɛass, ruḥeɣ imir wwiɣ-as lqut-nni i lall-is. Dɣa ḍefreɣ tansa-nni neɣ ladris-nni yettefka akken, lemmi sewwteɣ tewwurt, teldi-yi-tt-id yiwet n tqeddact. Deg ssin ɣer daya ɛelmeɣ belli tettawi-tt-id i usizdeg kan akka deg teswiɛt ɣer tayeḍ. Tenna-yi-d kcem-d, sers-it dihin deg tenwalt neɣ deg tkuzint, tedda-d akken imir yid-i ad yi-d-tessekneɣ wanida. Lemmi d-ssawḍeɣ akk lqut-nni, attaya tusa-d lall-is. Tenna-yi-d lɛeslama-m. Tenna-k kemmel kan wicqa lxir-im, smir-it-id ɣer iṭebsiyen, ad twalem d kemm i yessnen ad t-id-icebbḥen axir. Dɣa nekk deg teswiɛt-nni ssarameɣ kan ad yi-tɛell leḥsab, ad yi-txelleṣ, ad yi-tefk idrimen-iw ad d-qqleɣ ɣer warraw-iw. Meɛna mi yi-tɛell ccɣel, nniɣ-as ulac fell-as, ad kemmleɣ kan lxir-iw. Xersum mi lliɣ akken ceɣleɣ, smariɣ-d lqut-nni ɣer iṭebsiyen, seqnunuceɣ-t, ttuɣ tanwalt-nni neɣ takuzint-nni zdat-s i tezga texxamt-nni anda ara feṭṭren inebgawen. Taswiɛt kan sliɣ-d i taɣect n urgaz amzun ssneɣ-tt. Serseɣ-d imir lqut-nni akk akken iwata f lmida, ddmeɣ-tt-id, ssawḍeɣ-tt-id ɣer texxamt-nni inebgawen. Mi tt-id-sserseɣ kan, ukreɣ-d asekkud, berneɣ-d ɣur-s ad t-id-ɛeqleɣ. Ufiɣ-t d win swaswa, d netta, ɛeqleɣ-t-id, netta ur d-ittwalha ara. D win illan akken d argaz-iw, iwwi-yi ddheb-iw, ibra-yi, iǧǧa-d tarwa-w, iruḥ ur d-iban deg wacḥal aya. Iqqim-d zdat tmeṭṭut-nni i d-issutren ad s-d-nawleɣ lqut-ayi akken yir inebgiwen, banen widak d tawacult n tmeṭṭut-nni. Dɣa mi d-rriɣ lwelha ɣer tmeṭṭut-nni, d acu i telsa d lqecc d acebḥan, d acu i tɛelleq d ddheb akked lyaman, ad iqqim umdan ad iwhem, ad s-bedden waman. Walaɣ-t-id kan ittmeslay-as-d ittaḍsa, ḥulfaɣ i ddunit tettezzi s yes-i, ul-iw ikkat ineǧǧeg. Qqleɣ-d imir ɣer tkuzint-nni, ɛerqen-iyi iberdan, ur ẓriɣ anda ggareɣ iḍarren-iw. Mi d-wwḍeɣ ɣer tkuzint, steqsaɣ imir taqeddact-nni. Nniɣ-as d acu i as-t urgaz-nni i tmeṭṭut ay d-issutren akka ad s-d-nwleɣ lqut-ayi. Taqeddact-nni terra-yi-d meskint s nniya nniya kan, ur teɛlim d acu iḍran. Tenna-yi-d d winni d argaz-is. Ih, anef-as kan, a winna tura, d argaz n tnezzut, d l'homme d'affaires d ameqqran, yebda s wulac. Tayi tura yuɣ-itt asmi tella d tamarayt neɣ d la secrétaire txeddem did-s. Awah teẓriḍ zik amek tella, ur tettamneḍ ara d tin i yeqqlen akka tura tettɛelliq ddheb d ldiamant. Tenna-k ttxezzireɣ-t-id kan imir f lebɛid, netta ur yi-d-iẓra ara. Ttxemmimeɣ kan, ttmektayeɣ-d kan, allen-iw ččarayent-d d imeṭṭawen. Nniɣ-as a ziɣ ɣef wayis sruḥeɣ akk tizmert-iw d temẓi-w. Tanemmirt-is, aɛṭi-t ṣṣaḥa. D wayi d lxir i yi-irra. Ibra-yi, iǧǧa-yi-d tarwa-w ctaqen acedduq weɣrum, netta ziɣ ittɛeddil timeɣriwin. Mmektaɣ-d imir ddheb i yiwi. Inna-yi-d efk-iyi-t-id ad bduɣ s-yes asenfar, ad xedmeɣ lpruji. Deg wasmi t-iwwi imir iruḥ ur d-iban. Cfiɣ mi d-issers afus-is deg ufus-iw ittgalla. Inna-yi-d wellah alma ɣermeɣ-am-d axir-is. A ziɣ iɣrem-it-id i tayeḍ. Kecmeɣ imir ɣer tenwalt akken iẓri-w ittazzal d leḥmali. Ḥulfaɣ i tmes n lemɣiṭa tečča-d afwad-iw. Irɣa wul-iw mi ṭalleɣ ifassen-iw i yeḥfan, i yeɛyan deg uɛrak d useqbec d usewwi, ma d ddheb d lfeṭṭa akked lyamen ttecruruqen-d deg ufus n tmeṭṭut i d-iwwi. Ayen akk deg wacu i sberṭiɛen akkenni s ddheb-iw d leɛtab-iw, ṣaḥa ya Rebbi. Taqeddact-nni ziɣ terra-d lwelha ɣur-i, teẓra-d udem-iw inbeddal, tewhem. Tenna-k: "D acu i kem-yuɣen akka a weltma? Udem-im atan ittiwriɣ kan, iqqar mazal. Maca akka i telliḍ zgellina, d acu i ḍran akka?" Ma d nekk i semmreɣ kan din, ur d-ssawleɣ, ur d-nṭiqeɣ. S iɣil-is belɛeɣ tisusaf deg imi-w. Muqleɣ-d kan akka zdat-i, ẓriɣ-d taccurt n ccerba mazal-itt trekkem, irsa-d daɣen usekkud-iw f ujenwi annect-ilat s wacu i yezzmeɣ. Deg tegnit-nni amzun ččiɣ rraj, ikcem-iyi-d cciṭan itezzi f uqerruy-iw. Yiwen n wul iqqar-iyi-d: "Kcem kan ɣer texxamt-nni inebgiwen, qleb-d fell-as lmida-nni akked wayen illan deg-s d aḥmayan, ternuḍ tekkseḍ fell-as sserya n inebgiwen-is." Ma d ul nnaṭnin iqqar-iyi-d: "Ddem-d kan ajenwi-nni, tessentuḍ-as-t deg tlemmast n wul-is, ad terreḍ ttaṛ-im d ttaṛ n warraw-im i yeǧǧi laẓ." Taswiɛt ur d-wwiɣ ara s lexber i yiman-iw, griɣ ddmeɣ-d ajenwi-nni, ifassen-iw akken ttergigin, allen-iw ttazzalent d imeṭṭawen am iɣẓer. Lunay d rriḥa ara d-iǧǧen later deg ccfawat-nwen. Drus maḍi, acemma kan akka i yeggran, tilaq xedmeɣ tawaɣit annect-ilat, tilaq sbuṣaɣ iman-iw, ilaq sruḥeɣ iman-iw, iliɣ s warraw-iw. D widak kan i d-irran ɣer leɛqel-iw. D tarwa-w i d-mmektaɣ mi ten-ǧǧiɣ akken i jidda-tsen ttaḍsan. Mmektaɣ-d ur sɛin ḥedd ala Rebbi d nekki. Ḥeqqa waha ad xedmeɣ tawaɣit-aya amek? Ma la baba-tsen iǧǧa-ten deg wacḥal aya, ad ternu yemma-tsen ad tekcem ɣer lḥebs. Amek ara sen-teḍru? Menhi d lbab-nsen? D ayen kan i d-irran ɣer leɛqel-iw. Rriɣ-d imir anehhit annect-ilat, cehdeɣ steɣfreɣ, xziɣ cciṭan. Ɛeddaɣ briɣ-as imir i ujenwi-nni, sfeḍeɣ imeṭṭawen deg wallen-iw. Nniɣ-as deg wul-iw: "Maca akka ara txedmeḍ a Ǧuhra. Tameṭṭut taɛeggunt tabuhalit d tin ara inadin f lḥeqq-is s leɛyaḍ d imeṭṭawen d ubaṣi. Ma la d tameṭṭut iḥercen, d tin ara d-yawin lḥeqq-is s lqanun, s leɛqel d lkuraj." Ihi ffɣeɣ deg tenwalt-nni am akken acemma ur iṭri, myagareɣ d tmeṭṭut-nni deg kulwar. Tenna-yi-d: "Amek a Ǧuhra, d ayen gerrzen akk lecɣal? Inebgawen ttrajun, atan mmuten deg laẓ." Cmumxeɣ-d ɣur-s akka acemma s uqemmuc-iw, nekk ladɣa aɛebbuḍ-iw iqelleɛ-d. Nniɣ-as: "Atan kra yellan irsa-d f lmida, kulci iheyya. Ma tzemreḍ ttxil-m ɛli-yi-d leḥsab, wala ara ɣeṣbeɣ, ur bɣiɣ ara ad nɛeṭṭel ɣef warraw-iw." Tin imir tger lpurṭabl-is, tɛelli-d leḥsab s la calculatrice, teddem-d imir taxriḍt-is, txelleṣ-iyi-d, terna-yi-d kra yedrimen d zzyada. Tenna-yi-d: "Wiyi d zzyada sɣur-i, ggulleɣ alma teṭṭfeḍ-ten. Lackk argaz-iw d argaz n tnezzut, d l'homme d'affaires, ibeɣɣu lqut n wexxam, nekk ur stafeɣ ara. Ilaq-iyi ad skelkleɣ akka cwiṭ." Rriɣ imir ṭṭfeɣ-d lexlaṣ-iw, ma d zzyada-nni ggumaɣ-tt. Nniɣ-as: "Ala weltma, icaṭ-iyi amur n leɛtab-iw." Lmi ttedduɣ ad d-ffɣeɣ, kkiɣ-d zdat tewwurt n tzeqqa n yinebgawen. Tuɣ iwwi-d Rebbi argaz-nni i d-ibran akken ibedd-d swaswa zdat tewwurt, d acu iqleb akken ur d-iẓer ara, ittmeslay d yiwen deg yinebgawen-is ittaḍsa. Ɛeddaɣ-d imir zdat-s, nniɣ-as-d sin n lehdur acemma kan akka, d netta kan ara sen-d-islen. Nniɣ-as: "Ad teččemt s tezmert-nnun, s ṣṣeḥḥa u lehna a baba-s n Wazwaw d Tninna." Azwaw d Tninna d ismawen n sin n tarwa-s. Rniɣ nniɣ-as: "Imensi-s ddheb-nni tukreḍ akken." Argaz Rebbi iɛqel-iyi-d kan, isemmer din ur iḥerrek ara. Din din i yessusem, ijmeɛ-d imi-s deg taḍsa. Lqaɛa fac ibeddu ur tewwit ara, akustim-nni ttirriqen akken i yelsa ur t-isṭir ara. Ibren-d ɣer ɣur-i, walaɣ-d udem-is iqqel d awraɣ, ffɣen-tt idammen amzun d lmeyyet. Ama ɣas mi d-iwala beddeɣ refdeɣ tawenza-inu s tfenṭazit, ur uggadeɣ kra. Yut amek ara yi-d-irr awal, meɛna ixdeɛ-it yiles-is, iggugem, ur izmir ad d-yini kra. Ǧǧiɣ-t kan akken imir, kkiɣ deg tewwurt ffɣeɣ-d, ḥulfaɣ i wul-iw amzun tersa-d fell-as teblaḍt d tasemmaḍt. Acḥal ay ur ḥusseɣ i talwit tersa-d f wul-iw am ass-n. Ṣubbeɣ-d, ṭṭreɣ-d kan deg tseddarin-nni, rriɣ sin sin ɣer ubugaṭu. Nniɣ-as: "A mass, atan argaz-nni yebran akken irwel ur d-iban ara, teffeɣ-d fell-as jjujma deg uxxam n ccreɛ, tura iban-d. Awi-ɣ-d tura s lexber s tansa-ines, ladris-is anda yezdeɣ." Abugaṭu-inu berrqent-d wallen-is mi yeẓra tansa-nni, ladris-nni s-fkiɣ akken. Iṭal-d ɣur-i, inna-k: "Tayi d ṣṣyada tameqqrant taɣlayant a massa. Axaṭer argaz-ayi irwel f jjujma ur d-iffɣen deg uxxam n ccreɛ, yerna teḥkem fell-as lḥebs. Ihi tansa-yi, ladris ay tefkiḍ akka-yi, d wayi d tasarut n tifrat-im kemm akked tarwa-m." Icmumex-d imir ɣur-i s taḍsa, irra-yi-d s lettkal. Nniɣ-ak tura i d aɣ-tt-id-iban, d ayen fessusen. Aɣbel d aglaw, tura s-ngerrez tagrabaṭ. Wellah ar d ixelleṣ akk ayen iɛeddan d wayen i d-iteddun d wayen imi akk d ddheb. Yerna alma teẓriḍ-t-id akka s wallen-im azekka s leqyud deg ifassen-is. Lammi qqleɣ ɣer uxxam, rriɣ warraw-iw rebɛeɣ-ten-d, yerɣ-asen iɣallen ttruɣ. Maca abrid-ay mačči d imeṭṭawen n tmuɣbent. Wiyi d imeṭṭawen usirem, d imeṭṭawen n ṭṭrad s wacu ara d-rreɣ lḥeqq-iw d lḥeqq n warraw-iw. Mačči kan d lḥeqq-nneɣ, ad d-rreɣ ayen yugaren lḥeqq-nneɣ s tlata imuren. Ad s-ssekneɣ i yiwen n ccmata. Ladɣa iṭ wass-nni yenza fell-i yiṭes, ur teqmic ara akk tiṭ-iw, akka i nsiɣ ttxemmimeɣ. Ssarameɣ ad irbeḥ uɣawas-a, ad tenǧeḥ le plan-ayi s tuffra kan. Ur bɣiɣ ara ad d-yili ccwal, ad ifiq ad irwel daɣen tikkelt nniḍen. Bɣiɣ alma yettwawejjem kan, yettwaṭṭef am wegṭiṭ deg txeffet. Aruḥ, azekka-ya tefrari tafat d ṣṣbeḥ, kkreɣ-d ruḥeɣ ssuq, wwiɣ-d lqeḍyan akken uɣeɣ tanumi. Ḥulfaɣ i yiwen n zzhu, yiwen n lferḥ deg wul-iw ulac i t-icban. Qqleɣ-d ɣer uxxam ad d-heyyiɣ lfaṭur, dɣa mi gezmeɣ akken lxeḍra-nni, ḥulfaɣ deg wul-iw amzun gezmeɣ imurar n lbaṭel i yi-qqnen deg wacḥal iseggasen aya. Anagar iɛeddan sin wussan, iṣuni-d lpurṭabl-iw s yiwet n numru ur tt-sɛiɣ ara, ur tt-ssineɣ ara. Lemmi refdeɣ lpurṭabl ad s-rreɣ, ufiɣ-t d netta. D netta s yiman-is i d-iluɛan tura. Deg taɣect-is kan d tmeslayt-is ɛeqleɣ-t-id werǧeǧǧif yugad. Nniɣ: Ǧuhra, ttxil-m sel-iyi-d. D acu i kem-d-iwin ɣer uxxam-iw? Amek lammi tewwḍeḍ ɣur-s? D acu i tebɣiḍ ɣur-i? Nekk imir ṭṭsiɣ-tt-id, rriɣ-as-d s ustehzi. Nniɣ-as: Tebɣiḍ ad tiniḍ d axxam n tmarut-nni tuɣeḍ akken s ddheb-iw d tidi-inu, yak? Usiɣ-d ɣer ccɣel-iw ad xedmeɣ aɣrum ara ččen tarwa-nni-inek i d-teǧǧiḍ akken i llaẓ. D nettat i d-issawlen, mačči d nekk i yessutren fell-awen. Irra-yi-d s tugdi, ur s-iqqim ucemma. Ittḥellil imir deg-i, inna-yi-d: Ttxil-m a Juhra, xtu-yaɣ i lefḍiḥa, tuɣ ttbehdil ara. Ad m-d-fkeɣ ayen tuḥwaǧeḍ d idrimen-ik mi d tarwa-w. Beɛɛed-iyi kan i ẓẓerb-iw, xtu-yi tmeṭṭut-iw d uxxam-iw. Baba-s n tmeṭṭut-ayi-inu iǧhed irni ittekka. Ma yesla zewjeɣ yakan sɛiɣ-d tarwa rniɣ wwiɣ-am idrimen-im terwi fell-i. D ayen ara d-yawin ccwal d ameqqran imi ur zmireɣ. Nekk imir ur t-ǧǧiɣ ara ad ikemmel tameslayt, gezmeɣ-as-tt din. Tameddit n wass-nni yakan issawel-iyi-d ubugaṭu-inu. Yenna-k: Heyyi-d iman-im a tameṭṭut. Atan tarbaɛt iɣallen n laman teddun-d ɣer tansa-nni, ɣer ladris-nni i d-tefkiḍ akken. Ass-a ad ittwiṭṭef ɣer lḥebs, ass-a ad iɛeddi wawal n uxxam n ccreɛ. Ǧuhra mazal tettkemmil deg wawal-is. Tenna-k: Mi sliɣ akken ur ṭṭifeɣ ara deg iman-iw. Ǧǧiɣ-as tarwa-w i yemma ad ten-tɛass, ṭṭfeɣ-d aṭaksi, iwwi-yi-d alma d lbaṭimun anda i yezdeɣ akkenni. Ur yewwiḍ ara azgen n ssaɛa ata yewwḍent-d tkerrusin n lapulis. Iffeɣ-d imir lkumiṣar d ubugaṭu-inu d iɣallen n laman, ulin imir ɣer lbaṭimu-nni. Beddeɣ-d kan akka f lebɛid smuquleɣ-d, ttrajuɣ kan lweqt ara t-id-ẓreɣ akka s wallen-iw wejjmen-t-id, qqnen-t-id. Nekk imir tekcem-iyi lqelqa, ugadeɣ ad t-afen irwel ur t-ttafen ara dinna. Awah, meɛna tarewla ur tt-isɛi. Taswiɛt kan iban-iyi-d cenngen-t-id gar ifassen-nsen am uyṭiṭ ibezyen, adɣa mi d-ṣubben maṭi ɣer lqaɛa ixṣer-as luṭu deg tugdi. Issekna kan aqerruy-is, lǧiran merra dduklen-d ɣer din stemtumen shuhayen. Ma d tameṭṭut terwi wejliliḥen tettɣeggi deg dderbuz tečča-d akk leḥnak-is. Ur teɛlim ara d acu iḍran. Yenna-yas-d lkumiṣar-nni belli d tarewla i yerwel f nnafaqa ur tt-ixelleṣ ara, meɛna ur tefhim kra. D acu kan ur ifut ara, ad teqqel ad tefhem. Uqbel ad t-yerr ipulisiyen-nni ɣer tkerrust, irmeq-iyi-d s wallen-is, iẓra-yi-d kan ifsex wudem-is, iwwi-d s lexber d acu i d-iteddun ɣur-s. Asmi ara teɛlem tmeṭṭut-is tajdiṭ akked baba-s i iǧehden i yettekkan, asmi ara slen s tedyant i yexdem, ad afen aziɣ isɛa yakan tameṭṭut yeǧǧa-d did-s tarwa, irna yuker-as ddheb-is, ad nuhni d imenzuy ad nneqlaben fell-as imi yeffer fell-asen. Nniɣ-as imir i bab uṭaksi-nni, bren-d tura err-iyi axxam, d ayen ayen ẓriɣ tura iččur-iyi tiṭ, tura ad yers wul-iw ay d-yas yiḍes akken iwata. Lami d-kecmeɣ imir ɣer uxxam, ufiɣ-d tarwa-w ṭṭsen, gnen, griɣ imir ɣur-sen ssudneɣ-ten, nniɣ-asen lḥeqq-nnun atan yuɣal-d, ulac tura wara ɣ-irẓen deg wass-a d asawen. Ihi, deg wayen i d-kkseɣ d lḥeqq-iw d idrimen ɣer umcum-ayi, bdiɣ seg-s yiwen usenfar, yiwen n lpruji, ldiɣ taneččit neɣ restaurant, semmaɣ-as Taneččit n Ǧuhra. Dɣa rebḥeɣ fell-as, ḥewceɣ-d ayen din n yidrimen, uɣeɣ seg-sen tamezduɣt, tarwa-w skecmeɣ-ten ɣer uɣerbaz ilhan, s wakka i d-iferrej Rebbi fell-aɣ. Ma d netta ixelleṣ-itt d tameqqrant. Tameṭṭut-is truḥ, axxam-is iruḥ, idrimen-is ruḥen, asmi d-iffeɣ deg lḥebs iffeɣ-d iẓleṭ, am uqjun ma yejjeṭ. D wa i d ttar n Ǧuhra, kra wi iseṭṭen akka i s-tḍerru. D kra wi ttnadin f izerfan-is, f lḥeqq-is ad t-yaweḍ, ala win ur nebɣi ara. Nessaram teɛjeb-awen tmacahut-ayi, tugmem deg-s aɛwin irebḥen. Yiwen ilemẓi ikreh-it ɛemmi-s, ur izmir ad t-iẓer. Mi yexṭeb yelli-s ad s-tt-ifk ad tt-yaɣ, ɛemmi-s iqbel, meɛna s ccerṭ d ameqqran, s ccerṭ ineqqen mmi-s n gma-s ur iɛlim ara. Yenna-yas ad yi-d-tawiḍ ccebliṭa, netta ur tt-issin, ur iẓer anda ara tt-yaf. Ɣer taggara, wissen ma ad islek ilemẓi deg texfet-is imdi ɛemmi-s neɣ ad immet deg uzgen n ubrid. Lɛeslama-nwen, azul fell-awen ay aytma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Tayi d tamacahut tis tlata i ɣ-d-iceyyeɛ Dda Malek seg At Yeǧǧer, Tizi Wezzu. Ad k-iniɣ tanemmirt-ik d tameqqrant a Dda Malek, ad k-ifk Rebbi tizmert d teɣzi n leɛmert. Kunwi daɣen ayetma yessetma i d-isellen, i d-iṭṭafaren, ma tesɛim timucuha, mačči deg l'internet ad ɣ-tent-id-tekksem neɣ deg yedlisen, d tidak i wen-d-ḥkan imeqqranen i tessnem, ceyyɛem-aɣ-tent-id deg Messenger ad tent-id-neḥku am tayi, ad sent-slen akk medden. S wakka ara neḥrez idles-nneɣ d tutlayt-nneɣ ad tt-id-afen leǧyal i d-iteddun. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ayaw srid ɣer tmacahut n wass-agi. Tamɛayt neɣ tamacahut n Cebliṭa. Amacahu. Wi d-innan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d ɣef zik a zzman, deg yiwet n tmurt izdeɣ wemdan. Illa yiwen wergaz isem-is Arezqi, irzeq-it-id Rebbi s sin warrac, s sin lwacul. Yiwen isemma-yas Rabeḥ, wayeḍ isemma-yas Mhenni. Ladɣa ifreḥ s yes-sen mačči drus. Irebba-hen-d lammi meqqrit, izewwej-asen, isdukkel-asen tameɣra, iɛella-sen deg yiwen wass. Iḥulfa imir s wussan-is iseɛdiyen, imi d-ittwali tawacult-is fettin-d, ttimɣuren-d ttnernun-d zdat wallen-is. Lameɛna ddunit akken i s-qqaren tettneqlab am uḥbul weɣrum, ur idum ccer-is, ur idum lxir-is. Ass-a ɣ-tessefraḥ, azekka ɣ-tesnuɣni. Ass-a ɣ-tesseḍs, azekka ɣ-tessettru. Ihi akka i tenbeddal f Urezqi. Mi yesɛedda ussan iseɛdiyen, ussan n lferḥ d zzhu, ssegran-as-d wussan d irẓayanen, ulac terẓi yecban aṭṭan d lmut. Netta ladɣa yedda deg leɛmer, teɣli tezmert-is tura. Irsa-d fell-as waṭṭan d aweɛran, ur s-zmiren ṭṭebba, ur s-ufin ddwa. Lmi yeẓra aman-is ḥemmun, d lajel-is kan i d-iteddun, iɣra-d i tarwa-s ad sen-d-iǧǧ lewṣaya. S taɣect d tarqaqant, xenqen-tt-id imeṭṭawen n lfiraq, inna-yasen-d. Inna-yasen: "A tarwa, nekk iwweḍ-d wass-iw ad ken-ǧǧeɣ, qqimet-d zdat ad ken-weṣṣiɣ." Tarwa-s ččuren-tt-d wallen-nsen d imeṭṭawen, nnan-as: "Ala baba, ur d-qqar ara akka. Wa d aṭṭan n teswiɛt kan ad iɛeddi ad teḥluḍ, s teɣzi leɛmer-ik." Meɛna baba-tsen iɛqel iman-is dayen. Inna-yasen: "Ad d-ssutreɣ zi-wen yiwet n tɣawsa, yiwet n lḥaǧa ay tɛahdem ar tt-txedmem-tt." Widak rran-as-d s leḥzen, nnan-as: "Ini-d ayen i k-ihwan a baba, aql-aɣ ak-d-nettḥessis." Inna-yasen: "Ma iwwi-d Rebbi irzeq-iken-d s tarwa, yiwen ifka-yas-d aqcic, wayeḍ ifka-yas-d taqcict. Asmi ara d-iwḍen i zzwaǧ, taqcict-nni ad s-tt-tefkemt i uqcic-nni. Bɣiɣ ad tesmesṭulatem waygar-awen, ur tettawim ara aberrani, i wakken ara teddum waygar-awen tdukli." Widak rran-as-d akken ḥezqen-tent-id imeṭṭawen. Nnan-as: "Nɛuhed-ik, nɛuhed-ik, nɛuhed-ik a baba, ala d awal-ik ur nɛedda." Ččuren-as imir tiṭ s lemɛahda-nni, icmumex-d s taḍsa cemma kan akka-yi, issufeɣ tarwiḥt, iwweḍ leɛfu Rebbi. Ur d-izzi ara useggas deffir lmut-is, tislatin-is i snat ɣlint-d s tadist deg yiwen wass. Sebḥan Allah, Rabeḥ-nni iǧǧa-d aqcic, ma d Mhenni iǧǧa-d taqcict, d tacebḥant, d tuzyint, am wayyur deg yiḍ 14. Yuɣal-d imir lferḥ ɣer wulawen, tban-d taḍsa deg wudmawen. Mcerrahen akk at wexxam, ɛellen tameɣra annect-ilatt ass n ssbuɛ-nsen. Lameɛna lmektub inna-d daɣen awal-is. Tsewweq-d lmut tikkelt nnaṭnin ɣer wexxam-nni, tewwi Rabeḥ. Iggujel mmi-s akken meskin d aleqqaq, mazal ur yessaweḍ aseggas deg leɛmer-is, ur d-icfi ara akk baba-s, ur t-issin ara. Ihi Mhenni d tmeṭṭut-is akked yelli-s ttidiren deg lxir d lehna, ma d Rabeḥ, yeǧǧa-d tameṭṭut-is d taǧǧalt, mmi-s d agujil, ṛwan lemḥayen. Mhenni-nni inbeddal wul-is ɣef mmi-s n gma-s. Ur yumin ara s lmektub, ur iqniɛ ara s wayen i s-d-iqsem Rebbi. Yusem deg-s mi t-id-iǧǧa gma-s d aqcic d awtem, netta yeǧǧa-d taqcict. Axaṭer zik-nni d aqcic i ssiɛzizen wala taqcict, imi ẓẓaren-d d aqcic ara ten-id-ddmen ɣer temɣer d netta ara iḥadden fell-asen, wama taqcict ad tezweǧ ɣer ixxamen n medden. Ihi ɣef wakka i yusem deg mmi-s n gma-s, iɣucc-it, ikreh-it, ur izmir ad t-ẓren s wallen-is. Yerna deg lbaṭel kan, ur s-ixdim kra. Akka i xeddment tismin, ttarrant bab-is ikreh mebla ssebba. Ihi mmi-s n Rabeḥ-agi, ɣas akken deg lḥif meɛna yesɛa nnif, trebba-t-id yemma-s, iffeɣ-d d argaz d afeḥli d uḍrif. Mi teẓra yemma-s iwweḍ-d i zzwaǧ, teqqim-d akka zdat-s yiwen wass temmeslay-as-d. Tenna-yas: "A mmi, tura d lawan ad k-sɛelmeɣ ɣef lewṣaya n jeddi-k. Jeddi-k uqbel ad yaweḍ leɛfu Rebbi, yeǧǧa-d lewṣaya i baba-k, asmi ara tawḍeḍ i zzwaǧ ad k-d-yaɣ yelli-s n ɛemmi-k Mhenni. Baba-k d ɛemmi-k fkan-as imir lɛahd i jeddi-k. Imi d kečč a mmi d argaz, d kečč ara izewǧen, ilaq d kečč ara iruḥen tura ɣer ɛemmi-k ad tt-id-tessutreḍ ad k-d-ifk yelli-s. Ruḥ a mmi qbel ad k-zwiren medden ad tt-xeṭben." Mmi-s-nni idduqqes, innexṭaf. Inna-yas: "Amek? Ad xeṭbeɣ yelli-s n ɛemmi? Ur teẓriḍ ara amek i yi-ikreh? Netta ur izmir ad yi-iẓer, ad yi-d-ifk yelli-s ɛad." Yemma-s d taɛeqlit d tufhimt, tjerreb ddunit, terra-yas-d. Tenna-yas: "A mmi, ddunit-ayi ur tdum ara, tiswiɛin ttufarasent. Ruḥ in-as, sukk-d kan lwan fell-as, kečč ur texsireḍ kra." Yerna akken ibɣu yili, labud d idammen, wa d ɛemmi-k, d gma-s n baba-k, ilaq ad t-tqadreḍ. Aqcic irreẓ-d imir ɣer wawal yemma-s, inna-yas: Irbeḥ a yemma, ad ruḥeɣ. Gar usirem akked tugdi, mmi-s Rabaḥ isṭebṭeb-as deg tewwurt i ɛemmi-s Mhenni. Mhenni akken kan i s-d-ildi tawwurt yufa-t d mmi-s n yemma-s, ikres-d agendur-is neɣ tawenza-s, isteqsa-t-id s taẓeyt. Nni-as: D acu i k-d-iwwin tura daɣen a mmi-s n gma? Mmi-s Rabaḥ iferfec akk, lameɛna iɛell-d tissas, irra-yas-d. Nni-as: Sliɣ a ɛemmi tɛuhdeḍ jeddi qbel ad immet, alma tefkiḍ-iyi-d yelli-k ad tt-aɣeɣ, akken iḥḍer baba. Mhenni irra-d asukcit, inna-yas: Ih, d tidet illa wakka. Mmi-s Rabeḥ imir incerreh, inna-yas: Ihi daɣ d taɛemmi d ayen i d-iwwin tura, atan usiɣ-d ad xeṭbeɣ yelli-k, ssarameɣ ad teṭṭfeḍ deg lɛahd-ik ur tettḥeccimeḍ ara. Akken kan i d-isla ɛemmi-s i lehdur-agi, inneqlab wudem-is, ttenḥwaṣent wallen-is, ur inwa ara akk ad s-d-issuter annect-agi. Iddebdeb, iɛewweq akk amek ara s-d-irr, iẓra belli netta ikreh-it ur izmir ad t-iẓer, meɛna deg tama nniḍen yettwaqqen s lɛahd i yefka i baba-s. Irwa axemmem imir amek ara s-ixdem tura i wayi. Dɣa cciṭan d ayen i d ccɣel-is, iwwi-yas-d tikti f acu ittnadi. Nni-as: Awah, ttawil ur illi, siwa ma la kkseɣ-t deg ubrid neɣ ssenǧleɣ-t anda ur t-ẓẓarent wallen-iw. Ibren-d imir ɣer yemma-s s ucmumex n taḍsa-nni n wuccen ɣer tixsi. Nni-as: Ihi tebɣiḍ ad taɣeḍ yelli a mmi-s n gma? Irra-yas-d ilemẓi-nni, nni-as: Ih a ɛemmi, ula ar s wul-iw. Irra-yas-d ɛemmi-s, nni-as: Qebleɣ, meɛna ɣur-i yiwen n ccerṭ. Ma tqebleḍ ccerṭ-iw, d agla-k, ad k-tt-id-fkeɣ. Ma ur tt-teqbileḍ ara neɣ ur s-tezmireḍ ara, ur nenni kra. Ilemẓi-nni irra-yas-d s lferḥ d ameqqran d ucɣab, inna-yas: Ini-d kan a ɛemmi, ayen i k-yehwan ad k-t-id-awiɣ akken yebɣu yili. Ɛemmi-s-nni ikres tawenza-s, issent allen-is deg lqaɛa, inna-yas: Ay tawiḍ ccebliṭa. Netta ladɣa ccebliṭa-yi d taǧenniwt d taɛebɛuwt ala Rebbi i s-izemren. Imdi-yas-tt akken d taxeft f ddemma i wakken ara tawi leɛmer-is ad t-ikkes deg ubrid. Mmi-s n gma-s-nni iqqim iwhem inɛaǧab. Deg wasmi d-icfa ur isli yisem-ayini. Nni-as: D acu-tt ccebliṭa-yi a ɛemmi? Ur tt-ssineɣ, ur ẓriɣ anda ara tt-afeɣ. Amcum-nni ɛemmi-s icmumex-d ɣur-s s taḍsa-nni d tasemmaḍt, irra-yas-d. Inna-yas: Ṭebber aqerruy-ik, wa d ccɣel-ik, mačči d ccɣel-iw. Nekki d wayi d ccerṭ-iw, ma tewwiḍ-iyi-tt-id ad k-d-fkeɣ yelli, ma ur tt-id-tewwiḍ ara ur nenni kra. Ilemẓi-nni issken i uqerruy-is, ini-as: Imi d wayi d ccerṭ-ik a ɛemmi, ad nettkel f Rebbi ad ɣ-ister, wellah ar d nadiɣ fell-as alma yefna leɛmer. Iqqel-d imir ɣer uxxam, iseɛlem yemma-s s wayen illan, tefka-yas-d aɛwin, ibeqqa di sslam. Iruḥ imir ihemmel kan deg lexlawi, ileḥḥu, iteddu, iteddu, tiɣilt tettak-it i tiɣilt, iṭij isruɣa, iberdan mcebbaken, ssewḥacen, ur iẓri anda ssufuɣen. Lammi d ayen inzef iɛya ixxaxet, iwet-it yiṭij, teṭra-yas am icig sellawen, iɣli ɣer lqaɛa ur d-iwwi s lexber i yiman-is. Ihi deg teswiɛt-nni mi yella akken iberrek deg lqaɛa gar lmut d tudert, iwwi-d Rebbi iɛedda-d zdat-s yiwen wemɣar d aciban, tafat tettfeǧǧiǧ deg wudem-is. Mi t-id-iẓra akken kan s temɣawla, iraɣ uyeddid-is, ifsi-yas ccedd, ittruccu-t-id ɣer wudem-is s waman d isemmaḍen. Irucc, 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 lemmi d-idkul, yuki-d, iqqel-it-id ṛṛuḥ. Ifka-yas akk imir ageddid-nni waman isemmaḍen ad isew. Irwa asgerger lammi d ayen irwa. Isteqsa-t-id imir umɣar-nni, nni-as: D acu i k-yuɣen a mmi? Wanisa-k? Anda tettedduḍ deg tzaliten-agi, deg uzɣal, deg leḥmam-agi? Ilemẓi-nni irra-d anehhit, irra-yas-d imir awal. Nni-as: Ttnadiɣ ɣef ccebliṭa a baba amɣar. Akken tettwaliḍ tilaq mmuteɣ. Amɣar-nni icmumex-d ɣur-s s yiwet n taḍsa yessewhamen, irra-yas-d. Nni-as: Akken i k-fehmeɣ, ccebliṭa i tettɣileḍ d imɣan neɣ d taḥcict. A ccebliṭa, a d taqcict tezdeɣ deg yiwet n ssraya ibeɛden nezzeh nezzeh f umkan-ayi. Maca ur ttaggad ara, ad k-d-ssekneɣ abrid. Iwehha-as-d s ufus-is, ini-as: Muqel ɣer ubrid-ayi, d wayi ara teṭṭfreḍ alma d taggara. Ad tafeḍ dinna yiwet n ssraya annect-ilatt d taɛlayant. Sṭebṭeb ɣer tewwurt-is, ad teffeɣ teqcict d tuzyint d tacebḥant, ssuter imir deg-s ayen i k-yehwan. Anagar i d-ifuk umɣar-aya awal-is innerfaɛ. Ilemẓi-nni anagar i yeqmec allen-is, ildi-tent-id, yufa-d amɣar-nni ulac-it ur d-iban. Ini-as: A ssiɛqa, anida i yerra? Irwa-yas taɣuri, a baba amɣar, anida-k, anida-k a baba amɣar? Awah, ulac later-is. Iḥun Rebbi tura d ayen issen abrid, ittkel mi s-d-issken umɣar-nni. Iṭṭfer imir swaswa ansi s-d-inna akkenni, iteddu ileḥḥu, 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 lammi d taggara. Tban-as-d ssraya d tacebḥant d taɛlayant zdat ubrid-nni. Iɛqel-itt belli d tinna, ifraḥ nezzeh, yuɣal-it-id usirem. Iɣṣeb imir tiqudimin-is lammi yewweḍ zdat-s, irwa asmuqel, irwa axeẓẓer ɣer lbenyan-is amek i yecbeḥ, amek i yeɛlay, amek i iwessiɛ. Iqqim iwhem, deg wasmi d-icfa ur iẓri ssraya am tinna. Lemmi yesṭebṭeb, teldi-yas-d teqcict tilemẓit tawwurt. Winna anagar i tt-iẓra icerreɛ allen-is, ittu iman-is. Ifka-yas-d Ṛebbi ṣṣifa mebla cceḥḥa, tecbeḥ, tecbeḥ, tezyen, tezyen d aya kan. Tenna-yas: "Ur ttaggad, ur ttaggad, kcem-d." Win imir ikcem ur iɛlim anda i yerra iṭarren-is, iwhem akk deg wayen i ẓẓarent wallen-is. Alidis ad iṭil ɣer ccbaḥa n ssraya-nni neɣ ad iṭil ɣer udem n teqcict-nni. Tekker testeqsa-t-id imir teqcict-nni. Tenna-yas: "D acu i k-d-iwwin akka ɣur-neɣ ay argaz?" Winna tuɣ teqqerqec taɣect-is deg ffad. Tenna-yas: "Ttxil-m, efk-id qbel ad suɣ, umbeɛd ad m-d-iniɣ." Tɛedda tefka-yas-d abuqal n waman isemmaḍen, yeswa alammi irwa, issawel-d imir. Tenna-yas: "Ruḥeɣ ad xeṭbeɣ yelli-s n ɛemmi, icerṭ-iyi-d ad s-d-awiɣ ccebliṭa." Tin imir teṭṭerḍeq s taḍsa, teḍsa, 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 s iɣil i tejmeɛ iman-is. Tenna-yas: "D nekk i d ccebliṭa. Ɛemmi-k ayi, indi-yak taxfet ad k-ikkes seg ubrid ay aɛeggun ay abuhali." Win imir idhec ur s-iqqim kra, alammi bedden wanzaḍen ucekkuḥ-is. Yenna-yas: "Amek, amek?" Tin tenna-yas: "Ih, akka i yella lḥal. Kra wi d-yusan ɣur-neɣ ur iqqil ara bxir. Meɛna mi d-tusiḍ s wul d azedyan, d nniya yeṣfan, ur ttaggad ara, ad k-ɛawneɣ, ad k-d-fkeɣ afus." Tenna-yas: "Ihi ɛeddi ṭer neɣ ṣubb deg uzerdab-ayi. Ad tedduḍ, ad tedduḍ ddaw tmurt, alamma tufiḍ aɣerbaz neɣ lakul. Deg uɣerbaz-nni, ad tafeḍ dinna yiwen umɣar d aciban isselmad lwacul, arrac. Qqim ad teqqimeḍ am arrac-nni, ad teqqreḍ, ad tlemdeḍ ula d kečči. Ilaq ad tefkeḍ tameẓẓuɣt, ad tecfuḍ akk i wayen i d-inna, ɣur-k ad tettuḍ kra." Twehha-yas-d imir s uṭaḍ-is ɣer tiṭ-is, tenna-yas: "Meɛna ad k-weṣṣiɣ." Tenna-yas: "Ɣer taggara n temsirt, mi ara ifak aseqra, amɣar-nni ad k-d-iseqsi merra ɣef wayen i d-inna, ma yella tecfiḍ, ma yella tfehmeḍ. Meɛna kečči ɣur-k ad s-tɛiwdeḍ. Err iman-ik am akken ur tefhimeḍ ara, ur tecfiḍ f kra. A tawaɣit-ik ma ur texdimeḍ ara ayen i k-d-nniɣ akka, terwi fell-ak." Ilemẓi-nni ibedd isbijjiw kan, ur ifhim acemma, meɛna ur isɛi d acu ara d-yini, inna-yas: "Ihayen." Ihwa neɣ iṣubb ɣer uzerdab-nni, yufa-t d ṭṭlam ṭillis, ur d-iskid ula d aqeclaw. Iteddu kan imir isferfud s ufus-is, ittaṭṭaf lḥiṭ lḥiṭ, ilḥa, idda, idda armi d-iffeɣ uɣerbaz-nni s ttennak-nni. Dɣa din i d-iẓra amɣar-nni aciban. Tafat tettfeǧǧiǧ deg wudem-is, fell-as leqder d lhiba. Mmiɛqalen i snin, icfa fell-as. D win i s-d-ifkan akken aman iswa deg ubrid asmi yenzef akken deg yiṭij. Dɣa yufa-t-id iqqim-d gar warrac neɣ lwacul, isselmad-iten. Iɛedda ilemẓi ula d netta iruḥ iqqim wayar-asen, ilemmed, ittṣennit i ccix-nni. Ifka-d tameẓẓuɣt akken iwata, irra-d lwelha ɣur-s, iṭṭef-d kra yellan, ilmed-d akk ayen i sen-d-inna ccix-nni, ur s-iruḥ wawal. Ami d taggara iwehha-d ɣur-s ccix-nni. Inna-yas: "Kečči, rwaḥ, tɣerrbeḍ ɣer dayi." Inna-yas: "Tura ɛiwed-iyi-d akk ayen i d-nniɣ, ini-d akk d acu i tlemdeḍ." Ilemẓi-nni irra iman-is d abuhali kan akka d aɛeggun. Inna-yas: "A baba amɣar, ur fhimeɣ ttren, ur cfiɣ ara. Deg wasmi d-luleɣ ur kcimeɣ uɣerbaz." Icmumex-d imir ɣur-s umɣar-nni. Inna-yas: "Ruḥ, tselkeḍ, tmenɛeḍ." Inna-yas: "Axi ccra i lkaɣeḍ, ruḥ ɣer tebḥirt-ihin-a," iwehha-yas-d anida. Inna-yas: "Siwel tlata iberdan a ccebliṭa, ad teffeɣ yiwet n teqcict, efk-as lkaɣeḍ-ayi." Win imir yuzzel s lferḥ d ameqqran ɣer tebḥirt-nni. Lmi yewweḍ, ittlaɛi, yessawal-as tlata iberdan: "A ccebliṭa! A ccebliṭa! A ccebliṭa!" Kra kan akka, atta teqcict-nni i yeẓra akken tikkelt tamezwarut d tacebḥant d tuzyint, d tin daɣen i d-iffɣen tura. Imudd-as neɣ iweddef-as lkaɣeḍ-nni, teṭṭef-it kan, tetteddu ad truḥ. Win imir ɛerqent-as akk, ur ifhim acemma, d acu d aceyyeɛ-ayi, d acu d ismawen-ayi, d acu d lkaɣeḍ-ayi. Istemtum ittmeslay d iman-is kan, inna-yas: "Deg tazwara ttɣileɣ ccebliṭa-yini d imɣan neɣ d taḥcict, a ziɣ d taqcict." Deg lexber lammi ttbaren ɣur-s s temɣawla, tenna-yas: "D acu i teqqareḍ akka?" A ziɣ tesla-yas-d. Win innexṭaf idduqqes yuggad. Inna-yas: "Ala, kra ur ulli, ttmeslayeɣ kan d yiman-iw." Ccebliṭa-nni imir teẓmumeg-d neɣ tecmumex-d ɣur-s. Tenna-yas: "Qqim-d tura ɣef tkersit-ayi tqemceḍ allen-ik, ur ṭṭalay akka neɣ akka, awah ad temmuqleḍ ad teṭṭileḍ ɣer ɣur-k ad k-sserɣeɣ." Iqqim imir ɣef tkersit-nni, iqmec allen-is, issken i uqerruy-is, tinna tezzi-yas-d ɣer deffir. Tewta-t-id imir s ufus-is tlata tiyitiwin ger tuyat. Yal tiyiti ad s-tini: "Ili-k d itbir, ili-k d itbir, ili-k d itbir." Imir, imir, s lqedra n Rebbi, ilemẓi-nni yeqqel-d d itbir. Kra kan teqqel-d daɣen ula d nettat d titbirt, ufyen imir deg sin akken deg yigenni d imellalen. Asrafyen, srafyen, srafyen, armi wwḍen ɣer tmurt ilemẓi-nni. Winna mi d-iɛqel axxam-nsen anda i d-izga kan izwar, titbirt-nni teṭṭfer-it-id, armi d-rsen deg tlemmast n ufrag-nsen. Iẓra-d yemma-s swaswa akken i tetteddu ad teffeɣ. Tin tefreḥ mi teẓra sin yetbiren deg ufrag-is. Tenna-yas: "Wiyi d lfal lɛali, a lxir-iw a sseɛd-iw." Tebren imir tekcem ɣer uxxam ad sen-tawi irden ad sen-tefk ad ččen. Dɣa ilemẓi-nni i yuɣalen akken d itbir, izwar deg uxxam-nsen, ibɣa kan ad ittkel ad iẓer yemma-s ma la mazal-itt tedder. Mi yettkel yufa-tt mazal-itt tedder, iǧǧa-tt lammi tekcem ɣer uxxam kan israfyen-tt akked tetbirt-nni. Lemmi tewwi takemmict n yirden deg ufus-is, tewweḍ-d ɣer ufrag kan, tufa-ten ufyen. Teẓra-ten deg yigenni mi ttferfiren. Tenna-yas: "Ah, txedɛem-iyi. Awah, iṭṭef-iken-d ufus-iw, tilaq fkiɣ-awen tabrat-a s-tceyyɛem-tt i mmi." Mmi-s-nni mi d-isla akken i yemma-s tḥerrek tasa-s, bernen-d imir, qqlen-d almi d afrag-nsen, irsa-d mmi-s-nni, yeqqel-d akken illa d aterras d amdan. Akken daɣen i teqqel tetbirt-nni d taqcict d tacebḥant d tuzyint, tbedd-d zdat mmi-s. Tameṭṭut n Ṛebbi teẓra-d kan imir mmi-s ilaq iffeɣ-itt leɛqel. Tuzzel-d ɣur-s, tger-as iɣallen, terwa suden deg-s s imeṭṭawen. Tenna-yas: "A mma lxir-iw, iqqel-d mmi tasa." Lemmi tekkes akk lxiq-nni d mmi-s, tesfeḍ imeṭṭawen-is, teṭṭel-d ɣer teqcict-nni, testeqsa mmi-s. Tenna-yas: "Wa tt-ilan teqcict-a tacebḥant i d-iddan akka yid-k a mmi?" Mmi-s irra-yas-d, inna-yas: "Susem kan a yemma." Inna-yas: "Tura nesɛa ccɣel, illa anda ara nruḥ nekk yid-s. Imi ara d-nuɣal, ad m-d-mluɣ akk ayen iḍran." Imsaɛaf imir ilemẓi-nni d teqcict-nni, d abrid ɣer uxxam n ɛemmi-s Mhenni. Lemmi wwḍen ɣer tewwurt, isṭebṭeb ilemẓi-nni, ataya ɛemmi-s d netta i sen-d-ildin tawwurt. Akken kan i d-yufa d mmi-s n gma-s, mazal-it idder ur t-yuɣ kra, winna tezzi-s yes lqaɛa, idux, drus tilaq iɣli, teṭṭef-it lɣemma. Tessawel-d ɣur-s imir teqcict-nni, dɣa d tajenniwt, mačči d amdan. Tenna-yas: "D nekk i d Cebliṭa. Ɣur-i d-tceyyɛeḍ mmi-s n gma-k, tebɣiḍ ad t-tesnejliḍ, ad t-tekkseḍ deg ubrid, yak? Tura tarewla ur tt-tesɛiḍ deg ufus-iw. Ad s-tefkeḍ illi-k i mmi-s n gma-k ad tt-yaɣ, ma ulac ad k-sserɣeɣ, ad k-rreɣ d tirgin." Ɛemmi-s-nni imir ur s-iqqim ucemma. Akka i yettefrigwis, ticerri-s ttergigint seg tugdi. Tenna-yas: "Irbeḥ, irbeḥ, atan fkiɣ-as-tt." Akka i yezweǧ mmi-s n Rabaḥ. Yuɣ illi-s n ɛemmi-s deg taddart Ikker Uberraḥ. Temmug tmeɣra annect-ilatt, lɣaci akk yefṛeḥ. Lemmi tɛedda tmeɣra-nni, Ccebliṭa tenna-yas: "Ay aytma, tura nekk d lawan ad ruḥeɣ. Ilaq ad qqleɣ ɣer baba, ɣer uxxam-nneɣ." Ayt wexxam-nni merra ḥeznen, ur tthewwnen ara serrḥen, akken ur yin deg-s ad teqqim ɣur-sen tegguma. Tger imir tefka-yasen-d yiwet n teḥcict d tameẓyant. Tenna-yas: "Ma tcedham-iyi, aweqt i txaqem fell-i, muqlet kan ɣur-s, ṭillet kan ɣur-s, ad d-iliɣ gar-awen imir imir." Teqqel imir d titbirt, tesrafeg igenni, teǧǧa-ten akk tettrun fell-as. D tagi i d tamɛayt n Ccebliṭa. Lmeɛna ara d-nawi deg-s, belli lmektub yiwen ur izmir ad t-irr, ayen iketben kan ara iɛeddin. Ad nernu ad nefhem daɣen belli win yesɛan nniya lɛali, nniya yeṣfan, d tin i d sslak-is deg teswiɛin n ḍḍiq. Ssarameɣ ad ɣ-d-tinim kunwi daɣen d acu i tfehmem deg-s deg les commentaires. Illa d aqcic d ameẓyan, ittmenṭar, itetter netta d yemma-s deg iberdan. Maca, s tḥerci d lǧehd i s-ifka Rebbi, yenɣa sebɛa iwaɣezniwen, ttelfes am sebɛa iqerruyen, lammi yesṭulet sselṭan. Ɣer taggara, tusa-yas-d tiyita s ansi ur yeḥṣa ara. Aɣrib bu ibelḥurat d yiwet deg tmucuha n Leqbayel n zik ifazen, d tamacahut i d-ḥekkun at zik-nni ɣef yir imawlan ɣer tarwa-nsen. Walit-tt la vidéo alma d taggara, ur s-kkatet ara tizelgi. Aɣrib bu ibelḥurat. Azul fell-awen ay aytma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Ad d-smektiɣ kan belli tamacahut-ayini wwiɣ-tt-id deg udlis n Docteur Buɛlam Ǧuhri, imi isemma Timucuha n Leqbayel. Ad dɣa zuzreɣ-tt-id deg yiwet n la vidéo iɛeddan, d acu imir d tameslayt kan. Tura mi tella la technologie, l'intelligence artificielle, ɛawdeɣ-as-d tura s l'illustration, s tewlafin, s ttṣawra i tettwalim akka, ssarameɣ ad wen-teɛjeb, taẓuri yelhan. Aɣrib bu ibelḥurat. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d wid n zik ɣef yiwen wergaz akked tmeṭṭut-is, acḥal iseggasen aya mi zewjen, ǧǧan-d sebɛa tarwa, d lwacul. D acu kan, ɣer taggara-nni ur d-mmezgen ara. Dima d lehmum d lexṣum, ur ttemsefhamen ara. Armi d yiwen wass ɛezmen-d ad msebṭun, gran tisɣar i wakken ara ferqen wagar-asen awnes akked waddaynin. Ad d-nesmekti kan widak i ɣ-d-iseqsayen d acu d addaynin. Addaynin d anda ttinin iɣersiwen neɣ lmal deg yexxamen n Leqbayel n zik-nni, nni ssqef-is terna-d fell-as taɛrict neɣ llan wik i s-iqqaren ssedda. Ihi tasɣart-nni tessufeɣ-d awnes n wexxam-nni i wergaz, ma d tameṭṭut-nni iṣaḥ-as-d waddaynin. Mala d sebɛa tarwa-nni-nsen, imzeg-d wawal imawlan-nsen i wakken ara hen-ǧǧen ad xtiren iman-nsen d menhu ara ddun. Win yebɣan ad iddu d baba-s, win yebɣan ad iddu d yemma-s. Setta deg lwacul-nni tuɣ meqqrit acemma ssnen, mebla akukri ddan ɣer tama n baba-tsen. Iggra-d umeẓyan deg-sen, amaẓuẓ-nni, iḥrured iddukel ɣer tama n yemma-s, imi mazal-it meẓẓiy ur izmir ad iṣber fell-as. Tger ɣur-s terfed-it-id, teddem-it-id ɣer waddaynin, kemmlen imir beṭṭun-tt i jji wexxam. Ayen akk i d-ijmeɛ deg useggas-nni deg lɛula wučči, bḍan-tt d sin imuren, win yeddem amur-is netta akked setta warraw-is, tin daɣen s umur-is nettat akked mmi-s, tessaweḍ-it ɣer waddaynin. Qqimen din deg sin did-sen zedɣen deg waddaynin, tetten deg-s lammi d ayen tekfa tfuk, i sen-d-igran imir anagar ccer d llaẓ. Deg tama nnaṭnin, argaz-is akked setta warraw-is ttidiren deg lxir d lehna, anezgum ur yelli fell-asen. Argaz-nni ixeddem ittawi-d, arraw-is zemren iman-nsen daɣen ttɛebbin-d. Ma d tameṭṭut-nni meskint tmuqel akka ula akka, ur tufi tifra, siwa ma la teddem taɛekkazt tellah terra-tt i tuttra. Dɣa akken i yella lḥal, teddem-d kra wayen ɛzizen fell-as d icruren d ddheb uɛelleq-is, teffeɣ teǧǧa axxam-is. Dɣa tetteddu imir ɣef tmura, tettbeddid ɣef tewwura, tessutur aɣrum i nettat d mmi-s. Teddun, teddun imir, tamurt tettak-ihen i tayeḍ, anida hen-d-yufa yiḍ ad nsen, ama deg uxxam neɣ deg berra neɣ deg lǧameɛ, anda yufan ad ṭṭsen. Akken, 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 lammi d yiwen wass, aɣrib akked yemma-s, mi drus ad kecmen yiwet n taddart, ufan deg ubrid-nsen yiwen n yifri neɣ lɣar, inǧer akken iwata amzun d axxam, iɛjeb-asen, zedɣen deg-s imir. Dɣa llaẓ ixdem deg-sen axeṣṣar, feḥmen-ten s ileḥlaḥen d rrbiɛ n udrar d uzaɣar. Tekker yemma-s n uɣrib, teddem-d imeqyasen-is n ddheb, tefka-yas-ten i mmi-s, tenna-yas: "Ruḥ a mmi ɣer ssuq n taddart-ihinna, tezzenzeḍ-ten. Taɣeḍ-aɣ-d s yedrimen-nsen kra n tijja ara nečč. D aksum, acḥal aya ur yekcim aɛebbuḍ-nsen." Mmi-s aɣrib iṭṭef imir imeqyasen-nni, iṣubb ɣer taddart-nni s-tesken akken yemma-s, i d-izgan zdat temnaḍt-nni anda ttilin. Almi drus kan ad yaweḍ ɣer taddart-nni s-temla yemma-s, imlal d yiwen wergaz iteddu-d f uɛudiw, ajenwi ɣezzifen deg ufus-is, sin ibelḥurat annect-ilaten ṭṭafaren-d deffir-s. Dɣa iteddu yes-sen ɣer ṣṣyada. Iban urgaz-a d amerkanti, mačči kan akka menwala. Aɣrib iḥbes-it-id, issuter deg-s ma la ad yaɣ imeqyasen-ayi n ddheb. Argaz-nni iḥbes-d ɣur-s, ismuqul deg-s, iqqim yewhem. Aqcic d ameẓyan iteddu deg ubrid iman-is, imeqyasen n ddheb deg ufus-is. Iɛedda iseqsa-t, inna-yas: "Wakilan ay aqcic a mmi, sansa tusiḍ, anda tettedduḍ akka deg ubrid iman-ik?" Yemla-yas-d imir uɣrib tadyant-is netta akked yemma-s, iḥka-yas-d d acu i sɛeddan deg wasmi ǧǧan axxam baba-s. Argaz-nni imir mi d-isla igzem tasa-s. Imir imir iṣubb-d f uɛudiw-is, inna-yas: "Ha-t ay uɛudiw-a, ad k-d-rnuɣ sin ibelḥurat-ihin d ujenwi-yi, ad k-ten-zzenzeɣ s imeqyasen-ayi n ddheb. Aɛudiw-a ad trekbemt ad tgezmemt s-yes timura, ibelḥurat-ihin ad wen-ttṣeyyiḍen d acu ara teččem alma d asmi ara timɣureḍ tzemreḍ i yiman-ik, imir ad tṣeyyideḍ s ufus-ik s ujenwi-yi." Aɣrib ɣas akken d ameẓyan, issexdem taqerruyt-is, ixemmem, ixemmem, imuqel, yufa ṛṛay n urgaz-agi igerrez, iwenneɛ. Inna-yas: "Ihi atan qebleɣ, d awal-ik." Isɣa fell-as imir ibelḥurat-nni d ujenwi-nni d uɛudiw-nni. Yerna-yas-d urgaz-nni kra iḥutiwen tuɣ iṣeyyiḍ-ihen deg wasif, inna-yas: "Ax, ahen teččem ass-agi." Yuɣal-d imir ɣer yemma-s, tefreḥ s-yes nezzeh mačči drus. Tewhem s wayen i d-yewwi s imeqyasen-nni, ur tenwi ara akk akken. Tessew-d iḥitawen-nni, ččan imensi ṛwan, ɣlin-asen-tt imir s yiḍes, acḥal aya ur ṛwin am ass-nni. Armi d azekka-ya nuneg deg tfalut-nni, akken kan i ttedkul neɣ i d-tuki yemma-s uɣrib, tufa-d yiwen deg ibelḥurat-nni yewwi-d deg mmi-s awtul. Iruḥ-d ssihin ssihin almi d mmi-s aɣrib, issers-as-t-id zdat-s. Imir kan i tewwi s lexber s wazal ibelḥurat-nni. Yal ass ttṣeyyiḍen-asen d acu ara ččen. Ayen ara asen-d-awin, ad as-ikemmel uqcic-nni s ujenwi ad ten-izlu. S wakka i yekfa fell-asen unezgum n wučči. Ma d aɛudiw-nni, yezmen zzi-s tamurt ɣer tayeḍ, tekfa fell-asen tikluṭar. Akken, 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 aṭas i ddren nuhni deg teẓgi ɣer tayeḍ, armi d-yimɣur uqcic-nni yuɣal d ilemẓi, tekker yemma-s tenna-yas: "D acu i tenniḍ a mmi, a lukan ad truḥeḍ ad ɣ-tessutreḍ f uxxam ara ɣ-isdarin deg usemmiḍ d uqebli, ad nezdeɣ ad nili gar imdanen mačči gar luḥuc akken nettili tura." Aɣrib inna-yas: "Yerbeḥ a yemma, d awal-im." Iṭṭef abrid-is imir, yessutur anda ara s-tbin tmes. Dɣa anda tella tmes illa umdan. Iteddu, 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 armi d ayen akken iwala d yiwet n tfendaddurt n tmes zdat yiwen uxxam f lebɛid. Dɣa netta ur iẓri ara belli d axxam iwaɣezniwen. Mi yewweḍ ɣer ɣur-s iluɛa: "Illa wi llan zdaxel ay at wexxam?" Rran-as-d awal, iɛlem imir belli yettwazdeɣ. Iɛawed imir iluɛa. Inna-yas: "Tesnusam ay at wexxam?" Yiwen ur s-d-yerri awal, d acu kan teldi-d tewwurt. Ikcem imir, qbala yeqqim ɣef yiri n tɛerṣet, cwiṭ kan akka ffɣen-as-d iwaɣezniwen. Imuqel deg-sen iwala-hen kan yedhec. Iṭall akka ula akka ansa ara yekk ad irwel ur yufi ara. Iqqim kan akken imir iṣmek issusem ur d-irni awal. Taswiɛt kan iqerreb-d yiwen ɣer ɣur-s. Inna-yas: "Lɛeslama-k, d acu kan nekni, kra wi d-yusan ɣur-neɣ ad nemmeɣṭal yid-s. Ma nesseɣli-t ad t-nečč, ma yesseɣli-yaɣ ad aɣ-ičč." Ikker yessawel-d weɣrib yenna-yasen: "Ma tennumem akka wicqa, d acu kan ad ssutreɣ zzi-wen ur yi-tettezzim ara, ay tetteffɣem yiwen yiwen, ay tefkem lɛahd ur tettruẓem-tt ara." Rran-as-d, nnan-as: "Ma yehwa-yak akka, atan nɛuhed-ik ur k-nezzi, arma netteffeɣ-ak-d yiwen yiwen." Qqimen lammi d ayen ččan, kkren imir ad mmeɣṭalen. Tteffɣen-as-d yiwen yiwen akken i ttefran. Win ara s-d-iffɣen kan ad immeɣṭal yid-s, ad t-isseɣli weɣrib ad t-izlu. Akken ara s-d-iffeɣ daɣen wayeḍ kan, aɣrib ad iddem ad t-ifelleq ɣer lqaɛa, ad ikkes ajenwi ad t-izlu. Akken akken lammi yezla deg-sen setta, yeggra-d umeqqran deg-sen wis sebɛa. Wayi yeǧhed yezmer nezzeh, yugar akk ayetma-s. Yeffeɣ-as-d imir i weɣrib, bdan ttmeɣṭalen. Ad mmeɣṭalen, ad mmeɣṭalen, ad mmeɣṭalen, awah, yiwen ur yesseɣlay wayeḍ. Alma tecfin d tidi d ayen ɛyan, ad qqimen cwiṭ ad steɛfun, ad uɣalen ad mmeɣṭalen. Akken, akken, armi d ayen ɛyan, ṭṭerricen d tidiwin, ufan mmizmaren, yiwen ur iɣlib wayeḍ, ikker waɣzen, inna-yas i weɣrib. Inna-yas: "Tura nekni d ayen tfuk zzey-neɣ tezmert, lameɛna ilaq yiwen zzey-neɣ ad ineɣ wayeḍ. Ihi ilaq ad nesgunfu, ad nesteɛfu, ssin akkin ad nruḥ ad nezlu yiwen ikerri, ad t-nessew, ad t-nečč i wakken ara d-nerr kra lǧehd, ad nkemmel imir imenɣi-nneɣ, ɣer taggara ilaq yiwen kan ad isseɣli wayeḍ." Yerra-yas-d weɣrib, inna-yas: "D awal-ik, d acu kan ad ak-iniɣ, eǧǧ-iyi d nekk ara t-id-issewwen." Ikker iruḥ, iǧǧa-t waɣezniw-nni, izla-d ikerri, yuza-t, dɣa mi t-ittazu, ifeqqer tahiḍurt-nni azal n tefdent n wemdan. Dɣa mi yessers taccuyt ad iseww imensi, issugget-as lemleḥ lammi t-irra d amelḥan am tjaraḥt. Armi d ayen yewwa-d imensi, ismar-d ɣer terbuyt, issers-it-id deg wawnes, iɣra-yas imir i waɣzen ad ččen. Bdan tetten, waɣzen-nni itett s lemɣawla ur t-kfin ara ifassen-is. Iɣṣeb i wakken ara iǧhed ad izmer i weɣrib-nni ad t-isseɣli, ur irri ara lwelha ɣer imensi-nni d acu i s-iɛebba d lemleḥ. Ma d aɣrib-nni yerra iman-is am akken itett kra kra kan, irni isewjed-as-d i waɣzen-nni sin yecmax ččuren d aman. Dɣa mi ara yečč waɣzen-nni alma yerwa, iččur uɛebbuṭ-is d aksum-nni amelḥan alma rɣan ijeɣdanen-is, ad yazzel imir ɣer icmax-nni waman aɛni ikubb f yimi-s. Deg teswiɛt-nni lukan ad isew ayen yellan deg talust, tekkes ara affad-is. Dɣa akken i yella lḥal. Akken kan i ifuk yečča kra iṭebsiyen n weksum, teqqerqec taɣect-is, yerɣa uɛebbuṭ-is deg ffad. Yuzzel sin sin ɣer yecmax-nni waman, ikubb-ihen f yimi-s, iswa-hen f ubrid. Iqqim imir ɣer lqaɛ, isenned ɣer lḥiṭ, iṭeḥḥer uɛebbuṭ-is. Mi t-iẓra akken weɣrib, inna-yas: "Kker fell-ak tura nemmeɣṭal. D acu ula d nekk, ɣur-i yiwet n temsalt ad tt-id-ssutreɣ deg-k. Ilaq ad nemmeɣṭal sufell n thiḍurt ikerri-nni nezla akken nečča-t tura." Inna-yas waɣzen-nni: "Anda tebɣiḍ kan, din ara k-zluɣ." Ihi iruḥ weɣrib iddem-d tahiḍurt-nni, issers-itt-id deg tlemmast n wawnes, udem-nni n taḍuṭ iqleb-it ɣer lqaɛa, ma d udem-nni n weglim aleggaɣ-nni ittecṭen irra-t d asawen ɣer yigenni. Dɣa idewwer tahiḍurt-nni, tamǧuxt-nni i yeflaken azal n tefdent mi yettazu, yerra-tt-id ɣer tama-s. Yerra deg-s imir tifdent-is i wakken ur ittecceṭ ara, bdan imir ttmeɣṭalen. Ladɣa waɣzen-nni yesɛa kra iɣallen, bernen amzun d lǧedra n ttejra. Yerra-d ɣer uɣrib netta i yelṭifen fell-as, irebbeɛ-it-id, iɛṣer-it ɣur-s, qrib i d-aqas nnefs. Ibda imir yettzentir deg uɣrib ad t-isseɣli, iḥerḥez, iḥerḥez, ur izmir ara, taswiɛt kan icceṭ yeɣli. Lxaṭer akka i d-nenna aɣrib issenta tifdent-is deg temǧuxt-nni n weglim ur ittecceṭ ara. Mi yecceṭ waɣzen-nni kan, aɣrib issenser-d ajenwi-ines, issukk-as, izla-t. D acu kan, izgel-as kra iẓuran deg yiri-s ur ittwelleh ara. Waɣzen-nni imir yefka-d asif idammen, yettexbibiṭ deg lqaɛa gar lmut d tudert, mazal ur issufeɣ tarwiḥt. Lameɛna aɣrib ittɣil dayen teddez tebrez, yemmut. Ikker imir iddem-it-id f tayet-is, iṭeyyer-it ɣer yiwet n texxamt, irna-d setta waɣzen-nni wayetma-s ɣer ɣur-s, indel-d imir fell-asen tawwurt. Inna-yas deg wul-is: "Akka tura ad d-ttakeɣ aksum-nsen i yibelḥurat-iw ad hen-ččen." Dɣa isekker tawwurt-nni s tsarut, yewwi-tt did-s, iffeɣ-d imir ɣer uɛudiw-is d ibelḥurat-is, iṭṭef-d abrid-is s tuɣalin anda yeǧǧa yemma-s. Inna-yas: "Anaɣ a yemma ufiɣ-d anda ara nezdeɣ, axxam amzun d ssraya, leǧnan, tibeḥyar deg-sent kra yellan d lfakya, ayen i icedha wul ad tafeḍ dinna. Ayya-d a yemma ɛzizen." Ihi ineggez irkeb f uɛudiw-is, issuli-d yemma-s, iserkeb-itt-id ɣer uɛrur-is, iṭṭef nnican abrid-is. Lḥaṣun, lmi wwḍen, yemla-yas-d i yemma-s merra tireknin n wexxam-nni. Armi yewweḍ ɣer tewwurt n texxamt-nni anda i yerra akken i waɣzen-nni, yenna-yas: "Atan a yemma teẓriḍ axxam, zzi deg-s akken i m-yehwa. D acu kan ɣur-k ad teldiḍ tawwurt n wexxam-agi, ula ara kem-yawin ɣur-s." Dɣa awaɣzen-nni yezla akken d aneggaru urɛad yemmut. Mazal-it yesselqaf, ma yekka yekka i wakken ara yeṭṭef tarwiḥt, yettkerric-it seg weksum n wayetma-s, iwaɣezniwen-nni mmuten akken izla akken weɣrib. Ihi ttɛeddayen wussan, tamɣart-nni tezha deg uxxam-nni d-yufa mmi-s. Ad tafeḍ deg uxxam tettferriḥ neɣ tessewway, neɣ deg tebḥirt tqelleɛ tetteẓẓu tessway. Lameɛna axemmem-is yezga-d ɣef texxamt-nni kan i s-yenna akken mmi-s ɣur-k ad teldiḍ tawwurt-is. Dima testeqsay iman-is: "Iwacu akka tura i yeggumma ad ldiɣ tawwurt n texxamt-nni? Yeɛni d kra i yeffer fell-i ur yebɣi ara ad t-waliɣ? Neɣ ahat izweǧ s tuffra fell-i yeffer-itt f yemma-s? Izmer lḥal daɣen, ahat d kra igerrujen i yeffer fell-i, ur yebɣi ara ad t-ẓreɣ alma mmuteɣ teqmec tiṭ-iw." Xerṣum acḥal yiseqsiyen i d-ikeččmen ɣer wallaɣ-is. Kra ad tɛeddi f tewwurt n texxamt-nni, ad s-tuɣal d aɣbel, ad s-iqqar wul-is ldi ad twaliḍ d acu yellan, ul nniḍen ad s-iqqar xaṭi, ula ara kem-yawin ɣur-s. Akken ara d-yuɣal mmi-s seg ṣṣyada kan, ad yerr ibelḥurat-is ɣer texxamt-nni i wakken ara ččen deg uksum iwaɣezniwen-nni yemmuten. Ma d waɣzen ameqqran i mazal akken yedder ur tetten ara deg-s, imi mazal deg-s tarwiḥt. Dɣa tamɣart-nni, yemma-s n weɣrib, tettruḥu ɣer tala i d-izgan f imi n taddart, tettagem-d aman. Tikwal tettemlal dinna d lxalat neɣ d tlawin tettmeslay did-sent. Mi yiwen wass tella akka teqqim tettmeslay yid-sent, awal ittawi-d gma-s, deg lexber lemmi s-d-iceṭṭ wawal, tuder-asent-id taxxamt-nni ɣef wacu i tt-iweṣṣa akken mmi-s. Ɛeddant nnant-as lxalat-nni, ahat d zzwaǧ i yezweǧ iffer tameṭṭut-is fell-am a taɛeggunt. Ad d-wajhent dderya n tura, d kemm i t-id-iṛebban lemmi tt-id-tessufɣeḍ d argaz tura yetteffer fell-am. Ččurent-as imir ul-is f mmi-s, skecment-as tismin d ccek. Dɣa tameṭṭut ma kecment tismin, ur teẓri d acu i txeddem, d times kan ara d-iffɣen deg-s. U times ma teffeɣ deg lkanun, d tin ara iččen at wexxam-is. Xerṣum teččur-d acmux-is s waman, tubba-t-id, tuɣal-d s axxam, tessers-it kan, terra nnican ɣer tewwurt n texxamt-nni. Tufa tawwurt tsekkeṛ tzem, tḥeyyel-as lammi tt-id-teldi-tt tekcem, tiraq udim kan tesla-d i kra n ṣṣut unazeɛ. Teṭṭal akka ula akka ur teẓra acemma, tuɣ tewwi-d tafat deg wallen-is, ur tessekked ara. Kra n cwiṭ kan, mi tesmeḥsis ansa d-ikka ṣṣut-nni, tufa-t yettas-d deg terkent n texxamt-nni anda tella talast. Tmuqel kan, banent-as-d imir wallen berrqent. D allen uwaɣzen-nni mazal akken yedder ur immut ara. Tin tedhec tennexṭaf, tɛedda tesseqsa-t, tenna-yas: "D acu i txeddmeḍ dayi? D acu i k-d-issawḍen ɣer da?" Awaɣzen-nni yerra-yas-d, nni-as: "Anaɣ d mmi-m i ɣ-ixedmen akka, nella deg sebɛa did-neɣ d aytmaten. Izla-yaɣ merra, mmuten waytma-s setta, ma d nekk i ddreɣ, laxaṭer ur iẓri ara belli izgel-iyi kra iẓuran." Tɛedda tenna-yas deg wul-is: "Ihi ula d nekk i tura ufiɣ argaz mbeɛd akka yetteffer fell-i. Ad n-ẓreɣ taggara d acu i t-id-ittrajun. Wellah ar d-ffreɣ ula d nekk fell-as akka ɛad ur yesɛi ara zi laman." Tenna-yas temɣart-nni: "Mass Weɣrib, zemreɣ ad k-d-fkeɣ afus ad k-d-sellkeɣ. D acu kan ad ssutreɣ zik ay tɛahdeḍ ur iyi-teččiḍ ur iyi-tenɣiḍ." Yerra-yas-d waɣzen-nni, yenna-yas: "Ad kem-ɛahdeɣ ur kem-ččiɣ ur kem-nɣiɣ, anagar mmi-m, siwa ma yella ur t-iṭṭif ara ufus-iw ur s-ufiɣ ara abrid." Tefka-yas-d imir afus, tḥuder-it s kra kra, terra-t deg ukufi, tdehhen-as leǧruḥ-is s ddhan d zzit aqdim, terna tesseɛlaf-it lemmi d ayen yufa iman-is yettizhur irennu, armi d ayen yezzi lǧerḥ-is, ur d-yeqqim anagar ccama n tezli-nni deg umgerṭ-is. Yuɣal imir yeqqar-as i temɣart-nni, nni-as: "Ihi a tameṭṭut, deg wass-a d asawen, ḍebber aqerruy-im d acu ara s-txedmeḍ i mmi-m, ad s-tesseɣliḍ tizmert-is, i wakken imir ad s-zemreɣ ad t-nɣeɣ, ad t-nekkes seg ubrid, ad nɛell axxam nekk yid-m." Tamɣart-nni imir tettxemmim amek ara s-texdem, ad s-tesseɣli tizmert-is, d ttawil ur tt-id-tufi siwa ma la teggar-as kra n teḥcicin yesḍɛafen isɛulluten, tessexlaṭ-as-tent deg wučči-ines. Tebda imir txeddem akken i s-d-yenna uqerruy-is, tessexlaṭ-as tiḥcicin d iɛeqqaren deg wučči-ines. D acu kan, teggar-as drus drus kan akka, i wakken ur d-tettban ara lxedma n teḥcicin-nni d iɛeqqaren-nni deg lǧetta-s akken s lɛejlan, mulac ad s-ifiq d kra i s-texdem. Akken akken, lammi ɛeddan kra wagguren kan, waɣzen-nni yenna-yas i temɣart-nni: "Tura ssuter deg-s a mmi-ddem ṣṣaɛ n yirden. Ma la yezmer irfed-iten, susem. Ma yella ur izmir ara, ɣer-iyi-d ad d-ffɣeɣ ɣur-s ad t-nɣeɣ, ad t-ččeɣ." Imas-nni imir, teǧǧa Aɣrib lammi d-yuɣal deg ṣṣyada, nni-as: "Ttxil-k a mmi, rfed-iyi-d tacekkart-ihin n yirden, sali-yi-tt ɣer teɛrict, ur s-zmireɣ." Aɣrib imir yira ɣur-s s yiwen ufus, irfed-as-tt-id. Tamɣart-nni tessusem, teẓra-t belli mazal yeǧhed, izmer. Tuɣal ɣer teḥcicin-nni-ines d iɛeqqaren-is, tettkemmil-as akken teggar-as-ten deg wučči-ines, lalmi ɛeddan daɣen kra wussan d kra wagguren, tɛawed daɣen tjerreb-it, tessuter deg-s ad s-iddem tacekkart deg-s ṣṣaɛ n yirden. Aɣrib daɣen yerra sin ifassen, yeddem-itt. D acu kan, tikkelt-a s leɛtab, s yiɣil s wamek i tt-irfed ɣef tayet-is, yessegra-d s unehhit. Dɣa aqcic-nni Aɣrib, kkiɣ-awen deg wawal, yesɛa yiwet n tneggeḍt deg ucekkuɛ-is, zzig-as d zzig n ddheb yettirriq. D tin merra i s-d-ittaken tizemmar, yerna taɛdawt n Rebbi yemma-s-nni tuder-as-d annect-a i waɣzen-nni. Ihi mi tt-id-isteqsa waɣzen-nni f mmi-s ma yella izmer-as i tcekkart-nni n yirden irfed-itt, tenna-yas izmer-as, meɛna s iɣil-itt irfed issers-itt f tayet-is. Yerra-yas-d waɣzen-nni, nni-as: "Ihi daɣ ttanna tameṭṭut, ruḥ ɣer tebḥirt, ddem-d igig, sentu-t deg wakal. Ayen ara intun deg-s deg wakal, akter wayen ara d-iffɣen, teqqneḍ imir tineggeḍt-nni n ddheb ucekkuɛ n mmi-m ɣer yigig-nni s useqqen. Imi ara twaliḍ imir mmi-m ur izmir ara ad d-issenser tigigett-nni s ucekkuɛ-is, ɣer-iyi-d imir ad huddeɣ akufi-yi ad d-ffɣeɣ ɣur-s." Tameṭṭut-nni tamcumt tuɣ-as awal, teddem-d igig annect-ilat, truḥ ɣer tebḥirt, teẓẓa-t deg lqaɛa, tekkat-it s ublaḍ, tesderm-it lammi yedda uzgen zzi-s neɣ ugar. Tuɣal-d imir ɣer mmi-s, tebda-yas-d timcebt. Nni-as: "Ih a mmi, ay teddewwiṛ ddunit, ttazzalen fell-aneɣ wussan, ttɛeddayen am lberq. Amzun d iḍelli, ha i telliḍ d aqcic d ameẓyan, tturareɣ-d did-k. Tura Allah ibarek, tuɣaleḍ d argaz abḥal d izem. Tecfiḍ a mmi asmi telliḍ d ameẓyan, tteqqneɣ-ak taneggeḍt n ucekkuḥ-ik ɣer wayen illan ad tt-id-tessenṣreḍ?" Yerra-yas-d mmi-s, nni-as: "Cfiɣ a yemma, mačči d ayen ara ttuɣ." Nni-as: "Ttxil-k a mmi, wellah ar bɣiɣ a wi d-irran ussan-nni n temẓi. Cic, iyya tura ak-qqneɣ tineggeḍt ucekkuḥ-ik n ddheb ɣer yigig-in, ma tzemreḍ ad tt-id-tessenṣreḍ am zik." Nni-as Uɣrib: "Zemreɣ-as, ih." Teddem-d imir aseqqen, yiwen n yixef teqqen-it neɣ tcudd-it ɣer yigig-nni, ixef nnaṭnin teqqen neɣ tekmes acekkuḥ n mmi-s ɣer ɣur-s. Aɣrib imir yuta yuta, yerwa ḥerḥez amek ara d-issenser igig-nni deg wakal s ucekkuḥ-is, ur izmir ara. Mi tt-twala akken yemma-s, tuzzel imir ɣer waɣzen, tenna-yas, nni-as: "Ffeɣ-d tura win i s-ɛelfeɣ aseggas d yiwen wass." Win imir ikmes afus-is, ifka-yas yiwet n tubbikt i tkufit-nni tebṭa d iceqfan. Iteddu-d imir ittazzal izehher, lemmi d-iwweḍ ɣer uqcic-nni, nni-as: "Ansi tebɣiḍ ad k-d-kkeɣ?" Imuqel-d ɣur-s weɣrib, iɛqel-it imir belli d waɣzen-nni i yezla akken mazal aziɣ ur yemmut ara. Imir ifhem taluft amek tga. Nni-as: "Ttxil-k, efk-iyi kra n talwit ad cehdeɣ tlata iberdan, ssin akin imir bdu ansa k-yehwa." Waɣzen-nni ittaḍsa deg-s am taḍsa n wuccen ɣer tixsi. Inna-yas: "D aya kan? Atan ad k-ǧǧeɣ ad tcehdeḍ ma yehwa-yak sebɛa iberdan." Ladɣa akken i d-nenna aɣrib imi ara d-yuɣal deg ṣṣyada, iggar ibelḥurat-is deg texxamt n anda i yerra akken i waɣzen-nni i yezla akken. Iɣar-asen imir i ibelḥurat-is s yismawen-nsen: "Ya ḥerrebrab, ya cerrebrab, anda-ken a tarwa n leǧwad, bab-itwen aɣrib ata yemmut." Slan-as-d ibelḥurat-nni zdaxel n texxamt. Abelḥart-nni ameẓyan idemmer-d tawwurt-nni tegguma ad teldi. Iɣra-d uɣrib tiɣri tis snat: "Ya ḥerrebrab, ya cerrebrab, anda-ken a tarwa n leǧwad, bab-itwen aɣrib ata yemmut." Ineggez-d ubelḥart-nni ameqqran ɣef tewwurt-nni, yerẓa-tt din din d tiqeclalin. Iẓdem-d imir itbeɛ-d ṣṣut-nni lemmi d-iwweḍ ɣer waɣzen-nni. Ineggez fell-as abrid, iwwi-t-id deg lqaɛ, isexbabez-it, ičča-t. Deg sya mi d-iwweḍ iṭṭfer-d ubelḥart-nni ameẓyan, tuɣ dayen anagar i d-yufa tiqqi idammen deg lqaɛa, illeɣ-itent. Ɛeddan ibelḥurat-nni kerben-d igagen deg lqaɛa, aɣrib imir ifsi-d tacekkuḥt-is deg useqqen-nni, yerra imir qbala ɣer yemma-s. Lemmi d-ikcem ɣer wexxam, yufa-tt-id dinna terra iman-is amzun ur teɛlim i kra. Inna-yas weɣrib: "Ɛuhdeɣ-kem a yemma akken i tesserwaḍ timerẓayin alma sserwaɣ-am-tent. Ur kem-ttnuɣuɣ, ur kem-ttaǧǧaɣ d tamiddurt. Ttɣileɣ d tidet sɛiɣ yemma nekk d tasa-s. Aziɣ ay qessiḥ wul-im ɣer ɣur-i, tesseɣliḍ-d fell-i qawsas." Iɛedda ikker ɣur-s, iẓẓuɣer-itt-id akken s imeṭṭawen, lammi d rrif n lkanun, iqqen-as din iḍarren-is i wakken ur tt-id-ṭṭafar-it ara. Iffeɣ-d imir, isekkeṛ fell-as tawwurt, yuli yerkeb f uɛudiw-is, ajenwi iɛelleq-it deg wagus-is, deffir-s ṭṭafaren-tt-id ibelḥurat-is, iɛzem ad ibeddel tamurt, ad irnu ad ibeddel tudert-is. Izga iteddu iteddu, ttɛeddayen fell-as wussan d wuḍan, lammi yewweḍ ɣer yiwet n tmurt, ibedd f tiɣilt i d-izgan f yimi n taddart-nni. Ibda imir ismuqul akka wala akka, lammi d-iẓra d yiwet n tala yeqquren. Tettbin-as-d ulac deg-s aman, netta d adɣa llan. Aziɣ d yiwet n tnefsa m sebɛa iqerray annect-ila-tt i iḥebsen. Tettess ayen din n waman, yerna tberrek f terga-nni yessawaḍen akken aman ɣer taddart ur ttɛeddayen ara. D lmuḥal ad sen-tserreḥ i waman ad ɛeddin ɣer taddart-nni. Siwa ma llawin-as imezdaɣ n taddart-nni taẓiwa n seksu d weksum, rnan-as yiwet deg teqcicin-nsen bac ad ten-tečč. Akken ay xeddmen kul ass. Dɣa ggaren imawlan tisɣarin i d taqcict ara as-fken s nnuba. Aɣrib iqqim ad isteɛfu, ismuqul kan deg wayen ẓẓarent wallen-is, yettxemmim. Kra n teswiɛt kan akka, attaya tetteddu-d teqcict, teddem-d f uqerruy-is taẓiwa teččur d seksu d weksum. Tettbin-d mačči d taqcict kan akka menwala. Deg iceṭṭiḍen-nni icebḥen i telsa, akked yemdanen-nni d iɛessasen-nni d-yeddan did-s, tettbin-d kan akka d yelli-s ugellid neɣ d yelli-s n sselṭan n tmurt-nni. Irna anagar d tin kan meskint i d-isɛa d tarwa. Mebla ccek d isem-is i d-yulin deg tesɣart n wass-nni i wakken ara tt-fken i tnefsa ad tečč-itt, bac ad sen-tserreḥ i waman ad awmen i tmurt. A lḥaṣun meskint tetteddu kan tettettru. Iẓri-s yeɣleb leḥmali, imeṭṭawen-is ttbanen-d f lebɛid. Lemmi tewweḍ zdat weɣrib, ibedd-d ɣer ɣur-s, isteqsa-tt iwacu mi tettru. Temla-yas-d imir taluft amek tella, tenna-yas d tanefsa m sebɛa iqerray i ɣ-iḥebsen aman deg tala. Tebrek fell-asen ur sen-ttserriḥ ara siwa ma yella nefka-yas lǧefna n seksu nerna-yas taqcict ad ten-tečč. Yal ass akka i nxeddem, ma ur nexdim ara akka ɣ-teǧǧam mebla aman ad nemmet akk i fad. Iɛedda inna-yas weɣrib, awi-d akka ɣer da lǧefna-nni n seksu d weksum ad ččeɣ ad kkseɣ llaẓ-iw. Terra-yas-d yelli-s n sselṭan, nni-as umbeɛd i tlefsa-nni, amek? Inna-yas weɣrib, nniɣ-am awi-d kan ɣer da taẓiwa-nni. Talefsa-nni ɣur-i mačči d aɣbel, d nekk ara s-iɣzen aẓekka. Tɛedda imir teqcict-nni tefka-yas taẓiwa-nni n seksu d weksum, issers-itt-id gar iḍarren-is, itett kan iqqar ahda, armi tt-id-yeǧǧa d tilemt, inna-yas imir i teqcict-nni. Inna-yas nniɣ-am a weltma, tura nekkin aql-i yusa-yi-d nuddam, ad ɛeddiɣ ad ttekkiɣ ad kenndeɣ kra n teswiɛt, d acu ma twalaḍ tanefsa-nni tḥerrek-d, ɣer-iyi-d, sekker-iyi-d. Tenna-yas ihayen. Ihi aɣrib iddem-d yiwen weẓru d aleggaɣ issummet-it, yewwi-t yiḍes, yekcem tanafa n nuddam. Kra n cwiṭ kan akka, tmuqel teqcict-nni, twala yenɛettab uqerruy-is ɣef uẓru-nni i issummet akken. Tɛedda tqeɛɛed-d aqerruy-is, terfed-as-t-id akka acemma, tessukk-d aṭar-is ddaw-as, issummet-d ɣef taɣma-s. Imir i twala tingeḍt ucekkuḥ-is tawraɣt-nni mmugen akken am zzigan n ddheb. Aɣrib imi yeɛya nezzeh, mazal-it yeṭṭes ur d-idkul ara. Ma d nettat teqqim tcennu s yizlan irqaqen, s taɣect fessusen, armi teffeɣ tnefsa-nni. Taqcict n Ṛebbi imir tedhec, teggugem, tuta-tt f yimi, ur tessusem ur terni awal. Terra-tt kan imir i lweɛd imeṭṭi, lemmi d-tengi tiqqit deg imeṭṭawen-nni n wudem-is ɣef lḥenk n uɣrib. Dɣa d ayen i t-id-issedkulen. Ildi-d kan allen-is, berqent-d ɣef tnefsa-nni, yufa-tt-id lḥal akken kan i tessufeɣ tisiqest-is tzehher. Ikker-d s ddhican s jjiɛran, yenna-yas i teqcict-nni: "Ad kem-ixdeɛ Rebbi, tilaq tečča-kem terna tečča-yi. Yak nniɣ-am sekker-iyi-d, acimi ur yi-d-tsekkireḍ ara?" Ineggez imir weɣrib ɣef tala-nni, issenser-d ajenwi-ines qeṭṭiɛen i tsemsim, ihegga-d iman-is ad tessufuɣ iqerruyen-is ad sen-yezzem yiwen yiwen, dɣa akka i d-nenna tesɛa sebɛa iqerruyen. Akken kan i d-tessufeɣ aqerruy amezwaru, ittekka fell-as s yiwet n tiyita i yezma-s. Terna tessufeɣ-d daɣen wayeḍ kan, ittekka fell-as s yiwet n tiyita i yezma-s. Akken akken, lemmi yessaweḍ i yezma-s d setta iqerruyen, iggra-d wis sebɛa ur s-d-iwala ara, yebɛed fell-as. Ad iwesseɛ, ad iwesseɛ, alma yewwet-itt kan ad tt-izgel, ur ittiweḍ ara. Iɛedda ineggez ɣer tama-nniḍen i wakken ad d-isseqreb. Taswiɛt kan yeɣli-as-d yiwen deg sebbaḍen-is ɣer lqaɛa, tuzzel teqcict-nni teddem-it-id tejmeɛ-it ɣer ɣur-s. Aɣrib mi ibeddel amkan, iwala-yas-d i tlefsa-nni akken iwata. Iǧǧa-tt imir lemmi terfed aqerruy-is, netta ladɣa d win i d aqerruy-is ameqqran deg iqerruyen-nni i sebɛa. Tetteddu ad tḥerḥez kan ɣer ɣur-s, mda asekkin-is issenta-yas-t gar wallen-is, din din i d-uzzlen qeṭran-is. Tberreq-d allen-is kra n cwiṭ kan akka, teɣli imir ɣer lqaɛa temmut. Ikker weɣrib imir iṭeyyer-itt-id ssin deg tala, nserraḥen-d waman imir, feyyqen-d d afeyyeq uzzlen deg tregwa. Ma d taqcict-nni, deffir mi teddem asebbaḍ n weɣrib mi s-d-iɣli akkenni, tuzzel ad tessiweḍ lexber ɣer temdint. Ladɣa zwaren-tt waman-nni, wwḍen uqbel ad taweḍ nettat. Dɣa mi tt-id-ẓran medden tuɣal-d, qqimen wehmen. Ttemseqsayen merra amek akka-yi. Aman nserraḥen-d wwḍen-d akk ɣer temdint, taqcict tuɣal-d ur tečči-tt ara tlefsa. Aw, d acu i yeḍran akka-yi? Dɣa azgen n yemdanen ruḥen ttagmen aman, azgen nnaṭnin ṭṭafaren deffir teqcict-nni lammi tewweḍ ɣer tewwurt n ssraya, nenna-d d yelli-s n sselṭan. Akken kan i tekka tawwurt tekcem, yeẓra-tt-id baba-s, yeqqim ula d netta yewhem kter wiyiḍ. D yelli-s, d tasa-s i d-yuɣalen. Tuzzel ɣer baba-s tger-as iɣallen, akken allen-is mazal ččurent d imeṭṭawen, imeṭṭawen n ddhican akked lferḥ. Tedhec deg wayen ẓrant wallen-is, tefreḥ mi teslek tuɣal-d ɣer imawlan-is ur tečči-tt ara tlefsa. Baba-s yir lewhama d lferḥ, yenna-yas: "Lɛeslama-m a yelli, lḥemdullah mi d-tuɣaleḍ, ini-aɣ-d d acu i yeḍran, amek akka-yi?" "Talefsa dayen temmut a baba, yekfa lhemm n tala," i s-tenna yelli-s. Baba-s qrib ur yumin ara. "D acu i tt-inɣan akka a yelli? Yella wi s-izemren i tlefsa?" Terra-yas-d, tenna-yas-d: "Yiwen wergaz tzad fell-as tezmert, igzem-as sebɛa iqerruyen-is i tlefsa-nni lammi tt-yenɣa. Atay usebbaḍ-is iɣli-yas-d, ddmeɣ-as-t-id mi yettemɣebɣab akken d tlefsa-nni." Tessken-as-d asebbaḍ-nni. Mi d-yesla s umeẓẓuɣ-is, yeẓra s tiṭ-is asebbaḍ-nni, yumen-itt, dɣa issen yelli-s ur teskiddib ara. Indeh imir sselṭan i iqeddacen-is ad heyyin tameɣra n sebɛa wussan ur tettfak ara, deg lferḥ mi temmut tlefsa ifuk weɣbel n tala, yenna-yasen ma d win i tt-yenɣan akken tlefsa-nni islek-d yelli deg lmut, atan ad yuɣal ula d netta d sselṭan, ad sṭulṭeɣ ad s-fkeɣ yelli. Lḥaṣun yeffeɣ uberreḥ deg temdint-nni, slan akk i medden, aṭas deg-sen i iṭemɛen. Ma d aɣrib ikcem ɣer temdint-nni d amsebrid kan, ur s-tewqiɛ ara akk deg wayen yeḍran. Izga yettɣamay deg lǧameɛ imi ur yufi ara anda ara yerr. Azekka imir tebda tmeɣra, sselṭan iɛreḍ-d medden merra. Ttasen-d akk medden tetten, deffir imensi ttferrijen ayen issedhawen, iɛezzamen, icennayen, iṭebbalen. Akken daɣen i d-sennin irgazen iman-nsen wa deffir wa, i wakken ara qisen asebbaḍ n win inɣan akken tanefsa i menhi mi ara d-izg. Dɣa mačči d yiwen neɣ d sin i d-ittasen, yal yiwen iqqar-as d nekk i tt-inɣan tnefsa-nni. Ma d taqcict-nni, win ara d-yawḍen ɣer ɣur-s kan ad s-tini mačči d win. Yeqqim sselṭan imir yewhem. Tameɣra truḥ ad tfak ur d-iban bab usebbaḍ-nni, win inɣan akken talefsa-nni, d win i yestahlen ad s-ifk yelli-s. Isteqsi iqeddacen-is, nni-as: "Ruḥet ṛaṭilet akken iqum ma yella ur tettum yiwen." Rran-as-d iqeddacen-nni, nnan-as: "A sidi sselṭan, ur neǧǧi yiwen. Irgazen n tmurt-ayi-nneɣ merra usan-d qasen. Lɛana ar i d-iggra yiwen wergaz d aɣrib akka d abuhali, nettak-as seksu deg lǧameɛ, ur neḥṣa ara d win ara inɣen talefsa-nni. D lmuḥal. D yiwen n bu cclaḥ kan akka-yi, ṭṭafaren deffir-s sin ibelḥurat, ittbin-aɣ-d d amehbul maṭi." Iɛeggeḍ-d fell-asen ugellid-nni. Yenna-yasen: "Ruḥet awim-tt-id, d amehbul neɣ d ameḥduq, yak nniɣ-awen ur ttaǧǧam yiwen. D ass-a i d aneggaru deg tmeɣra, ilaq ad d-ibin wayi." Ruḥen imir ɣer ɣur-s ɣer lǧameɛ, wwin-tt-id, yewweḍ-d kan taqcict-nni tecmumex s taḍsa. Tgra ɣer usebbaḍ-nni teddem-it-id, tessels-as-t, tqas-as-t, yezga-yas-d swaswa. Tenna-yas: "Rnu seknu tura aqerruy-ik ad ẓreɣ yiwet n tɣawsa, yiwet n lḥaǧa." Yessekna-yas-d aqerruy-is kan, teẓra-d tingeṭ-nni neɣ tacenguṭ n ucekkuɛ-is yellan am zziga n ddheb. Tin tɛeyyeḍ imir, tenna-yas: "A baba, d wa, d wa, d netta i yenɣan tanefsa-nni, ɛeqleɣ-t." Yan iḥḍren akk dinna jeɛqen, uqɛen-tt imir ilewlawen din deg ssraya-nni. Sselṭan imir issuter deg-s ssmaḥ, imi t-ǧǧan acḥal deg wussan deg lǧameɛ ur s-d-ɣrin ɣer tmeɣra. Isteqsa-t daɣen ma yezweǧ, yenna-yas: "Ur zwijeɣ ara." Yenna-yas sselṭan: "Ihi daɣ atan yewwi-k-id Rebbi, atan ad ak-sṭulteɣ, ad k-fkeɣ yelli, d kečč i yuklalen, d kečč i yestahlen. Wa ternuḍ ad tuɣaleḍ deg wass-a d asawen, kečč d sselṭan, nekk d sselṭan, ad nemmag d iṭulan alamma d asmi ara nemmet. Tqebleḍ akk aya?" Yenna-yas uɣrib: "Ihayen, ur nuksan ara, in-as i yelli-k ma teqbel." Imir imir indeh sselṭan ad tkemmel tmeɣra sebɛa wussan nniḍen, imi tameɣra-nni tamezwarut n ttnefsa mi temmut uɣalen-d waman, tameɣra-yi d tameɣra n zzwaǧ yelli-s. Sselṭan yefka-yas i uɣrib imir yiwet n ṣṣra i s-iwulmen, yerna yebṭa cci-ines d lmelk-is gar-asen deg sin did-sen. Azgen yefka-yas-t i uɣrib, azgen yeǧǧa-t i netta. Deg mi yella uɣrib d aḥeggas d amenṭar i tamurt tettak-it i tmurt, wi s-yennan ad d-yuɣal ass-a d sselṭan. Iṭes-is deg leḥrir yelluktan, učči-ines deg yal asafar bninen yelhan. Xerṣum sɛeddan-d kra wussan d iẓidanen am tament, ttemsefhamen netta d tmeṭṭut-is, mmezgen-d d aya kan. Akken akken, lammi d yiwen wass kan testeqsa-t tmeṭṭut-is ɣef imawlan-is ma la mmuten neɣ ddren. Tenna-yas: "Ala, ɣur-i tamɣart yemma mazal-itt tedder, lameɛna ǧǧiɣ-tt tettili iman-is." Yerna yeḥka-yas-d merra ayen i yesɛedda yid-s, almi d tadyant-nni s-texdem akken mi tweddef-it i waɣzen ad t-ičč. Tenna-yas: "Ihi d ayen ay yestahel i s-xedmeɣ." Tameṭṭut-a i yuɣ akka yelli-s n sselṭan, ḥnin i wul-is nezzeh. Deg mi s-d-yemla taluft-nni tegguma ad s-teṭṭixer, yal ass tnuhu-t ɣef yemma-s. Tenna-yas: "Lawed d yemma-k, teǧǧa-k-id, tṛebba-k-id, tenḥaf fell-ak, ɣas teɣleḍ ilaq ad tqileḍ, ilaq ad tuɣaleḍ ɣur-s ad s-tsamḥeḍ." Xerṣum tettezzi-yas kan lammi tt-id-terṭeb-it tergagi tasa-s, ikker imir iddem ajenwi-ines, yuli f uɛudiw-is, d abrid ɣer wexxam anda yeǧǧa akken yemma-s. Dɣa yewwi yid-s aɛwin, yerna kra iceṭṭiḍen ara s-issels i yemma-s. Idda, idda, idda lammi yewweḍ ɣer wexxam-nni, anda i tt-yeǧǧa i tt-yufa ur truḥ sani. Yufa-tt tekka ɣef lɛula-nni akk tečča-tt ur d-teǧǧa acemma. Yerna yufa-tt daɣen deg yir ḥala, llaẓ, inǧan, ula d ṣṣifa-s tessedhac, lammi drus tilaq ur tt-iɛqil ara. Iɛedda imir ifka-yas tečča, isseḥma-yas-d aman tessared, yerna yefka-yas-d iceṭṭiḍen ara tels, iwwi-yas-d tiqendyar d ticebḥanin d tixlafin, mi tent-telsa tuɣal d tayeḍ. Tenna-yas: "Aya kker fell-am tura yemma ad tuɣaleḍ ɣer lɛezz. Mmi-m yuɣal d aḍeggal n sselṭan, ma d nekk deg tama-inu sumḥeɣ-am merra ayen iɛeddan." Issuli-tt, iserkeb-itt-id imir f uɛudiw, ma d netta yeṭṭafar-d f uṭar, ajenwi-ines deg ufus-is, anda i iwala azrem ad s-ikkes aqerruy ad t-ineɣ. Lameɛna tamɣart-nni ziɣ mazal ur tecɛif ara. Tendeh tciṭent seg tqerruyt-is, tenna-yas. Tenna-yas: "A mmi, wellah ar bɣiɣ ad dduɣ kra f iṭarren-iw, ɣur-i ddeqs ay ur ddiɣ fell-asen." Ihi iɛedda uɣrib mmi-s, isṭer-itt-id ad teddu f iṭarren-is ɣef lqaɛa. Ma d netta yuli irkeb f uɛudiw-is, netta akken iteddu, mazal ittkemmil akken anda s-d-iban uzrem ad s-iqerṭ aqerruy. Imi as-tenna ziɣ, kra yellan d tqerruyt n uzrem i d-issent yemmi-s, tinna truḥ ad tt-id-leqṭ-itt, ad tt-id-jmeɛ-itt, lammi wwḍen ɣer wexxam tuɣ tejmeɛ-d azal n tkemmust. Lammi d-rsan ar wexxam kkan-d tawwurt, isemlal yemma-s akked tmeṭṭut-is, uɣalent ttidirent lwaḥi deg yiwen n wexxam. Dɣa tislit-nni tettqadar-itt, tettcawar-itt, ayen i d-imenna wul-is ad tečč-it, ad tessendeh iqeddacen ad s-t-id-swejden. Ma la d aɣrib akken i yuɣ tanumi deg zik-is, lewqat n stifan-is ittawi irfiqen itteffeɣ ɣer ṣṣyada. Akken akken, armi d yiwen wass, tamɣart-nni tfures tawefɣa n mmi-s ulac-it deg uxxam, tɛedda tenna-yas i teslit-is. Tenna-yas: "Awah telliḍ a yelli, wellah ar bɣiɣ ad greɣ akka afus-iw ad qedceɣ, ɛyiɣ deg tɣimit, eǧǧ-iyi ass-a nekk ara s-d-iberzen usu n mmi." Tenna-yas teslit-is: "Ulac aɣilif a yemma, akken i m-yehwa." Ihi tislit-nni teǧǧa tamɣart-is ad truḥ ad s-tberz usu n mmi-s, settut n temɣart-nni ziɣ theyya-d ad texdem tawaɣit. Tɛedda ɣer ufniq, textar-d usu d tduli s yiniten yemgaraden neɣ s les couleurs ixulfen i wakken ur d-ittbin ara deg-sen ssem. Ssin akkin, teddem takemmust n tqerruyin n izerman i tejmeɛ akken deg ubrid mi tetteddu, tettaddam tiqerruyin n izerman, tẓemmi-tent yiwet yiwet, tessengay-d ayen illan deg-sent d ssem, tezzuzur-it-id f wusu-nni n mmi-s. Ɣer taggara, terra fell-as taduli akken ur s-ittfiq yiwen. Armi d tameddit, mi d-yuɣal weɣrib deg ṣṣyada, yufa-t-id lḥal yeɛya nezzeh. Iruḥ qbala ɣer texxamt-is ad issers aqerruy-is ad iṭṭes kra n cwiṭ ad isteɛfu. Akken kan i yessers aksum-is ɣef wusu-nni, ssem-nni ikeččem kra kra uksum-is lammi yewweḍ ɣer iẓuran-is. Drus kan akka iruḥ deg-sent ur d-iwwi ara s lexber i yiman-is. Kra n cwiṭ kan imir, tameṭṭut-is truḥ ɣer urgaz-is ad testeqsi-t ma yella kra ibɣa ad t-ičč ad t-yergem-is. Tendeh-as, tendeh-as, yegguma ad d-irr awal. Tqerreb ɣer ɣur-s terwa huzz deg-s, tettḥerrik-it kif kif. Tserreḥ-as imir s leɛyaḍ d iɣeggwiten: "Aɣrib yemmut! Aɣrib yemmut! Aɣrib yemmut!" Ur iɛeṭṭel ara lexber yeffeɣ yekka-d akk ddunit. Mi yesla sselṭan idhec am win i t-iwten s useffud. Indeh imir i wat issirden ad t-imeṭlen. Ma d tamɣart-nni n ǧahennama teqqed-as i wul-is deg tiget n tismin. Tasa ur tesɛi-tt ɣur-s amzun mačči d mmi-s. Imi ara tili gar medden tettarra iman-is am akken iɣaḍ-itt mmi-s tettraw fell-as. Nettat ladɣa ayen i tencerreh, deg wul-is fran-tt. Ma la d aɛudiw-is d sin ibelḥurat-is, tuɣ yufa-hen-d lḥal deg lkuri mi d-yuɣal deg ṣṣyada, ttwaḥebsen dinna ur ḥḍiren ara i wayen iṭran d uɣrib bab-itsen. Lameɛna lmal isɛelm-as Rebbi amzun sraḥen-t. Deg mi ayen issekcem uqeddac n uɣrib yerra-d fell-asen tawwurt akken ay nsan ur ččin ur swin. Armi d azekkuya, mi iɛedda yiwen wass deffir temṭent n weɣrib, iruḥ ɣur-sen uqeddac-nni itteddun akken d weɣrib ad hen-d-issufeɣ ad hen-yawi ɣer lexla. Akken kan i d-ildi tawwurt-nni, widak zzenttren ffɣen-d s tazzli. Aqeddac-nni imir iṭṭfer-ihen-d ɣer deffir, widak ttazzalen win iṭṭafar. Akken akken lammi wwḍen ɣer uẓekka uɣrib, aziɣ sraḥen-tt-id. Aɛudiw-nni imir ibedd ɣef tedmert uẓekka-nni, ibda inexxeb neɣ ikerreb-d akal-nni uẓekka s iṭarren-is, iṭeyyer-it-id. Iɣaz-d s iṭarren imezwura, iṭeyyer-d s iṭarren ineggura. Iɣaz-d kra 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 lammi yewweḍ ɣer lǧetta uɣrib, yufa-t akken yemtuttel deg lekfen d amellal. Ijebbed-it-id imir s tɣennusin-is akken s lekfen-nni lammi t-id-issuli nnig wakal. Armi t-id-iṭelleq imir f lqaɛa kan, ččurent-d wallen-nsen netta akked ibelḥurat-nni amzun d imeṭṭawen ay ttrun. Ma d aqeddac-nni d-iṭṭefren akken, dayen ffɣen-tt idammen, ur s-d-iggri kra. Deg tiget n tugdi ur yezmir ad immeslay, ur yezmir ad irwel, iqqur s ubaddid yesmuqul. Dɣa deg teswiɛt-nni kan, anta snat n tzermemmuyin ɛeddant-d zdat-sent, ttnaɣent, ttemɣeṭṭalent. Taswiɛt kan tḥerrek-as yiwet i weltma-s, tefka-yas tiyita, tenɣa-tt. Dɣa lmal agugam wayar-asen sɛan tutlayt, ttemsefhamen. Ikker yiwen deg ibelḥurat-nni yenna-yas i tzermemmuyt-nni, nni-as: "Aha tazermemmuyt, atan tenɣiḍ weltma-m." Tin terra-yas-d, nni-as: "Ttru kan kečč ɣef wayen i tettruḍ. Uma nekki, illa s wacu ara d-rreɣ weltma ɣer ddunit. Ssneɣ taḥcict i d-ittarran tarwiḥt." Truḥ tzermemmuyt-nni imir tewwi-d taḥcict-nni, tessuleɣ-as i weltma-s, tettḥaya-d kra kra kan, tuɣal tekker-d. Aqeddac-nni yeqqim ittxeẓẓir kan. Ma d ibelḥurat-nni, jeqqmen-d s uqemmuc-nsen lekfen-nni, sɣersen-tt-id, bdan imir ttellɣen deg uksum n weɣrib, ttsummun-as-d ssem-nni deg uksum-is kra kra s nnuba. Ad llɣen, ad summen alma yeččur-d yimi-nsen, ad qelben akken ad d-mɛuqqen ad t-id-rren. Akken akken ttsummun ttarran, ttsummun ttarran, almi d ayen ssazedgen-tt-id, llɣen-as-d merra ssem-nni yellan deg lǧetta-s. Ruḥen imir wwin taḥcict-nni d-ittarran akken tarwiḥt mi tt-ẓran ɣer tzermemmuyt-nni, sulɣen-as-tt daɣen i weɣrib, taswiɛt kan yuki-d yekker-d. Ma d aqeddac-nni d-nna akken yeqqim yettxeẓẓir dinna yesbijjiw, allaɣ-is ur yewwi ara ayen ẓrant wallen-is. Deg lexber lammi yeḥbes wul-is, yeɣli yemmut din din. Ikker-d imir ɣur-s weɣrib, issared-it, ikeffen-it, yemṭel-it din deg uẓekka-nni n yens yakan. Yuɣal-d imir ɣer lqecc uqeddac-nni, yeddem-it-id yelsa-t, yuli imir f uɛudiw-is, yuɣal-d s-yes ɣer uxxam-is, ibelḥurat-nni ncerrahen ṭṭfren-d deffir-s. Akken kan i d-ikka tawwurt, teẓra-t-id yemma-s, tin teldi tɛebbuḍt-is, texleɛ, tuta deg leḥnak-is. Iɛedda yenna-yas weɣrib: "Abrid-a i wellah a yemma ur teslikeḍ. D aya ɣer wacu i kem-d-wwiɣ, yak? Wwiɣ-kem-d ɣer lxir d lɛezz i wakken ara iyi-tenɣeḍ. Ass-a i wellah ar temmteḍ, aqerruy-im ar tɛelli-t yelli-s n sselṭan dinni ɣef lkanun. S ufus-im d yiɣil-im ara tettḥerrik iɣed." Tin terra-yas-d, tenna-yas: "Tsellkeḍ abrid-ayi daɣen. A wi k-yufan d tiyita ur k-d-nettarra." Iɛedda imir iqqen-itt s umrar ɣer tbard uɛudiw-is, yuli imir f uɛudiw-nni inher-it, izzuɣur izzuḥub deg-s. Lḥaṣun izzi-d s-yes merra i temdint-nni tazniqt tazniqt. Armi d ayen i tt-isseḥfa temmut, aksum-is imecc-it merra wakal. Yuɣal-d imir s axxam, iḥuzz-as-d aqerruy-is, irra-t din ɣef lkanun, irni yezm-as-d afus-is d yiɣil-is, irra-hen d aɣemǧa s wacu i ttḥerriken s-yes mirruj. Ayen i d-yeggran imir deg ugerbuz-is, imeṭṭel-it deg wakal. Dɣa tameṭṭut-is tbedd tettferrij, ur ttḥuddi-tt ara, imi teẓra tamɣart-is testahel ayen i yeḍran did-s, d nettat i tt-id-iwwin. Ihi, ɣas akken diri-tt taggara n tmacahut-agi, tesseqraḥ ulawen, tgezzem tasiwin, d acu kan tesmektay-d medden d acu i teswa tarwa, i wakken tiyemmatin d imawlan ad bedden ɣer lɣur-sen ɣef temẓi d temɣer. Akken tarwa-nni daɣen ad afen wara hen-d-inhun, ad bedden ɣer imawlan-nsen, ur iẓeṭṭ ara ccer deg wulawen-nsen, ur ttaṭṭafen ara zi-sen cceḥna, ma yella kra wi sen-xedmen wayen n diri deg temẓi. Tamacahut-iw iɣẓer iɣẓer, nniɣ-tt-id i uqeṣṣer, a wi yufan agazu n ttmer, ad t-nečč am akka nhedder. Amek yiwen ukeddib n tmeṭṭut yusmen ihudd tawacult s lekmal-is? Amek yiwet n taklit tekkes-as amkan-is i tḥurrit, tewwi-yas sebɛa wayetma-s? Amek lammi ttwaffer wannect-a acḥal iseggasen aya ur d-iban lammi t-id-ibeyyen lḥenni? Tayi d yiwet deg tmucuha n Leqbayel n zik ifazen, iččuren d lefhama d lmeɛna d tmussni. Walit-tt alma d taggara, ur s-kkatet ara tizelgi. Lɛeslama-nwen, azul fell-awen ayetma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Tamacahut-ayi aɛeqqa yessawalen, d yiwet deg tmucuha n Leqbayel n zik ifazen. Dɣa ḥkiɣ-tt-id yakan deg les vidéos iɛeddan, ɛawdeɣ-as-d tura s tewlafin, s les photos, s l'illustration avec l'intelligence artificielle. Imi tt-ẓriɣ tuklal, teččur d lemɛani, tesɛa azal meqqren. Ad d-smektiɣ kan belli tamacahut-ayi wwiɣ-tt-id deg udlis n Duktur Buɛlam Ǧuhri, imi isemma Timucuha n Leqbayel. Taẓuri yelhan. Tamɛayt neɣ tamacahut, aɛeqqa yessawalen. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ɣef wayen i d-ttɛawaden zik-nni, tella yiwet n tmeṭṭut tesɛa-d sebɛa n tarwa, merra-nsen d arrac, d lwacul, wa deffir wa. Mi d-mɣuren, gman-d, zemren i yiman-nsen, ladɣa sɛan lqaɛa. Kerrzen, zerrɛen, meggren, di lehna ttidiren. Armi d yiwen useggas, yemma-tsen teɣli deg tadist daɣenni ad tarew. Arraw-is Ur bɣin ara ad sɛun gma-tsen nnaṭnin daɣen, ulawen-nsen ssaramen ad sɛun taqcict d uletma-tsen. Ihi kkren msefhamen wagar-asen, nnan-as ma terna-d yemma-tneɣ aqcic, atan ad nerwel, ad nbeddel tamurt, ad nbeddel tudert. Ma la turew-d taqcict, ad nidir did-s di lxir, di lehna, ad nezhu, ad nefreḥ, ad nɛell tameɣra d tameqqrant. Ihi, almi d ass-nni n ttiɛad n tarrawt yemma-tsen, nutni yufa-ten-d lḥal kerrzen deg uḥriq-nsen. Yemma-tsen mi tt-id-ibda lujaɛ n tarrawt, taǧaret-is truḥ tewwi-yas-d lqabel ara tt-iqablen. Netta ladɣa taǧaret-agi tewwi-tt s lexber amek ay mmeslayen, ay msefhamen sebɛa waytmaten tarwa n tǧaret-is. Yerna d yiwet n settut tameqqrant d ccmata, tusem nezzeh deg tǧaret-is mi tesɛa sebɛa yergazen, tebɣa ad sen-tessexreb taɛwint, ad hen-tessenǧel ɣef uxxam. Tɛuss lammi turew tǧaret-is ad teɛlem d acu-tt, d aqcic neɣ d taqcict. Taswiɛt turew-d taqcict d tacebḥant, d tamelḥant, udem-is yettfeǧǧiǧ amzun d aggur deg yiḍ 14. Ihi akken kan i teɛlem d acu-tt, tuzzel ad tawi lexber akken yeḥma yesṭefṭuf i sebɛa wayetma-s. Temmuger-ihen neɣ temlal did-sen deg ubrid, tuɣ yufa-hen-d lḥal akken i d-tteddun ɣer uxxam ad d-uɣalen ad d-rren azal. Teskaddeb-asen imir, tenna-yasen: "Lɛeslama-nwen a tarwa." "Ṣṣeḥḥa u lehna, yemma-twen atan terna-yawen-d gma-twen d aqcic wis tmanya. D aqcic d acebḥan, ad ibeɛɛed Rebbi fell-as tiṭ." Aytmaten-nni msakit mi slan akken, amzun yut-ihen-d yiwen s lbaruḍ. Ur d-kemmlen ara s axxam. Ṭṭfen abrid-nsen sin sin d tarewla ad beddlen tamurt, ad beddlen tudert akken ay msefhamen. Tuɣ d ayen f acu i tettnadi tǧaret-agi tamcumt. D ayen i tt-iǧǧan temmuger-iten ɣer ubrid i wakken ur d-ttiwḍen ara axxam ad ẓren tidet. Xersum d lekdeb-a i sen-isfesxen tagnit. D ayen i ǧǧan imawlan n teqcict-nni ur friḥen ara s-yes, imi d ayen rewlen warraw-nsen, ǧǧan-d axxam d asemmaḍ. Ɛeddan wagguren d iseggasen, taqcict-nni temɣer-d, tuɣal d annect-ilatt, tezmer i leqdic n uxxam d wid n lexla. Ihi yiwen wass deg wussan n Rebbi, yemma-s tceyyeɛ-itt ɣer yeɣẓer i wakken ara tessired iceṭṭiḍen. Dɣa tedda d ɛemti-s, ula d nettat d yiwen n leqdic i tt-icqan. Mi wwḍent ɣer yeɣẓer, yiwet tezga-d nnig tayeḍ. Dɣa taqcict-nni teɛna aman izedyanen ɣer tama ufella. Mi tessirid iceṭṭiḍen, ttruḥun-d yinǧan-is ttawin-ten-id waman ɣer tama wadda ɣer ɛemti-s. Ɛemti-s imir tezɛef, tɛeyyeḍ-d fell-as. Tenna-yas: "Ah, ḥbes tura kemm ur ṭṭeyyir ara inǧan-im ɣer daya tamcumt, a tin isenǧlen sebɛa wayetma-s." Taqcict-nni yedduqqes wul-is mi tesla lehdur i s-tenna ɛemti-s. Wiyi d lehdur iqerḥanen, iqesḥanen, nettat ur tefhim acemma. Tɛedda tejmeɛ-d iceṭṭiḍen-is, s widak iraden, s widak ur nrad ara, tɛelli-d d akemmus, tuɣal-d s axxam. Akken kan i tuɣal s axxam, terra sin sin ɣer wusu, teṭṭef-itt tawla tesseqfafay zzi-s. Yemma-s imir tuzzel tessers taccuyt ad s-tesseḥma aman, tebɣa ad s-teccef, wissen ɣad i la s-tessixef tawla-nni. Akken kan i twala teqcict-nni yemma-s terra afus-is ɣer teccuyt ad tɛemmer aman, teṭṭef-as afus-is din din zdaxel n teccuyt akken aman reǧǧfen. Tenna-yas: "Tura i d-tiniḍ a yemma ma la d tidet sɛiɣ sebɛa wayetma." Yemma-s imir akken i tt-id-tesmekta yenneɣna wul-is, tesserrex i wallen-is, tenna-yas: "Ih a yelli, ayen i d-tenniḍ d tidet, ɣur-m sebɛa wayetma-m, nnejlan ass n wacu i d-tluleḍ." Ɣelben-tt-id imeṭṭawen deg wallen-is, taqcict-nni imir tserreḥ-as i yifassen-is. Tenna-yas teqcict i yemma-s, tenna-yas: "Ɛuhdeɣ Rebbi a yemma ur briɣ i tecṭaṭ alma ufiɣ-d sebɛa wayetma. I daɣ d atan ad ruḥeɣ ad ssutreɣ fell-asen, ad qellbeɣ fell-asen anda bɣun ilin. Ɣas lqaɛa tjemmeɛ-iten, igenni isekkef-iten, ar d-afeɣ later-nsen. D acu kan, iḥwaǧ ɣa yi-tesɣem tagmart, d taklit neɣ d taqeddact, akked uɛeqqa n yirden yessawalen." Imawlan-is uɣen-as awal, uɣen-as-d tagmart, d taklit, akked uɛeqqa yessawalen, ṭṭfen-tt abrid-nsen, bdan-tt tikli. Taqcict-nni tuli f tagmart, terra aɛeqqa-nni yessawalen deg iciwi-s, taklit-nni teṭṭafar-d f uṭar deffir-s. Ddant, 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 lammi wwḍent ɣer yiwet n tala. Tala-nni tesɛa sin icercuren. Yiwen ucercur, tessen zzi-s, rnan ccucufen zzi-s waklan, acercur nnaṭnin, tessen, rnan ccucufen zzi-s iḥurriyen. Dɣa taklit-nni tɛedda-d yakan syenna, tessen tala-nni, mla d taqcict-nni ur tessin-itt ara. Tkellex-as imir taklit-nni. Tessken-as acercur-nni n waklan, tenna-yas: "Rwaḥ a lalla teccucfeḍ dagi, d wagi mi ilaqen." Tin imir tuɣ-as awal, teccucef dinna ur teɛlim ara. Ma d taklit-nni truḥ ɣer ucercur n lesyad iḥurriyen, teccucef dinna. Tkellex-as. Lammi fukkent, kemmlent abrid-nsent, ur tufiḍ d acu i ddant kan akka tenbeddal ṣṣifa-nsent, zziga-nsent. Taklit-nni yesfeḍ wudem-is, tuɣal d tazinant amzun d taḥurrit. Mla d taqcict-nni yellan d taḥurrit, yuɣal wudem-is d aberkan amzun d bufessus. Tettban-d d nettat i d taklit. Taqcict-nni mi tfaq i yiman-is kan, tneggez-d f tbarda-nni n tagmart. Iɣli-yas imir uɛeqqa-nni yessawalen ɣer lqaɛa, ur teɛlim. Tkemmel abrid-is, ur teɛlim d acu i yeḍran. Taswiɛt kan tenṭeq taklit-nni. Tenna-yas: "Rǧu-d, ṭṭer-d ssinna deg taymart ad rekbeɣ nekk a taqcict." Tessawel-as a taqcict, maca lalla. "Tura d nekk i d taḥurrit, kemm d taklit. Ma ur tumineḍ ara, muqel-d ɣer udem-iw ad twaliḍ amek zeyneɣ. Tmuqleḍ imir udem-im ɣer waman amek berrikeḍ." Taqcict-nni imir tedhec ɣef wayen i tesla ɣef imi n taklit. Tebda imir tettnaba, tettru, tserreḥ-as. Tenna-yas: "Ah, a baba d yemma, a wid yessallen. Taklit i d-nesɣa deg ssuq, tin yellan berriken, tebɣa ad ay-teṭṭef amkan, tbeddel-iyi udem." Dɣa mi s-tserreḥ akken s imeslayen-ayini, yesla-yas-d uɛeqqa-nni yessawalen, yellan yeɣli-yas-d mi tneggez akken ɣef taymart, teǧǧa-t deg ubrid. Yerra-yas-d ula d netta, yenna-yas: "Ruḥ a yelli, ruḥ, mazal ur d-tewwiḍ nnuba-s." Mi d-yenṭeq akka uɛeqqa yessawalen, slant-as-d i snat. Taklit-nni teɣleb-itt tugdi, tkemmel imir tikli. Lameɛna akken ara ddunt cwiṭ kan, taklit-nni ad s-tɛawed tameslayt, ad tt-id-tessuter i s-tt ad s-teǧǧ amkan-is ad terkeb nettat. Taqcict-nni daɣen ad tɛawed ad s-tserreḥ s iɣeggwiten, s imeṭṭawen. "Ah, a baba d yemma, a wid yessallen. Taklit i d-nesɣa deg ssuq, tin yellan berriken, tebɣa ad ay-teṭṭef amkan, tbeddel-iyi udem." Akken daɣen aɛeqqa-nni yessawalen ad s-d-irr awal s ṣṣut ɛlayen: "Ruḥ a yelli, ruḥ, mazal ur d-tewwiḍ nnuba-s." Imir ad s-d-slent daɣen ad kemmlent tikli. Ihi akken akken, tiɣilt tettak-ihent i tayeḍ, lammi beɛdent nezzeh ɣef uɛeqqa-nni yessawalen. Tuɣal teqcict-nni ad tettɣewwit, ad tettɛawad i yimeslayen-nni, aɛeqqa-nni yessawalen ur s-d-ittarra ara, imi yebɛed fell-as ur s-d-isell ara. Taklit-nni imir tfuṛes taswiɛt, teḥqer taqcict-nni taḥurrit. Tenneqlab-d fell-as tura s tidet, tbeddel-as-d udem. Tesṭer-itt-id s iɣil ɣef tegmart, tessedda-tt f uḍar. Tuli imir nettat terkeb deg umkan-is, ur txuṭ ara ɣef wayen texdem. Akka i tkemmel tikli meskint teqcict-nni i xilla wussan nettat f uḍar. Lammi d yiwen wass imi d-jbant yiwet n tiɣilt, ẓrant-d f lebɛid yiwen uṭabux n ddexxan annect-ilat, ittali-d deg tlemmast n teẓgi, ixef-is yewweḍ ɣer yigenni. Qesdent imir ad ɛnunt amkan-nni. Deg ubrid uqbel ad awḍent, mlalent d yiwet n temɣart, steqsant. Nnant-as: "A yemma tamɣart, ur tesliḍ ara neɣ ur teẓriḍ ara sebɛa waytmaten d iɣriben usan zedɣen deg leǧrur-ayi?" Tamɣart-nni terra-yasent-id: "Ih a yessi, yella wakka. Ma yella d widak ay tqesdemt, ad ten-tafem din deg teẓgi ansa d-yettali akken ddexxan." Ihi kemmlent abrid-nsent alammi wwḍent ɣer uxxam-nni n sebɛa waytmaten. Ufant-ten akken i d-uɣalen s axxam deg uxeddim. Mi d-ldin tawwurt, ufan-d snat n teqcicin, yiwet d tazinant d tacebḥant, tayeḍ-nni d taberkant. Tezwar tekker-d taklit-nni tessawel-d, terra iman-is d nettat i d uletma-tsen, imi tettkel udem-is dayen yuɣal-d d acebḥan d azinan deg mi tecfa akken deg tala n iḥurriyen. Tenna-yas: "Nekk i d weltma-twen, tin f acu i trewlem asmi d-luleɣ. Ur ɛlimeɣ ara s tedyant-nwen lammi d-mɣureɣ. Aql-i ssutreɣ fell-awen lammi ken-d-ufiɣ." Widak imir umnen-tt, ẓran-tt d tazinant tcuba-iten, ferḥen s yis mačči drus, rran-as iɣallen, msalamen did-s, reḥben s yis. Ma la d uletma-tsen-nni n tidet, tessusem, teṭṭef imi-s ur d-tenni awal. Teɛlem a lukan ad tessiwel ad sen-tini nekk i d uletma-twen ur tt-ttamnen ara, imi udem-is yuɣal d aberkan am taklit, txulef-iten. Yerna mi tezwar tayeḍ-nni s lekdub tessumen-ihen, dayen tegzem-as abrid. Aytmaten imir ferḥen s taklit-nni, ttɣilen d tidet d uletma-tsen, ssaɛezzen-tt, ssaɛlin-as deg ccan-is, fkan-as ad tḍebber deg uxxam-nsen. Ma la d uletma-tsen n tidet meskint, rran-tt d taqeddact d taklit fell-as, nnig leqdic n uxxam, rnan-as-d leqdic n berra. Nnan-as: "Ɣur-neɣ sebɛa ileɣman, d kemm ara hen-ikessen di lexla." Akka meskint i d-ttɛeddayen fell-as wussan d wuḍan, agguren d iseggasen, nettat tettjerriɛ deg leɣben d lemḥayen. Ta tkess neɣ tettewwi ileɣman, deg mi ara teffeɣ ṣṣbeḥ tafejrit alma tuɣal-d tameddit, aɛebbuḍ-is tettawi tettarra-t d ilem. Settut-nni anayer i s-tettak yiwen ufessas d uḥedduc d ameẓyan n weɣrum aquran. Lḥaṣun texdem fell-as lbaṭel d ameqqran. Ma d settut-nni anayer i tettett tiḥluqin d wayen bninen, amzun d yelli-s ugellid. Seksu d uksum, timellalin tuftiyin, tiɛeqqayin tifuyanin, tamemt taḥrurt d wudi, tiɣimit-is ɣer ubeḥri tili. Akken akken ɛeddan-d acḥal n wagguren, weltma-s n sebɛa waytmaten-nni tettidir di leḥzen, tesɛedday-d ussan d iberkanen. Ad tekker ṣṣbeḥ tafejrit mazal itran deg yigenni. Ad tessufeɣ ileɣman-nni n waytma-s ɣer lexla. Imi ara taweḍ ɣer din, ad teddem imir afessas-nni ttewwaken did-s akked uḥedduc-nni n uɣrum aquran, ad hen-tessers ɣer lqaɛa, ad truḥ imir ad tali ɣef yiwet n teẓrut neɣ yiwet n teṭruct. Ad tebdu imir din imeṭṭawen d iɣewwiten s taɣect iḥeznen yessetrawen. Dɣa tettawi-t-id akken s uḥiḥa d ucewwiq, ad s-teqqar: Ɛelli ɛelli a taẓrut, a taẓrut, ad waliɣ tamurt n baba d yemma. Ɛelli ɛelli a taẓrut, a taẓrut, taklit rran-tt i waxxam, uletma-tsen rran-tt i lexla. Ttrut ay ileɣman nekk ad ttruɣ, ɛiwnet-iyi wakken ad ḥluɣ. Dɣa ileɣman-nni imir ad ḥebsen ur tetten ara, serrḥen merra s imeṭṭawen d ides. Anagar yiwen zi-sen kan i yettkemmilen itett iṭewwi, lxaṭer d aɛeẓẓug ur isell ara. Akken akken kul ass, ad taweḍ ɣer din kan ad tessers afessas-nni d uɣrum n uquran, ad s-tserreḥ s icewwiqen s leḥzen. Nettat imir ad tettru, ileɣman ad ttettrun. Ma d taẓrut-nni neɣ taṭruct-nni fac i tbedd akken, ad tettali, ad tettali ɣer igenni alamma teẓra-d tamurt imawlan-is. U mačči kan d ileɣman-nni i itettrun d teqcict-nni. Kra wi d-islan i icewwiqen-nni n leḥzen, ad d-ifk tameẓẓuɣt ad d-ttrunt wallen-is. Ama d ṭṭir yettferfiren deg yigenni neɣ d aɣersiw iteddun deg lqaɛa. Alamma d tameddit n wass teɣli teḥbult seg yiṭij, d lawan taqcict-a ad tenher ileɣman-is ad tuɣal s axxam. Akken akken alamma ɛeddan wussan d wagguren, ileɣman-nni ttbanen-d tenbeddal ṣṣifa-nsen. Uɣalen d iquranen d iṭeɛfanen, aksum-nsen yenser, ccɛer-nsen yenṣel, anagar aglim d yiɣes. Ssebba-nsen tban, lxaṭer ur tetten ara, ttarran-tt kan i lweɛd imeṭṭi nwen akked teqcict-nni. Ma d alɣem-nni wis sebɛa aɛeẓẓug-nni, imi ur isell ara, itett kan ur iḥebbes ara akkit, iṛebba aksum tassemt lammi yuɣal d afuyan annect-ilat. Lḥaṣun mi d-rran waytmaten-nni lwelha ɣur-sen, qqimen imir wehmen. Amek akka? Yiwen n waytmaten-nni yeqqim yettmeslay d yiman-is. Nni-as: "Wellah ar d-rreɣ lwelha ɣur-sen. Alma ṭṭfreɣ-tt alma d anda i hen-tkess ad ẓreɣ s wallen-iw d acu i d ssebba n wakka." Xerṣum lammi d azekka-ya taṣebḥit, iǧǧa-tt lammi teffeɣ s ileɣman-nni s kra n cwiṭ iṭṭfer deffir-s. Dɣa yeffer fell-as i wakken ur tt-id-teẓrit ara. Lammi tewweḍ ɣer lexla anda tuɣ tanumi tkess din ileɣman-nni, iwala-tt terra afus-is ɣer usyers-is, teddem-d afessas n tazart akked ucedduq-nni uɣrum aquran, ssin akin tuli ɣer teẓrut neɣ teṭruct, tezdi lqedd-is tbedd, tserreḥ-as imir s ucewwiq-nni yessetrawen akken. Ɛelli ɛelli a taẓrut, a taẓrut, ad waliɣ tamurt n baba d yemma. Ɛelli ɛelli a taẓrut, a taẓrut, taklit rran-tt i waxxam, uletma-tsen rran-tt i lexla. Ttrut ay ileɣman nekk ad ttruɣ, ɛiwnet-iyi wakken ad ḥluɣ. Gma-s-nni imir i tt-id-iṭṭfaren akken, yeqqim ur tewwit ara ddunit, ur yumin ara ayen ẓrant wallen-is. Iwala taẓrut-nni mi tettɛelli ɣer igenni, irni iwala ileɣman-nni mi tettrun yid-s. Ur tetten ur ttessen, nutni ttɛawanen taqcict-nni deg imeṭṭi. Din imir i d-yeẓra tidet, din imir i yeɛlem d acu i d ssebba ileɣman-nni. Lammi d-yuɣal imir s axxam, inejmaɛ akked wayetma-s, imla-yasen-d d acu i ẓrant wallen-is. Inna-yas: "A ziɣ d tinni d weltma-tneɣ." Widak-nni ur uminen ara, nnan-as: "Wayi d ayen ur iqebbel leɛqel." Amek i xedmen imir? Bṭan nnuba. Yal ass, yal yiwen deg waytmaten-nni ad iṭṭfer weltma-s ɣer lexla ad iẓer s tiṭ-is. Akken akken, lammi d-zzin sebɛa wussan, ẓran sebɛa waytmaten-nni tidet s wallen-nsen, s wamek i yumnen imir belli d tin i d weltma-tsen. Dduklen-d imir berra i uxxam, qqimen ttemcawaren ad fehmen tamsalt-agi amek. Imi ara ṭṭilen ɣer udmawen-nsent, ad afen d tin i d-ǧǧan deg uxxam i hent-icubhen. D tin i d tazinant am nehni. Tayeḍ-nni d taberkant txulef-iten. Deg tama nniḍen, mi slan rnan ẓran taberkant-nni deg lexla d acu i yeḍran, qqimen ur fhimen acemma. Inṭeq yiwen zi-sen yenna-d, inna-yasen: "Awah ay aytma, tamsalt-ayini wellah ḥaca ma yefra-yaɣ-tt-id umɣar azemni." Ruḥen imir ɣer umɣar azemni, d amɣar d ameqqran di leɛmer, yellan ijerreb ddunit iferru timsal. Mlan-as-d taluft-nsen, steqsan-t d acu i d tifrat. Amɣar-nni yeqqim ixemmem akka kra n cwiṭ, yerra-yasen-d. Inna-yasen: "Nniɣ-awen a tarwa, imi ara tuɣalem s axxam, awit did-wen lḥenni. Fkem-asent i teqcicin ay teqqnent i yiqerray-nsent akken zdat-wen kunwi teṭṭallayem. Imi ara kksent ccedd i yiqerray-nsent, imir ad tbin tidet." D ay asen-d-inna kan ur ikemmel ara awal-is. Widak imir uɣalen s axxam, deg ubrid sɣan-d lḥenni. Lammi d leɛca, ččan imensi, nnan-asent imir belli azekka d lɛid, iṭ-ayi ilaq ad teqqnemt lḥenni. Ata-yen sɣiɣ-awen-tt-id, qqnemt i yiqerray-nnunt. Taberkant-nni tekkes ccedd zdat-sen, walan-d imir acekkuḥ-is d aselban, ɣas akken udem-is d uglim-is d aberkan. Ma la d tayeḍ, tegguma ad tekkes ccedd. Settut tufa-d ssebba, ḥqa ḥqa tenneḥcam neɣ tessetḥa ad tekkes ccedd zdat wayetma-s. Iɛedda imir yiwen n waytmaten-nni, ikker-d ɣur-s, ikkes-as cced s iɣil. Ad tban-d tidet imir. Ufan acekkuḥ-is ikertuttef, isqaccu, ibedd ɣ igenni. Dinna i ɛeqlen d aniti d uletma-tsen n tidet. Ddmen-d imir amrar qqnen-tt, uɣalen ɣer uletma-tsen, sseqsan-tt d acu i m-ixedmen akka. Nnan-as: "D acu i kem-irran akka d taberkant?" Nettat imir tessefhem-iten-d, temla-yasen-d taluft amek i teḍra deg tazwara alma d taggara. Nettat imir tessefhem-ihen-d tamsalt amek tella, teḥka-yasen-tt-id merra, deg tazwara alammi d taggara. Tenna-yasen: "Ṣṣifa-w tenbeddal, uɣaleɣ d taberkant seg wasmi d-swiɣ deg tala-nni, asmi i yi-iruḥ uɛeqqa n yirden-nni yessawalen." Aytmaten-nni uɣalen almi d amɣar-nni azemni, i wakken ara sen-d-yini ddwa, ad sen-d-imel d acu ara texdem, i wakken ara tuɣal ṣṣifa-ines akken tella d tazeynant d tanaṣlit. Netta ladɣa amɣar azemni yessen tala-nni. Nni-as: "Ruḥ awit weltma-twen, rrem-tt almi d tala-nni anda tessared akkenni. D acu kan, tikkelt-agi ilaq ad tessired deg ucercur-nni anda ssiriden iḥurriyen, mačči ɣer ucercur-nni anda ssiriden waklan. S wakka ara tettuɣal weltma-twen d tazeynant, ad yettwiseggem kra yellan." Ɛeddan waytmaten imir, wwin weltma-tsen almi d tala-nni, teswa terna tessared deg ucercur n iḥurriyen, terna tufa aɛeqqa-ines yessawalen. Mala d tayeḍ txelleṣ lexlaṣ ameqqran. Qqnen-tt-id s umrar ɣer uɛudiw, izzuɣur-itt deg lqaɛa, zzin-d s-yes merra i teẓgi, lammi d ayen teḥfa temsa. Ssutren imir ssmaḥ deg weltma-tsen, wwin-tt-id uɣalen s-yes lammi d imawlan-nsen. Ferḥen imir s-yes mačči drus. Ɛellen-as tameɣra annect-ila tbedd ad tferrjeḍ. Teṭṭef sebɛa wussan d sebɛa wuḍan d ṭṭbel ireddex, imi temlal tasa d wayen turew. Tamacahut-iw iɣẓer iɣẓer, wwiɣ-tt-id i uqeṣṣer, a wi yufan agazu n ttmer, ad t-nečč akka nhedder. Nhedder.